You don't need blue side if you're KT. I think this is the setup you want ideally. You're just going to go first pick in every scenario. You're not looking to go, aha, I got blue side and counter pick like a lot of other with the blue side in game มัน one. เป็นเสียงไมโครโฟน See เว็ Bard บแค taken ม away from Ondo right away. A lot of respect still being shown. เอา despite นะ the คุณ struggles here OJK for SD Doom นะครับ DRX. Yeah, it's pretty interesting. We haven't seen Ondo play Bard in a while, it feels like, just because everybody bans it against him. He's not the only support that gets a ban against him, obviously. Karma was nerfed, but perhaps not a strong enough nerf, as he is still banned here. Pantheon's still incredibly strong. Could be a pick here for Cuz if he wants it, if it's left available. I think it's likely to go in that third spot. The Orianna will be banned here by KT Rolster. So that's the likely choice here. And then things get a little bit more open-ended. You could ban Jarvan or Ryze for BDD. And this makes the call pretty simple to me. You know, obviously you're not going to have a Ryze with the Pantheon, but go for the Pantheon works with so many different picks. And it's definitely going to be a Jarvan pick on the other side, but with what is the question? Whoa, zoom in on him. Lock that Jarvan. He's got to pick something. Ezreal. Oh, sorry, I forgot, guys. It's QMDRX. They first pick Ezreal every game one. Yeah, a lot of teams showing a lot of focus and priority on the Ezreal pick, but this is a QM thing. Like they basically just every time. Feel. Yeah, and looks like it might be Xinjiao alongside of it. So perhaps Jarvan will be saved for game 2. Yeah, Pantheon's still technically flexible, but I do think you don't want to be playing Jarvan into Ezreal with his face up like this anyways. So now what's it going to be? Obviously the perfect Yorick ban there, the ban to protect this pick here made it likely he was going to play Jace. As we've seen though, Cassante be great in this, but I think this is a vote of the lack of confidence in Rich here for KT Rolster, saying that even if he plays Cassante here, as many have, or Sion, he might just get solo killed. We might even be able to generate a lead further from this, whereas other top laners have been a brick wall to the Jace. And the Annie pick here works incredibly well with Pantheon. So he is going to pick the Sion. And I think if you're KT Rolster, based on, and I hate to say it, even though he did pick up that one POM against Nongshim, I think as KT Rolster, like, we could do this against this team and it'll be fine. We ban the Yorick, it's going to be okay. Yeah, I think you can definitely get away with it. Although Sion 7-0 right now definitely feels very strong. In the LCK, a lot of those games were played against Jace, but I think what you're trying to hammer home is that there is a platform gap between our two top laners. ก็เลยแบบสตรีมหลุดนะเมื่อวานขออภัยด้วยครับ Going to be taking away a lot. เดี๋ยววันนี้ไว้ว่านะ It's really interesting for me in this situation. Works well with Ezreal and can be good to defend dives because of his root and his dredge line, obviously to hold whoever's under turret aggro in place, but we don't know what's going to be on the bottom side. Oftentimes in the past we see a Nautilus man, you think, oh, he's playing Zeri. Because Nautilus presses R, then Zeri can't get away. Same with Yunara. But this draft for KT Rolster doesn't really have a strong front line to play a hyper carry like that in it. So I think this is a little bit more open-ended than it may appear. I think the Ashe pick would have been fantastic here for KT Rolster, but that was obviously always going to be banned away. There's a lot of different options for aiming in this situation. เอาตัวอะไรไปเล่น Even เลน go ล่าง for วะ a Lucian draft if they wanted to. We'll have to cut through that Sion health bar. A lot of options here for UCal as well. The Mel nerf may mean that that's a little bit less likely to be seen here, as we will see the removal of the Nico. Yeah, Aurora, I'm surprised, doesn't get a look in. Yeah, I'm thinking Aurora or Hui may be the angle here for UCal. Hui allows you to chip away and poke a lot. You already have the Ezreal, and you've got a good front line. And now you've got the Engage to make this work with the Nico pick coming through. Okay, he's just going to look for the scaling safe Sivir here. Not expecting Yumi. Okay. Yeah, we don't really see this bottom lane nowadays. Generally, when you get a chance to pick two things together, you don't see Sivir and Yumi. Seraphine, Lucianami even. There's that Aurora, which seems pretty obvious. Yeah, it's going to come through. It's a pretty expensive choice, I think, for this draft. ชนะรวมแบบนี้พี่เริ่มหมั่นไส้แบบตอน If youยังครับ end up winning this game, you're not going to have access to this later on. But it's a strong pick and can bully the Annie early. Unbelievable มากเลย Going to be a lot of electrocute trades and
BDD เดี๋ยว will look to prep his น่า stock จะ every สัปดาห์ opportunity หน้า he ครับ has. จะเป็น But I KT do think ได้ that เจอกับ the ฮาวาไลแล้ว mid jungle is stronger for KT Rolster just อันนั้น by ก็จะ the เป็น nature of อันดับ 1 Pantheon อันดับ and how much 2 ของ burst ลีกไป damage เจ he อกัน has. So even if UCal is generating a lead and trying to push those lanes in, that leaves him vulnerable potentially. There is no roaming Yuumi. That's another thing here for KT Rolster. Yuumi historically not able to really roam and impact mid lane. So maybe Ondil, if he can get control of the bottom lane with Lazy Field there and roam around that, could actually be a huge difference maker here in this game. But Lazy Field's laning phase, you know, that's the question we always have. And if I'm happy to stay in this lane and bully this Ezreal as much as I can if his support's going to be leaving because he has struggled to get the CS. So this apparently is Ina from QWER. You guys might have seen this group during the breaks, and she is the KRX ambassador. So she's here to support the team, and hopefully they can get the win tonight. Well, you got a cat on the drawing. We got a cat in the game. So unfortunately, not for QMDRX though. Is she cheering for the other side? No, she would never. Not as the KRX ambassador. Either way, guys, it looks like we do have our drafts up and ready to go, as it will be KMDRX up against KT Rolster, game number 1. มาผมเลสที่ฟิวครับ ADC ชาวเวียดนาม All right, game number 1 of the day and of วันนี้ก็ตื่นเช้าวันนี้ตื่น 9 โมงโอ้เลสที่ฟิวโอ้โหเลยล่างระเบิดแล้วว่ะเลยล่างระเบิดแล้วครับผมอันนี้เอาตัวไปบังเวฟแล้วก็ให้เวฟแม่งดันเลย level 1s ever and อันนี้ไม่เอาตัวบังเวฟหรอ yes he does I thought maybe you would try to bounce on the minions to stop the backs but it was a little bit too late for the Ezreal and didn't want to push the wave so that he could deny some CS, especially the experience 3 ตัวแรกจะตายไวกว่า usually when you go for this play you want to bring attention down. Sometimes you can even, you know, like get the like if you could get an extended trade, you could bring somebody else over here. But in a perfect world, what usually happens is you end up getting the health advantage in the 2v2. Instead, we're looking at a massive experience lead, so level 2 is guaranteed here. This is going to be a bit of a tough time in these early levels here for Lazy Field and Ondil. See how much poke he can get done. Does have that health advantage over aiming, but that doesn't matter that much with the potion chugging and the Yuumi on his back. ยังเห็นคลิปไวรัลอยู่เลยที่เป็นเอาแมวเอาหมาเล่นเป็นยูมิอะแล้วก็คือคุณคิวคือคนก็คอยเอาลากเมาส์แล้วก็ส่งอาหารให้น้องหมาคอยกดปุ่มชนะด้วย ต่อไปแล้วต้องมีระบบแล้วนะแบบว่าห้ามเอาหมามาเล่นแทนในนี้ feel exactly like old Yuumi, where you actually used to get a lot of harass done before the changes did come through, kind of a mini rework because she was basically ruining pro games. But a little bit of annoyance done with this keystone here, as you can see, as Lazy Field's going to get pushed away. And now the wave นับเป็นเขาแชร์ลิงก์ไหมครับโดนแน่นอนครับอันนี้โดนจับมีหลักฐานคาคลิปเลยครับว่าไม่ได้เล่นด้วยตัวเองนะเอาน้องหมามาเล่นแทนครับ So not the end of the world, but not the beginning of the game on the foot that อยากลองเล่นแอนนี่กามั้งวะทำไมเราเจอออโรรานี่แบบซึม We do know how that happens. Cuz is coming on in here, but Ondil already roaming. อุ้ยโดนด้วยเคิร์ด Lightning does come in, and now Cuz is in the wrong spot. He's going to have to flash over to แฟดได้อ้าวตามเลยเหรอวิลเลอร์ No exhaust just yet. ผู้ขาดได้แฟดแล้วว่าโอ้โหอยากได้เฟิร์สบาดจัดเลยดิแม่เราเลที่ฟิวต้องตายด้วยป่ะเนี่ยเลที่ฟิวมีแฟดกับบาเรียโอ้ยเอ็มไม่ไหวโอ้โหว้าวดูจัดชาวเวียดนามไม่เคยยอมแพ้อะไรอยู่แล้ว QMDRX's bottom duo because you know this Yumi's gonna have another set of spells ready and that will be too much to deal with here as you can see แต่ตอนนี้พี่ยังแปลกใจอยู่เลยทำไมน้ำมันที่ญี่ปุ่นมันถึงถูกกว่าไทยแบบเกือบ15 บาท If they had tried to continue the trade, though, I think they probably would have really regretted it. And still, it's a huge wave crashing. See if we can get that cannon onto. We'll secure it. อุ้ยจะตายป่ะน่ะแอนดิว Oh my God! Ondil's getting very low here.
All right, projectile not going to hit Lazy Feel. It's a bullet hell game now. Yeah. Kind of surprised. I mean, they're trying to stay here for this wave, and I think they should be able to. The flash forward, the root comes in. Effort blocks the Q though. โอ้สวยว่ะแมว and Lazy Feel and Ondil pick up 2 kills. That was about as risky as KRX ขนาด X ซอไปแล้วยังไม่ได้ but the risk pays off immensely as 2 kills do go over to the Perfect. bottom lane สวย and นะกลับบ้านไปเอา save เดิน this มา for them in a big way. Now one of those kills goes over to Nico, who does end up having the real แต่ลิซ่า gold lead ถ้าออก down เป็น there. Warden Mill This is, ชิ้น of แรกก็ course, ก็สบายละ but down here or over here, up here. สวยมากเลยว่ะ Aggressive exchange. I don't know. I was trying to do the handoff just in case. So this is the initial play where Cuz was isolated and is forced to flash to his teammates. We were having an extended trade for Rich as he died, actually. So like I said, #1 solo killer versus #1 solo killed. Kind of a problem here. แต่วิลเลอร์สวยนะเพราะว่าแบบ เดินหนีไปแล้วโดด If Lazy Feel and Ondil had played safe, พอสกิลมาแล้วโดดเข้าไป this advantage, for example, which was, by the way, he is walking the thinnest of margins on this one. If they just let this wave go, they're 20 CS down. Aiming has a kill. หรือว่า KT จะเหมือนอาร์เซนอลเอาดีๆ And this really kind of saves it for แล้ว them. Gen G คือ Man They're C still behind actually in the AD carry department, but Lazy Feel flashes forward, secures that kill. So only 150 gold behind, as the AD carry is still 17 CS behind, but it could have been much worse. Let's say if they had just backed away and not looked for that, what felt like a 1 out of 10 chance of actually working play. It was incredibly risky. But played super well. Watch perfect up here. It just kind of runs him down. Transforms, flashes. โคตรสวยเลย perfect Rich had flash. He just elected not แต่ก็ต้อง to ชื่น use ชม it. KT ที่แบบ And perfect. ปั้น perfect นะเว้ยมีช่วง perfect แบบช่วงนึง perfect เล่นไม่ดีอ่ะ Goes into point blank range there. แล้วก็ And I think Rich was ไอ้พี่ like, จำได้ okay, เขา if เอา he tries to go ท็อป for เล a นอีก shot คนมา blast, I'll flash it and I'll be ที่พี่ fine. ทำคลิป But อะ perfect just got on top of him and didn't give him that opportunity. Yeah. Very nicely แต่ตอนหลัง played. ก็ Perfect. ไว้ใจ End of the day. perfect No. It's happening again as Rich might just die here, although he it's a has bait. the ult this time, and Willer is here. อุ้ยเกือบได้แต่ว่า Does ไม่ได้ survive for now. perfect Perfect on the run. ไม่ He แฟต doesn't หน้า have ตาย his flash, and I think he might just be dead as Cuz ฉากแม่ง level โหดจัด 5. He can't make his way up here. Oh, look A at nice his bait XP this time. อุ้ย His XP is so close. Cuz is so close to 6, so he doesn't แหมกล้องมา have บ่อย it. เหลือเกินนะครับ And that's unfortunate there for Perfect. น้องก็จะกิน but ข้าว really กิน well อะไร played there ไม่ได้ by เลยนะ KRX to kind of sell that. That's the argument I'll make. They sold it really well. Aiming. Gonna use heal and ghost just to try to get out there. Aiming also missing a cannon. I mean, they're still ahead, but for some reason it feels so tense down here. เออแบบเป็นอินฟูไม่เหมือนจะเป็น didn't respect the BDD นัก level ร้อง 1, อะไรอย่างงี้ but ป่ะ their mechanics are incredible, right? You can see it on display here, and they're fighting back really well. We're seeing so much of the poke land from both of them to make this lane competitive. And then we had the outplays down there with the greedy stay rather than backing in the lane, paying off as maybe a delay on the back. Nope. And so อ้าวไม่ได้ขึ้นเป็นในนี่หรอขึ้นเป็นรองเท้าเพจหรอ Every time I look at the lane, I'm like, แปลกๆละ he's เล่น so บน down on CS, but then you look at the team fights later on in the mid game, ไม่น่าโดน this โซโล่ guy's คิว got hands. เฮ้ย It's แอ just ฟฟอร์ด every ไปแปล single game เพจ feels คนเดี this ยว way to me. You can feel why KRX trusts this guy because his potential is absolutely there, but he never walks out of lane with a bag of gold in his pocket, it feels like. Yeah, this might be the closest he's been in a while, to be honest, even with the way it went at level 1. Looks like UCal's feeling fine in mid. He's a little bit behind, but it's Annie who just keeps putting Tibbers on top of him, so not going to love that all that much. Is Ondil going to find the enemy team and die? Not sure what happened there. He was kind of walking through the dark jungle and died. Sometimes you want to check that. Sometimes it's not best to check that. And by that, I mean, I don't know, he was like trying to ward the brush aggressively there in the river. Well, he warded over the wall, and then he just walked in a straight line past the tri-brush. And if they're there, you just die, which he did. He didn't have level 6. He's significantly behind in XP for all the reasons we mentioned. Plus, he roamed. พี่ไม่รู้ว่า So ซิลเวอร์สาย Storm he Laser doesn't มัน have his ult for safety. มันดีแค่ไหนอะ Not going to help him in that situation. They can hold that wave too, if they want to. ทำไมถึงเป็น Storm Laser ยังไม่ชัวร์เลยมันเป็นเมตาใหม่เหรอ A little bit over a kill and a half.
Is that new meta It makes you wonder like what's going wrong here. I think it almost could be studied for LazyFeel. Like is he trying to go for too many aggressive trades and so he never is able to play with lane manipulation to get the wave where it needs to be, or you know what's going on, because it feels like every single game he's constantly trying to fight his way out of a bad lane state. งงๆหน่อย We're not always watching exactly how that happens. เพราะว่าพี่รู้สึกว่าเอเซน Obviously we know what happened at level 1 here, แล้วก็แบบนาวอลี่มันดีจัด By the way, all in on the BDD. BDD in a bit of trouble. He lands that stun อาจ on จะ the เน้นแบบ Willer. แนวแบบวิ่งไวเล่นกับยู Damage is มิ followed up here by Yucal. เอาละ Follow through, and that's a KT kill for the Q mid laner. เสียกราฟ Feel ว่ะ pretty good about that one. พี่กอล์ฟดีได้แฟดบีดีด้วย Pretty aggressive early game. Pretty nice lead for โอ้ Kimo. ลิสโตนอีกแล้ว I'll block the ult here. Willer is on the way. Out of mana is perfect, and Cuz makes his way in, but it's late. At least they get the flash out of Rich. Yucal incredibly aggressively positioned here and is picking up a lot of plate gold. He's also doing wonders for his role quest with this exchange here, and finds himself a little bit ahead in farm as well. So gold stacking up here for QMDRX in this early game. They did not get the punish onto Rich, but his flash, but did not get the gold. So we have a lead here for the AD carry and for Jace for KT Rolster, and we do not have you know, mid jungle here present in this game really for KT Rolster at the moment. So fairly even game state, but BDD is flashless as well despite dying earlier on. Yucal still has his, so he is definitely where Willer's going to be kind of pitching a tent for the next few minutes. เอ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ใช่ซอมเลเซอร์นี่หว่ามันเป็นไอ้นี่ Yeah. Or nearby, you know. ยุนเทา Feels pretty interesting. You know what's happened here in the jungle. It feels like Willer has been a lot more proactive around the map, looking for เพราะว่ามันไม่มีเซนอะ you know, ซิล big เวอร์มันไม่ได้มี catches แด like ช that play he did with Ondil on the มันก็ Cuz. ส Even แต็ก though ไอ not เอเนอร์ไจ kind ส์ of มันก็ crazy, จะ like they still ช้า got first blood, วิ่งแบบ and eventually his วิ่ง bot แล้วตี lane รัวๆอย่าง came เดียว through. And also, you know, the gank on the BDD helping out Yucal there, whereas Cuz, you know, is Yeah, first Yuntao ult makes top sense. lane onto Yuntao Sion, like they get แล้วก็ the flash. เอ As เซ we น were แล้ว just ก็ talking นาวอ about, ลี่ but like that's แต่จริง not ทรงนี้น่าจะ that important. Yeah, for a really. Like Sion. maybe น่าจะ Sion has to น่า play a จะ little bit นาวอลี่เลย more ปะ safely, but not really, because he's just going to get more and more tanky. Perfect will do less and less. And Perfect did get a solo kill early in this matchup, but it does feel like the Sion is doing what it's supposed to here, as we do have the exhaust coming back. LazyFeel has taken so much damage. And this just continues to be an unhappy place for the Vietnamese bottom laner. Yeah, it feels pretty unfortunate. You can only dodge so much with your shift, and he does dodge quite a lot with the shift, but the issue is, you know, when it's on cooldown, you just get a bunch of stuff thrown in your ให้ face. ยูมิลิ and มาน่า you เอาแล้ว can't ก็ออกเป็น dodge everything. นาวอ And ลี่ while you're trying to dodge and layer damage back, you're 2 levels down as Ondil here. Well, it will be in Navoli just a แล้วก็ second แบบ here when Effort gets this wave. LDR but you're IE also อะไร like เงี้ย losing เขื่อนเลย CS as LazyFeel. You know, you're trying to farm, but it's difficult. แต่มาน่ามันจะ And พอ like เปล่า right ไม่ now, รู้ he just had the back, so he's gonna lose another minion or two. Perfect looks pretty frustrated with this situation. เหมือน Up here on ลิ the จะ top ออก side, เป็น trying to generate a further lead, ซัน but ไฟ doesn't have ป่ะ information about where Willer is, and so เป็นเทม it's ที่ just กาก going มาก to เลย take a back opportunity. Speaking of Rich, I was just gonna drop a word here. And like BDD is playing incredibly defensively because he knows he doesn't have flash. He knows Yucal does. พรุ่งนี้มีแข่งไหมครับ And ยัง this ไม่ is ได้ a โพ very สต์ตาราง frustrating แต่ว่า play. พรุ่งนี้ Well, ก็ I มี say ฮะ it. Yeah, he was playing defensively แต่ until สัปดาห์ he นี้มันจะเป็น mentioned สัปดาห์แบบ it. As Ondil is here and BDD is ไม่ได้มี dead. ทีมใหญ่ There's เจอกัน three เท่า of ไหร่ them BDD โดย in แล้ the ว mid lane, and BDD already 0 and 2. Not feeling very good about his position. On the hunt as here comes Cuz, but มี it's ทีวันกับเฟ Ezreal, กอะ so ที่ he เป็น just arcane คู่ปิด shifts to the วันอา turret. ทิตย์ Well, it is very rare in my experience with casting both the 2023 KT BDD roster first 02 place แล้ว All-Pro roster BDD with aiming on it, and this roster here with aiming on BDD it. Where aiming is the one with the 1.1k gold lead and has to be the main character and carry the game. This is usually not the MO. He gets a lot of money later, but Perfect is going to get TP'd on. He got hit by the shout. Now he has to flash away with the TP coming in. LazyFeel attempting to help too with the True Shot Barrage across the map. This game state will test QMDRX's ability to take this lead and roll with it. You know, it's Yucal I mentioned right at the start. Like he's the guy who's the most stable of these 3 lanes. And you got a CS deficit in the bottom lane. Rich got solo killed, but พี่มอง he's ข้ามทีวันโบ stabilizing. เหรอ And now Yucal is going to have to get a lot of work done with this Aurora pick that he has got great mastery of. KT already got the first dragon
Looking like they're trying to set up here to clear some of this vision away for a potential second one. They have that bottom side prio, but BDD still flashless here for a few more seconds. And we do see the Pantheon is heading towards the top side of the jungle, so it's like we're not going to see a dragon take anytime soon here for them. Yeah, because it's been kind of a weird early game for a Pantheon. It almost feels Canyon-esque, where it's like he got pressured a little bit early. He died, and now he's just kind of been farming, and then when he has his ult up, he tries to ult somewhere, but it looks a little bit desperate, like they're reaching, you know? It's not like, oh, we're going for a proactive dive as 4, like Annie's coming down, we're going to make a play. No, it's like, no, maybe we can catch this Ezreal. Oh, no, we didn't get him. Yeah, okay, back to farming. This is like a quintessential KT game for me. Even from behind, right? You're like, okay, we're just going to wait for an opportunity. Kanavi's like already up in that bottom lane. Like he's like, oh, Ezreal doesn't have flash. I'll be down there without my ultimate. I'll see you there. You guys have crashed how many waves into that turret? You haven't killed that guy? I think that's a big dichotomy between these two teams and how they play. As KT just waits for opportunities in team fights and skirmishes, and they look for the best possible outcome. Whereas, you know, teams like on Life Esports and to a lesser extent, even teams like D+ and T1 force แล้วจะแบบมันเลย Cuz is going to look for one here on to Rich again. This is a ส่วนได้นะ with plated Perfect ไม่มีแฟลช against โอ้วิลเลอร์ W ไม่โดนแต่ว่าโดนไป Willer makes his way up the crescent guard he gets stunned and so that's going to delay this push but here comes Yukel Yukel fat down with this flash Perfect doesn't have his as he nearly misses everything but he at least gets the damage down and that's another kill for the side of KRX. Yep. Just trying to, Hina's trying to have a snack, but you got to keep cheering because KRX keeps winning. Looking like they're going to maybe be the third team to take a game off KT roster right now as Aiming gets the whole turret. Now, in some senses, you can understand why Cuz is like, look, Aiming doesn't need help. And I want to get my Jace ahead because, you know, this is not a lead that Perfect has generated that we're super happy with because the Silence is going to be difficult to pressure later on because it's going to become so tanky. But this backfires, right? And they're actually going to lose the entirety of the turret, as you guys can see. But we'll lose it shortly after this. Dying in this 2v2. And I kind of wonder, maybe if you had just maybe removed Lazy Phil from the game, it could have been way better. Like, you know, maybe just continue to push him out. Because, yes, he is 1,200 gold behind. But you could have, like, prevented him from farming even further and play through that and let Perfect be a little bit more self-sustainable there as the Jace. As this Cuz Pantheon finds itself completely outmatched by Willer, and Yukel is making plays everywhere. And I know it's only a 1,000 gold lead here, but the win cons become fairly simple if the Ezreal can, despite being 1,200 gold down, get to a stable 2 items here. The Aurora will do the work. ไม่ได้อยู่ในพุ่มด้วยนะ So our top players are going to trade TPs. Perfect got the turret and he got out. So pretty good for Perfect actually. นึกว่า Perfect ดีนายหวาดตัวเองได้ไม่ใช่นะยิงหวาดเขา It's pretty decent for KMDRX with the Scion and even the Xin Zhao, but we'll see if they get an opportunity to pick up some more Drakes here. And KT, you know, after kind of a middling early game, have elected to just sit back and farm once again and wait for the enemy to make mistakes. And you mentioned, you know, this is a good test for KMDRX to see how they do in the mid game. That has been their biggest issue. You know, they've won early games before. เอ็มมิ่งถ้าออก IE ได้นี่คือมันจะลัชแบบไม่ต้องมีเอเซนเลยนะเพราะว่าใช้ยูมิในการรีมาหน้าแทน Because Perfect traded his TP to escape there, but also got to push the bottom lane, gave BDD an opportunity to swap with him to go to top side without using his TP, and now still has his TP available, as he is down 1,000 gold, but Annie's still Annie, right? They are not playing a dive comp where, you know, she's going to set up some chain CC or going to go on top of it, but you do have a Pantheon, right? So this should be the end of this turret. So that's a big win here again for KMDRX, which will push their lead back up to 700. As Rich is not alone. เฮ้ยเอมมิ่งก็โดนแฟดโอ้ชิวเอมมิ่งfocuses on the 80 carry and KT takes him down. Does Lazy feel? And BDD TP to try to prevent Perfect from dying, but I don't know if that was necessary. And now BDD lost his TP as well, so they're losing on 2 places at once on the map at the same time, arguably all 3, because your top lane presence in BDD is TPing away from the top side. Your mid lane, carry, you know, is trying to push these waves through. His Sivir is not safe here, gets dove and killed. And then your bottom lane is pressured away, which is your top laner there, but you lose
controlling all 3 lanes all at the same time here, and the lead jumps up to 1200 for KRX. So, starting to feel like they are doing all the right things. Starting to feel like they know แต่ว่ามันมี how to ไซออน close ไง this one คือ out. คิดว่ามันตีชิงจากไซออน Talked ได้ about so many times, LazyField's going to hit that 2-item spike despite the deficit. The deficit, by the way, much smaller now, and he's got hands. He's out of the laning phase now. This is the part where he's scary. Yeah, he's ready to party essentially, and ไม่กันไม่ได้วะ I mean, aiming's got to be very careful going that aggressively onto the super fed Xin Zhao, who is the most fed member compared to his opponent on the other side. And you feel kind of invincible when you're Sivir and you have Ghost and Ult and Flash and ยังหาคอมโบไม่ได้สักทีอ่ะคือคล้ายๆทีวันเลยคือตอนนี้ BDD แบบหายไปเลยหลังจากโดนโซโล่คิวไม่โซโล่คิวโดนแก๊งเลนกลางไป2 ตัวหาจังหวะแบบแฟดเปิดพร้อมแพดิออนลงไม่ได้ Each individual Ocean Drake doesn't matter โอ้ in the ไซออนมันจะออกแบบไอ้สปิริตใช่ป่ะแล้วมันก็จะออกทอนเมลอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะรีเลือดแบบโคตรอ่ะ Very difficult to deal with by the Jace here, and he's had a lot of prio just trying to knock down these plates. ดูดิมัน Yeah, well, มันคุมด้วยสปิริตอะมันได้โล่ขาวใช่ป่ะแล้วมันก็จริงก็ไม่ได้คุ้มมากแต่ว่าเน้นแบบว่ารีเลือด When Annie doesn't have control over the map, and when Annie's behind, just sitting on a Malignance and tier 3 boots, you're like, okay. จริงออกมาเมื่อเวสักอันนึงแล้วก็ถ้าได้มังกรโซน้ำก็มันลงAnd surely aiming will โซ clean น้ำส up ปิริต when he gets พร้อ to ม 3 กับอันเอน items ดิ้ง later. That's the game plan for KT. And I don't know if it's going to happen. Like I would, even though KT has been our best team and KRX have messed up some leads, it's hard to แต่ see ว่า a world ซื้อของ right แบบนี้ now ต้องมั่นใจนะว่า where แบ without บ KRX have been playing ได้โซน้ำ and แน่ KT get a way back in here without like a big mistake. Even with the Sivir ๆเพราะว่า that's got BDD great มัน lane clear, it's gonna ไม่ farm น่า really เปิด hard ไซออน right เท่าไหร่ now. ไม่น่าแบบไซออนปุ้มอะไรเงี้ยคือสปิริตมันเหมือนเอามาแบบ Anywhere on the map. Even บั the ฟมังกร Jace น้ำไม่เฉย have control in the side lane, the Scion, so and you've got a Yuumi, so there's no trickery, there's no ถ้าจะเอาดีมันต้องเป็น I แบบ set this really cool like Leona or Nautilus flank or ฟอร์เซนฮาร์ดไม่ก็ Yumi's like, all right, well, hopefully we can team fight later. I'm with you guys. Yeah, best friends forever. Forever. Hopefully that's like 35 minutes. Perfect. Continuing to take aggressive trades here against Ridge, which is good to see. พี่จะกลับไปแก้มือฟีเวอร์มีไหมครับเฟเวอร์มีแน่นอนไม่ต้องห่วงอีบอสตัวนั้นต้องโดนเมื่อวานมันแค่แบบที่ไม่ไหวแล้วคือพี่ล้าจากเจ็ตแลกด้วยแล้วมันก็จริงๆแล้วมันคือตี 3ที่ญี่ปุ่นแต่คือมันคือตี 1ที่ไทยใช่ไหมมันคือแบบมันล้ามากก็เหมือนเมื่อวานเหมือนนอนตี 3อ่ะif they actually try to push the issue on that one. And really the onus is on KRX to try to push the pace of the game. And they are, I think, to a pretty decent degree doing that. Ridge finally gets this turret, and that gives him his gold lead for the first time in this game. And they have vision everywhere. KT are clearing some of that top side vision now around the Baron. They have their own Baron vision set up there, but it took a lot of resources for them to do this. Looks like they may try to look for a play here onto UCal, but Cuz is so far away. He just completed his back, so he'll need to show up here if he's going to ult in and look for that opportunity. มาแล้วว่าจังหวะ BDD เดินเกม I think he knows something is up. Bam! He doesn't know well enough as here comes Boom! Everybody. Even Ow! the flash, and they all going to be used on top of the rocket belt, so UCal does get away. A lot of mobility there, but แต่ว่าได้เลือดไปเยอะ UCal หาจังหวะ TP อยู่ KT get position here. I don't think they can start the Baron though. So this ultimately means BDD flashes for UCal's flash. มันต้องมาเร็วเนี่ยคือมันต้องมาก่อน There's not a turret to take up here on the top or anything like that, so it's not really the win KT was looking for. Obviously, it still feels like they executed the plan well, but they wanted much more than a flash trade off of this one. No bear for you. No red buff for you. Aiming. Is in a bit of trouble. Yes, a flash away. The ult only hits the front line though from Ondil. อันดูจะตาย เจอยูมิโซโล่คิว เฮ้ยยูมิฆ่าไม่ได้ด้วยเฮ้ยแม่งรอดอีกโอ้แต่เคิร์ตตามไม่เก็บว่ะแต่เลสฟิวก็ตาย I think the lead is just too big here for this Aurora. Like she's doing all ยู the มิมัน work. ทำไมไม่ได้ไปอยู่กับเอ็ดมิงวะมันเดินไปปักขวาดอ่ะ I didn't press all my buttons yet. And then the health bar ไม่มี just แฟ goes ดมีแฟดด้วยวิลเลอร์น่าจะแฟด W and no empower either.
you gonna go for this jump onto the Krug. เฮ้ยไปเพอร์เฟกต์วิ่งคนเร็วเลยเฮ้ย I think he's just fine. Yeah, he is gonna get out. เพอร์เฟกต์วิ่งแบบ Gromp hop there. เจส Learned from the frog that became the Gromp to hop. อ๋อที่พี่ลงมา Do not do that. อ๋อวิลเลอร์เข้าไปแล้วเฟิร์สแพลจะหนีไม่ได้ว่ะต่อตายขับรถมาดีมีสกิลแต่ไม่ใช้ใส่ไซออนไซออนมีสปีดแล้วด้วยเหมือนมังกรน้ำจะเป็นของ KRX ว่ะโซน้ำคือป่ามันไม่สามารถที่จะเข้าไปคอนโทรลได้เลยนอกจากจะเอมมิ่งจะหวดไซออนยับอ๋อคือจะวาร์ปกลับไปเติมหวาดเหรอโอ้โหยูมิจังหวะแม่งปีศาจจริงแล้วยูมิก็จะวาร์ปกลับอยู่แล้วต้องมาแบบปกติแล้วก็พยายามฆ่าแอนดิวแต่ว่ามันไม่พอหนักเลยแอฟฟอร์ดช็อตนี้And it ends up being a 2-for-1 there in their favor. This Sivir is very strong and still stronger than the Ezreal and can absolutely clean up fights if the Aurora dies. โอ้เสียดายน่าขึ้นเป็นแบบบัมเบิลเวย์สักชิ้นหนึ่งไซออน I think aiming can clear. You can destroy that Science health bar almost instantly. Well, just give him a few seconds, he can do it. And they can still win team fights, but not looking great so far as you cow. ขับรถชนเหรอข้างบนโซนแบบโคตรงามอ่ะทุกคนลุมลิชแบบ what the fuck what are you doing แต่ว่ามันชิงเพื่อนแอนดิวไอ้แอนดิวตายนั่นไงคือไซออนไม่เจ็บแต่ว่าเพื่อนข้างหลังคือระเบิดครับอย่างที่บอกแล้วโคตรรวยช็อตเดียวคือเงินมา2,100เลยไม่รู้ชัดดาวกี่คนไซออนแบกช็อตนี้เอาเรียกว่าเอาไอ้นั่นมาชิ่งไอ้ถาดพิซซ่าชิ่งจนเพื่อนระเบิดแอนดิวต้องยืนไกลๆยังตายมันก็โอเคแล้วอ่ะแต่แบบพอเดินปุ๊บเลย And then this engage here from Willer is not enough to stop Perfect's follow-up. He ends up deleting his opposition, dies for it, but that's a double stun. ได้ LDR มาแล้ว and aiming is just doing tons of damage. Triple kill for the Sivir here in this exchange. แล้วกลายเป็นมังกรไม่ได้สิคิวแล้ว 9,000 damage in that single fight. So you know, I mean. It's kind of like what I was alluding to. It can happen. ดาเมจ 92,000 9,200 เกือบหมื่น bought a full infinity. Yeah. Like this is out of control, and KRX say, well, time to pull the trigger on the Baron. Cuz does have ult. Yeah. Could just go for it. ใช่ซิเวอร์มันชอบแบบพวกอาริสตาอะไรเงี้ยไอ้พวกที่ยืนแบบแทงๆถึกๆตีชิ่งไปโดนเพื่อนแทนโอ้ยจะตัดยูคาวอ่ะโอ้ยเคิร์สแอนดิวจะอ้อมไม่เพอร์เฟกต์ตายปะเนี่ยก็เพอร์เฟกต์แล้ววะเพอร์เฟกต์ตายไม่ดีเท่าไหร่นะลิสต้องระวังอย่าเอามาแจกนะ Not over-forcing onto the Sivir just yet. At this point, I think KD should just let the Baron do the work. They don't need to fight before the Baron started, but they're trying to for some reason. ด้านกลางได้ว่ะ doing so much tanking. ต้องปล่อยกลางเหรอเฮ้ยโดนล้อมได้พุ่มบานาน่าด้วย KT ช็อตนี้แล้วโดนแฟดเปิดเหงามากแต่ว่าเอมมิ่งได้ไหมเอมมิ่งแฟดหนีแย่แล้วเอมมิ่งมันกำลังจะไขเคิร์ฟตายแต่ว่ามันได้ชนะไฟว่า KT นี่ไงบีตายว่ะแต่ว่าตัดบาลอนได้ผมทานอสเนี่ยยูคาWhat the fuck ยูคาที่เล่นดีมาทั้งเกมมึงอยู่เดินไปโดนเอมมิ่งฆ่าแบบ What Okay well that's IE by the way and change he's picked up here off of this play now up to 8 kills and the whole jungle. Yeah. So I did not like exactly how KT played this. Cuz is having an off day. Let's just say that Perfect was also trying to get the backline here and trying to repeat the play he made just moments ago. But this is a completely different situation. So that was kind of disastrous here.
And then KT ตรงนี้คือร่าง finally ห to นี slow หนี down. วีดี This ดีก็น่า special รำคาญ framing is actually what แม่งเอามาบัง probably Ezreal ดูดิ turned ดู the ดิ game around for them because he just แม่งเอา simply หมีมาบัง avoids บอกว่า getting วีดี knocked ครับ up. And then Kite's back here has a great flash, and now Lazy Few บอก there's โอ้ just เชื่อ too much เซ็งจัดเลย damage between BDD and aiming, cutting through all these health bars, and the only one who could burst down this คือว่า Sivir is Yukao, right? But it's a KRX ต้อง Sivir, รีบ so you know he probably shouldn't try for it. โอ้โห Yeah. เจอเอ็กซอร์ด้วย We kind of explained it already, but that's a lot of money he picked up. I don't know if he got a bounty even off of Yukao. I was not actually watching that, but he may have. He has 3,600 gold ahead now, and he's done 30,000 damage this game. He's close to 5 items already. It's like he's almost full build with how much they're feeding aiming in this game. I mean, he's the gold king, and he's playing it well outside of, you know, going a little bit aggressively onto Willer that one time. But again, as I explained, he had everything up, so he felt safe. He's just kind of ตอนนี้ playing กลายเป็น the ส dream ปิริต Sivir game. You know, we อั saw นนี้ this. กลายเป็นไม่ I think ไม่ it was ค่อยเยอะเลย actually ไม่ได้เปิด Kium DRX against T1, where game 1 was like, oh, we're just going to let them have Ezreal Karma, and we're going to pick Jarvan. And Paige just got to do whatever he wanted, you know? Yeah. Like, it just feels kind of similar, where Spirit Amy's อันนี้ just กลาย sitting เป็น here doing whatever he wants. เป็นไอเทม They ที่ไม่ put ค่อยมี a ประโยช decent น์ไป amount ละ of pressure on him, but he has been playing it well. This เพราะว่าตอนแรก draft มัน here ควรจะได้ for มังกร KT น้ was designed ำถ้าได้ to มังกร play น้ำหมด through อาจจะ aiming, ดี and he got the lead in the early game against Perfect, and he, you know, we asked the question, will he be able to do it? They often are not looking at a game state where he is the only one who's got a gold lead and he has to carry, but the draft is well set up for him, and he is doing a great job. As once again a คือ risky ว่ามันอาจจะ attempt จัด for การ Kium แล้วเกมนี้ DRX is เอม going มิ่ง to กำลังจะ look to be punished here by KT. มันมีทั้งราคามีทุกอย่าง Yukao ด้วย is on vision, so BDD เพ eventually ราะ just Yukao going to press his buttons. Flash Timbers. ตาย Yukao is dead. KT And that's the มาแล้วครับผม end of this fight for Kium DRX as the damage into Rich is insane at GG this point, aiming just shredding through the Scion. เสียบอลลอนอีก And what was a well-meant, nice little surround team fight there from Kium DRX ends เผา up ก็แบก being ไม่ a ไหวด้วย disaster. And Score's record is in jeopardy. คือเจอเอมมิ่งมันเอาโกดมาด้วยเอาโกดมาแล้วมีแฟดอีก Comeback like this แล้ว from เป็น KT ยูมิ Rolster. Sky's the เดี๋ยว limit, ขึ้น it เจ feels นี่ like. คือหนักเลย As yeah, Yukao just doesn't know he's on vision, but at this ต้อง point, all you're in like, ใส่ I've got to ใส่ try เอม something มิ่ง tricky. แล้วก็แบ Maybe บ we can use the Baron to bait them in, and I'll get a really nice ของ ult. แท้ But he doesn't get to play the game because he's just stunned and he explodes. And then, you know, Rich is just not tanky anymore. Into this much damage from the Sivir, who is very close now to full build. Like earlier you mentioned it, but he's actually just about to do it. And this is like คิด new ว่ายู AD แค carry ลเป็น role คน quest ที่ full build. Yep. Craziness. เล่นดีนะเว้ย Yeah, he has old แต่เหมือน full กับ build already. Yeah. มันอยู่ในทีมที่มัน And the Dragons haven't really been ก็เหมือน a ไป big, ต่อยากอะ you know, contest point for either of these teams. Ocean Soul, Kium, you know, lost the team fight before the last one, so they couldn't แล้ว stack พอมัน any gold มันแบบ point. In the มัน in the เข้าโหมด server? ต้องแบกมันก็ Yes. จะมีอะไร There ผิด is พลาด one, อะ actually. It's aiming on the side of on the side of KT. Now they're trying to take down this individual Drake. I don't know if they can actually manage it. They're trying to get this flank going, but once again, aiming is right there. The follow-up is ได้มังกร not. And they get the ออกไหน dragon วะ instead. Cuz takes a lot of damage. อาจจะตายว่ะ BD ดี on ดัก the หน้าแล้ว flank here with Tibbers set and stun set. I think this might be the beginning of the end. โอ้ You gotta fight your way out somehow, Kium. They're trying to turn onto aiming, who just flashes away. BD เฮ้ย gets hit, but it's ดีตายว่ะ messy. He just kind of เฮ้ย dies. As aiming says, it's okay. I'm here to do the เฮ้ย damage. And aiming, he's so เชี่ย low. เอ้ย You need the bounces to get Yukao. แม่งชิงจนตาย At the last ricochet. And yeah, you can see Rich just like, I'll help, I guess, eventually. And they'll take จะพยายามหนี down Lazy Feel eventually, it feels like, but he does hop away and uses his flash. The speed up may be enough here from aiming as he says, well, I'll turn my sights on to Rich, มัน actually. ไม่ไหวว่ะ Rich is like, Yeah. stop annoying me. I'm trying to kill the AD carry. Go away. It's ที่ so สอง funny มัน how ควร Rich เป็น is ไอ้ like, นั่น I จริ think ง we เพื่ can อ turn แชท this มัน almost ควร you เป็น can แบ feel บ like he's like, for maybe I center can jing tank this enough and then Lazy Feel could do the damage. And aiming just looks at him and he turns into dust. They're actually just playing with their food at this เอ็น point. ไม่ตีบัสคนเพราะว่าอะไรนะ Chasing them all over the jungle. Shock blast not going to hit. And it hasn't been the cleanest game from KT. But I think at the end of this, I'll just be saying a win's a win. Move on to game 2. Clean 1-0, nothing to see ไม่ here. ได้ขึ้น GA ได้ขึ้นบัตรเตอ I ร์ think the only one that you might be worried about going into ไม่ขึ้น game 2 GA is ด้วยครับ because the แต่ early ขึ้น game นั่น didn't แห go ละ well.
The choice มอ of เหรอ early game gank เอ้ยมอก็สมเหตุ location สม at ผล the นะ top lane and the Jay Sion matchup was the most bizarre. I think the idea is, we don't really have to talk about this team fight. We can. เพราะตอนนี้ถ้าเกิดจะตายต้องโดนยูแคลฆ่าคนเดียว Also, the one moment here of BDD is they kind of messed this up. So BDD actually gets focused. It's a really nice turn. Willer sees him here when he goes into the dash cannon. And they're just ดูยูแคลนะเดินหนีมาแบบเดินหนีอย่างเดียวเลยนะเว้ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย But aiming, ดูติ๊กติ๊กติ๊ก watch ติ๊ก aiming. ติ๊ก He's ติ๊ก just ติ๊ก like, ติ๊กติ๊ก you know, ติ๊กติ๊ก I just kill anything so fast that it doesn't matter. I don't need a front line. And Cuz comes up here. But my point is with this draft for KT, they ended up going for a draft where they have a winning top side early. คือเอมิงเห็น They ลิช played ก็แบบ through มาดิ that. Aiming won the lane. ตี They won เรื่อย the ๆเป็น lane ไรอะ basically at level 1. And if Lazy Feel and effort, or sorry, Lazy Feel and Ando didn't get that kill back, those 2 kills back, this could have been even more disastrous in the early game. Cuz just did not get to play what he wanted. So we're just fighting more. Yeah, I think Rich thought he was Assassin Sion and said maybe I can kill Aiming here. As we saw, Aiming is at full health and did not lose any health during that trade. And tons of bounce damage as well. I mean, when you're getting only a Sion, and there's even an eco with like a clone, and everybody's in your face because the Xinjiao's there, the Aurora's close range, the Sivir just... มันเล่นดีแล้วแบบเลนมันก็ดีแล้วมันก็เดินเกมดีนะเว้ย It's like, how much food can he eat? Well, for him, he's like, well, how much food's on the table? Yeah. In terms of health bars, that Sion is pretty tasty, and that's going to be an inhibitor, as Cuz is on the cross here in the mid lane to take out a second one. And frankly, they basically have the siege to end the game right now if they kill anybody else. But they could just back away. They don't have to force this. Baron will be up in 90 seconds. And look at all the vision they have between Kiwum's base and the Baron itself. พลิกเฉยจากชนะ This game started off weird. Cuz couldn't make the impact he wanted. LDR นะเพราะ LDR ชิ้น3มันไวครับคือเอมมิ่งมันแบบมันเป็นยูนทาวนาโวลี่ LDR ด้วยมันไม่ต้องขึ้นเอเซนเล่นกับยูมิ He just did it. แบบมาหน้ามันจากยูมิมาเรื่อยๆอยู่แล้ว I now have full builds. He also opts not to get a GA because he's like, nah, they can't kill me. I have a Yuumi. Doesn't matter. Yeah, I think he's right. And the Yukal's the only threat, so just get a little bit of MR and chillin'. If they ยู did แคลต้อง go แบกเว้ย and ต้อง kill him ต้องหา with จัง the หวะ GA, แบบ then บึ้ม maybe just the Yuumi ใส่เอม dies มิ่งแบบ immediately. ที่แม่ง So มี he's like, ม well, อง either แล้ I ว die ต้องบึ้มไม่ได้ or I would die after the GA as well. I don't know. Lazy Feel is already taking some damage as BDD this time is going to hit his Tivers into Ondil, and Aiming is here, so you know what that means. He's ready to party. GG. And Cuz is just frontlining Willer. Very separated from the rest of the team. Aiming does take some damage, but immediately heals all มันยังไม่ขึ้นแบบมอยังไม่ออกเลยแบบ that's another one team fight here for KT หมดทุกอย่างแล้ว as they look to push mid. It looked for a moment like maybe KT was going to lose a third game, but it is just not happening in this one. Aiming 7,600 gold ahead alone. Yeah. Good try. Good try. And Tina, the KRX ambassador, not feeling too good about the situation. KT, clean 1-0, nothing to see here. They get the win, and they can move on to game 2. Very good performance from Aiming, and in the draft, they were like, all right, you farm bottom side, we play through top, we get the Jace ahead, the Jace is going to be ahead, Aiming's going to be ahead, BD's got strong, mid-jungle synergy, we got a Pantheon. จะเป็นทีมที่ได้ไป MSI หรือเปล่า Execution a little bit weird, and then we got to the mid-game where Aiming won team fights, cleaned up kills, and became too big to fail. An interesting look here, as it almost felt like experimental what KT were trying to do, but yeah, that's... my God. That might be a record. In terms of damage per minute, like we're, it's got to be like 1 point. So Jovi had that Jovi had the Aurora game that he had like 1870. I think it's more than this. Yeah, it's more than this, but still. I just saw the 66. That is a large bar. The raw number of 66 is just like, you don't see numbers like that. ไอ้เทคอิทไปแจกวาร์ปให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ลงนรกนะอันนี้คือเป็นคนที่จะเรียกว่าหูแจกวาร์ปแบบกดคลิกเดียวด้วยอันนี้นี่ขึ้นสวรรค์แน่นอนครับผมคือคุณสามารถเอาบุญตรงนี้ไปบอกยมบาลได้ว่าผมจะแก้คนละตกนรกแต่ว่าผมให้ IG นะครับ
ให้ไอจีสาวกับช่องแชทนะครับขึ้นสวรรค์ We have a delay with the draft, so we'll find out. Maybe they didn't tell anybody. Like, wait a minute, we picked the other one. We picked third pick. Third pick. Well, second pick is also first pick. Not going to give you that third one. They did first pick, so I misread the graphic. My apologies. First pick in game 2 with picks like the Rise that are still around, still very powerful for BDD. The Orianna, also a great one for him, historically speaking. เดี๋ยวนะนี่กราฟิกมันผิดเหรอครับ Rumble and Karma have to be taken away, so some of these picks will go through that BDD could look for if they don't ban the Orianna themselves here. They may do that though. Yeah, might just do Orianna Rise. เกมโจรสลัดพี่เล่นวันไหนอ่ะยังไม่ได้นัดเลยครับเพราะวันนี้จริงๆมันเหมือนมีนัดแต่พี่จำไม่ได้วันนี้มีไหมสุดท้ายแล้วงงไปหมดแล้วเหมือนแทนมันชวนเล่นก่อนที่พี่จะไปญี่ปุ่นเกมอะไรไม่รู้อะ And you either get to pick Orianna and play what you want with it, like Nocturne potentially, or you get the Rise. And Jarvan is decent into Rise, so feel pretty good about that too. I like the Jarvan ban. So it's a kind of a awkward and tough call here. They ultimately decide to ban the Rise. And maybe they're going to go for a Nocturne Lulu of their own in response to the first pick Orianna that I think BDD will lock here. This seems like a bit of a mistake. I think you could have given Rise over and countered it with Anivia or with Cassiopeia. As you mentioned, you do kind of have to take the Nocturne away. And Lulu's still available, so not a bad 1-2 here for KRX at least. I think this is just a great way to play first pick what KT are doing here, you know? And I think KRX fell into the trap a little bit. So do you get Lulu now and try to set up that combo, or do you have something else in mind is really the question I have. ทำไมในแข่งถึงเปลี่ยนให้เฟิร์สพิกเป็นแบบฝั่งเลนครับไม่ใช่คือคนแพ้จะได้เลือกเฟิร์สพิกหรือเซคันด์พิกส่วนคนส่วนทีมที่เหลือที่ไม่ได้เลือกอ่ะคือจะพูดไงวะคือทีมที่แพ้จะมีสิทธิ์เลือกว่าจะเอาเป็นแบบเฟิร์สพิกเซคันด์พิกหรือว่าจะเอาฝั่งส่วนทีมที่ชนะมามันก็จะได้เลือกว่าสมมติว่าไอ้นั่นเลือกเป็นเอาเลือกพิกนะเอาเป็นเฟิร์สพิกเอาเป็นเซคันด์พิกไอ้นี่ก็จะได้เลือกแล้วว่าแบบจะอยู่ฝั่งเลดหรือฝั่งบูอะไรอย่างนี้แต่เวลาตอนนี้พี่ยังสับสนอยู่ว่าคือถ้าเป็นทรงเนี้ยมันคือ DRX เลือกฝั่งบูเหรอ What about all the losing lanes? KT ก็เลยเลือกฝั่งเป็น first pick. What about all the lanes where he's going to struggle? What about his AD carry? สรุปยังไงแทนเกมอะไรวะ Been doing well in lane. Yeah, I already wrote down the Seraphine. Yeah, I'm kind of like, okay, you're cooking a little bit with these two picks. What about the rest of the spectrum of the picks of League of Legends? This has kind of been my issue with KRX this season in draft is that they often pick what they like. Regardless of everything else that is available and around, and that's not how you draft. Yeah, that's just. It means that there's something going wrong, right? It means that the spectrum is too narrow for what this team is looking to do, and they do end up getting this. แต่อยากเล่นเอาเบียนเลยว่ะ which is อยากเดินรีไฟของอีกแต่ว่าเอ็กต้องไปลือ Excel ว่ะลืมหมดแล้ว well with Nocturne as well, but not as simple to pull off as the picks we talked about, and it does a lot of damage, strong in side lanes. I just don't know if that saves this draft for me if I'm looking at it here for KRX. Now all focus is going to be on the top side here for KT Rolster because they did sacrifice a jungle pick here. Wukong is so obvious because you know แต่ว่าตอนนี้ก็อยากเล่นเวน for this Nocturne, so they're แล้วก็มีเกมแบบที่อยากเล่นเยอะเลยเกมคล้ายๆแบบเมื่อวานเป็นแบบพี่กะว่าจะมีเกมเล่นอย่างเงี้ยสัปดาห์ละ2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูแข่งจบแล้วก็ไปเล่นเกมแบบI don't know what is going to be the final ban เล่นเกมกับเพื่อนบ้างเล่นเกมที่มันเป็นเกมแบบอย่างเมื่อวานแล้วก็เล่นแอลบ้างอะไรอย่างงี้ So I think they were thinking the same as I was. Thinking any sort of สลับกันจะไม่ได้แอลเหมือนแอลแบบ all in แล้ว dominate the lane and then be another CC ยังไม่จบใช่แต่ไปเล่นต่อเนี่ยวันนี้ Be great. They may still ban the Gnar and look for something else. We'll see. Cassante works decently well in this draft for KT as well. Yunara, kind of annoying to deal with Nocturne with Paranoia open. So, also can win trades if the
Nautilus hook lands does so much damage in lane that maybe you could fight your way out of it. น่าจะซูเปอร์แบทเทิลกอล์ฟไม่ใช่แทนไม่ใช่มันคือ you gotta save เกมอะไรอ่ะที่มันเหมือนเกม4 คนเล่นเหมือนผีอะไรปะวะไอ้ดอที่มีคำว่าดออ่ะI don't think we're gonna see Cinder top. You could pick Silas. You could pick Vayne. I don't like Silas here. ดอ I think it's very risky. แม่งอะไรวะ You get Nautilus ult and Gnarled though. So maybe you just say, well, หาไม่เจอด้วย never mind. Cuz is playing Trundle. Trundle works really well with this comp. Twisted Fate top is an old one we haven't seen in a while. I feel like he's just gonna lock Vayne and we all know it, but we're just like escape back room แบ็คไม่ใช่ดอ effort hover. Yeah. เอาอีกแล้วครับผมเจอ perfect เล่นเวนอีกแล้วท็อปเลนเอาไปสู้กับนา And Seraphine with 2 AD carries and great setup in team fights is นี่ pretty perfect ใส่ horrifying. แว่นเวน This is a lot of comfort for Lazyfield. This is actually his most played ขนาด before มี his น็อกเทิล debut ยังไม่ last กลัวเวน year in challengers. น็อกเทิลนอติลูส He ด้วยนะ has a lot of experience on the Corki pick. Corki obviously was one of our strongest AD carries throughout the year of 2025, but this lane is tough. There wasn't really a great pick. You know, there's no bar, แม่งเลย there's no แต่พอกลับ karma, มาจาก right? ญี่ปุ่นแล้วรู้ There's สึกแบบ no อยาก brain ไป support เที่ยว you ธรรม could ชา grab. ติ They did ธรรม not ชาติ opt แบบ for the Lulu pick either with the แบบญี่ปุ่นเลยว่ะชอบมากเลยรู้สึกว่าแบบชอบ they might have ชอบเห็น considered, but they เขา slammed the ชอบเห็น Nautilus, so ตก they kind of opted straight up into เห็นหิมะ we're อะไร gonna เงี้ย have great dive later, and Corki is great for the dive. Like everything แต่ว่า about ขอ this งไทย comp มัน can เทียม cover มัน the เยอะ KT อะ roster ฝุ่นมัน side โคตรเยอะ is ภาคเหนื great. อ Like these 5 champions work incredibly well. You know, but yes. When you just cover the KT side. When you open your eyes, if you're a Kiwon fan, you're hoping you also have a blindfold on. ก็คือ So นะ you บอก still อยาก can't เล่นก่อนที่ see, จะเป็นหนัง the จะ KT ดูหนัง roster side, or maybe your monitor has a bunch of dead pixels right there on the bottom right and a really specific rectangular shape, so you can't see it. Talking about the 7 in a row streak that they're looking for, but Hina, สู้ the KRX ambassador from QWER, is hoping and praying that they can make a comeback here in the series. No Yumi anymore, so สู้ the ๆนะ sign ค is รั no บ longer a cursing KRX artifact. Well, Nars, I guess, kind of close. ที่เสมอ At ครั least บ it's on their team this time. Very curious to see how this bottom lane is going to go. The Ash Seraphine very different from the Sivir Yumi. As we are ready, let's get into game number 2. คืออันนี้มีคนบอกต้องทำในกลุ่มมาจะทำให้อยู่เมื่อกี้ใส่ N95 เที่ยว what the fuck Game number 2, KT 1 win away. It is a อุ๊ย Ash โดด Seraphine อ้อม lane. ว่ะ Why โด are ด you อ้อ up? มว่ะ Why are you up this far? จะสู้ Why are you เฮ้ย up เดี๋ยว this far? มันไม่ใช่แพทเก่านะ Why นี่แพทใหม่ This far? หูย Okay, they're not gonna get away with it. Yeah, I think because He took too much damage. คือเวฟมันเดินมาไวครับ The whole time I'm thinking, Wayne like, Meta when wave we're going into the game, like, Perfect how is this Meta level 1 gonna go?จะ You รอ know, who could help the ทำดาเมจ Nautilus out, or are they just gonna lose control? And the answer is they lose control. Remember game 1, which was very similar to this, except there was an Annie involved? They're trying to get in onto aiming, but the heal is not going to get them close enough to the Ash. So Lazyfield is already barriered. Now, if you can get 1 or 2 more autos in here, it could feel great. It actually kind of turns things around a little bit. As X ซ้อนเลยเหรอน้อง perfect โอ้ลินเสียทีพี everyone exhausted. No, it's okay. Yes, TP. โอ้แต่ได้ EXP Surely it's okay. don't look at mid lane. แต่ได้ EXP What? You calls up a CS. No, Not anymore. He was, because he's got prio because it's taking the jungle away. He did not opt for the Wukong because it was banned, so he's opted instead for a bit of an aggressive jungle pick with แต่ว่า bottom แต่ side กันเดียว control. เดี๋ยว perfect ต้องรีเซ็ตแล้วมั้งเลือดไม่พ Yeah, ร้อม definitely a good idea. That's a good move from Ondil. Okay, also a good move here from Willer ลุนก็ to ไม่ได้เอาเป็นฟีด go แล้ว straight ไม่ได้เล่นแบบ to ลุน the ซุด enemy jungle ก็เป็น because คล้ายๆลุน he's ซุด not แต่ว่า gonna get เนี่ย his. เป็นฟีดแล้วก็ And he was seen เล่นกับ on ลุน that แดง board, so both junglers pretty aware of what's going on right now. But ไม่แต่ว่าทำไมถึง what's อยู่ going นะ on ทำไม right now? ทำไม We're เพอร์เฟก all เอา aware of it, ลูนในนี่มาวะ and เลือดอ่ะ it is going to take a while for this Corki ไม่ใช่ to เพเซอร์มา be น่า able to เพ do เซอร์ things. มายอ่ะ I mean, the Corki was งงดีว่ะ essentially, you know, we've given them Ash Seraphine. คือเอาไอ้ลูนนี่ Get ลาดมินเนี่ยแล้วได้เลือด something อ่ะ that we're comfortable with that can น่าจะเล่น Valkyrie เป็น away เอ if เซน in danger. It's not the Corki's fault.
No. จริง Triumph But ก็ it ดี is กว่า the draft fault of letting this Ashe Seraphine through for what they got in คือพอเป็น return, ตัว and ตีไกลแล้ว also แบบมันได้เลือดน้อยเกิน พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ that's เล่ the นไป real รอบ2 รอบ problem รู้สึก here. ว่าแบบ That's มั the น one that's ไม่ it ออ ptimize cannot เท่า do ไหร่ anything. It does not function. It is just a paperweight that เป็น could ตัวแอป potentially สอบอะไร explode into a bag of money. It's So like yes, a giant rock. You know, it's like a boulder. เกี่ยวบอกว่าตัว It ตีไกล kind of เกี่ยว just ปะ sits there. People like ไม่รู้แต่รู้สึกมันได้ draw น้อย graffiti on it. มา It's ก kind of messed up, but it's like, you know what I'm saying? Well, I mean, if someone writes likeไม่เกี่ยว it could be a ไม่เกี่ยว whole กับตัวตีไกล civilization's นะ history written on it or something. Well, that's a little bit different. Yeah. Somebody's saying, you know, แต่ว่าเลนมันอาจจะ PH ฉ่ำ heart ฉ่ำดีหรือเปล่า JS or whatever. Aiming, heart, effort. Now, That's what I'm seeing right now. Losing streak. That's kind of insane, given that he has a 66% win rate, 14-7 right now. People started playing the range tops. หน้าแดงแขนขาว โดนอากาศญี่ปุ่นทำร้าย Yeah. Not จ playing ริงๆ to มันต้องมาตักก็ตึง By the ตึ way, กกันนะ Sion, first loss for him in the LCK, 7-1 ดำไปหมด now. You know, felt pretty good in the early game. เรื่องของกา But แฟแก้มดิ afterwards against the Sivir, did not feel very good. วันนี้ตื่นมา9 โมงเช้า As it 9 โม was ง kind เช้า of the starting point of all the ล้างเครื่องกาแฟ ricochets. ไปแบบโห That's เหนื่อยจัด a mid-prio situation. Yeah, well, they're เพราะว่าไปญี่ปุ่นดันลืมทิ้งกากกาแฟเว้ยแล้วมันก็เลยแบบเป็นเชื้อราที่เครื่องกาแฟแบบ and Ondil's here just to watch, to witness him. ผง as กากกา first แฟ blood is แบบ given กาก over กา to แฟมันคือ Cuz เชื้อราแล้วมันก็เลยแบบ Aiming hawk shot at him as well. Just ก็เลยแบบล้างแม่งเลย just to really ใช้กด like lay it down. Gotta show your support. Doesn't น้ำ get ยา an ล้าง assist for it. Sad. ยังเหนื่อย I was very worried there was going to be a disengage cone there 9 that โม he ง gets เช้า away with. Nah. But the timing on that. So the good news, we haven't found it yet. So the good news is that potentially there could be good news because there's still time. เอฟฟอร์ดเดิน Could be good. เช็ค Okay, yeah, see, we have time to make Ui. plays. Effort chunked out. And the hook goes in, barrier used, and Ondil might just die. It looks like he will be okay. เออ Aiming started hitting วิ Lazy เลซี่ Field. ฟิลแบบเถื่อนว่ะชอบว่ะ And Effort takes a huge amount of damage from Lazy Field. คิดว่าเล่นบนอะ KRX แบบ This is going to allow them to get Knock you. both summoners out of KT as well as get their back. So I guess that's a small win, small good news. Good ward here from Rich. Good news right there. Yeah, the ward came down. It means that he can hit perfect there while he's in the bush. ต้อง But แทร็ก he ดีนะ เพราะว่า probably doesn't want ถ้า to เขามี until he Exhaust has นี่ Mega. And then when he's Mega, can't reach perfect. So we'll just have to hit the minions. They'll have to settle for that. As Cuz is nearby, but doesn't have flash, and I don't think there's คือการ really ปล่อย an ให้ issue perfect or ฟาร์ม really เรื่ a อยๆมันก็ reason ไม่ to ดี try ด้วย to push แต่พี่เข้าใจ AR แล้วทำไม here perfect ถึง to เอาไอ้แอป brink. สอบไลน์มา เพราะว่า Could have maybe gotten his flash คือถ้า if ยืน he เลน had ไป been a เรื่อย little bit further up ๆมัน there, ก็ but จะคือ now we're เทรดดีกว่า going back to ได้เลือดดีกว่าจาก to มิ the นเนี่ยน drawing board a little bit. 1,500 gold. The lead here for KT roster. แต่มาหน้ามันจะไม่ค่อย It's มี really แต่ just a ดูจาก win ทรงมาหน้า everywhere. ก็ Comp on ก็ไม่ได้หมด paper, you know, cover up the enemy team. Great here for Q and DRX. Yeah. The problem is like Somewhat. I'm not even a huge fan of their draft, to be honest. I mean, it's kind of like, well, with what was banned, okay? It has strong individual picks. If you have, like, if you look at the bans, you're like, okay, well, how could they build a draft? And imagine, like, also all of KT's draft was banned or something, like, but even then you don't have to. Imagine, okay, let's just say, look at the bans, but not the Orianna. Like, imagine the Orianna was a ban. Then you're like, okay, well, they kind of made a dive comp here. They got the Nautilus, the Corki Falls up the Valkyrie, you got Gnar for setup. It could work, but I think for me, when I look at these comps, especially with the bottom lane situation, like it could be bro down here, and the situation might not look that different. You know, this is, I mean, I'm not even trying to take anything away from KT, but this is just how this lane is going to go. And I do think that Ondo and Lazyfield have done a pretty good job, all things considered, but, you know, it is what it is. โอ้โหเดี๋ยวมันดึงโดนได้ไงวะนะเอมิงบอก what the fuck what the fuck Lazyfield picks up the kill as they pick up the 2v2. หนึ่งในล้าน Okay, well, การดึงแบบเมื่อกี้ And Holy just as I was shit, back to Andrew. the rain, the obituary, they're gonna even ก็ come เป็น over ดึ here ก and what the maybe hell try to do something on Dragon, because they're just gonna put a pillar down and say no. We'll secure that one. But that's a huge win. I mean, it's the second game in a row where we've been doubting the laning phase, down on CS not ตัว quite คื as อแบบ much เอ this มิง time ก็ around, ยืน but หลั they ง make แอฟฟอร์ด a แบบ great play in the 2v2. แทบจะบังมิดแล้ว End up ไม่ getting ยัง a เหลือ kill back, เหลี่ยม this แค่ time for Lazyfield. เดี่ยวแม่งดึง So he ends up taking a gold ฮิ lead ตบ็อก here. มาสจันดูใหม่ So we'll watch this again. It's Ondil's hook. ก็คือพยายามรัดมินเนี่ยนแล้วก็ Oh man, that angle is crazy. Yeah.
เหมือนมันโดนพัก really unfortunate for aiming คือตอนที่เอมมิ่งแฟลชออกมาแล้วก็เดินกลับระหว่างที่โดนเลซี่ฟิลยิงก็ด่าไลออดตลอดเวลาเลยไลออดทำไมมึงทำอย่างนี้วะไลออดทำไมฮิตบ็อกมันแย่ขนาดนี้ไลออดด่าไปด้วยแล้วก็เดินหนีไปด้วยเพื่อถ้าเดินรู้เลยว่าด่าอยู่เฮ้ยแต่กลายเป็นว่าเพอร์เฟกต์ฟอร์ออกเอาแอปสอบไลฟ์มาแล้วก็เอาออกไปตัวเบอร์เซอร์เกอร์แม่งเรียนแม่งได้เลยว่ะแต่ว่ามันชนะนานแล้วแหละแต่มันก็ a win here for KRX. They got a win. It's not. They even up the gold in the bottom. แต่พี่ก็ยังเป็นเฟเวอร์ริตแบบไอตัวลูนมาหน้ามากกว่าเพราะว่ามันโดดยิง1 ทีแล้วได้มาหน้าคืนแล้วเราก็ That's right. A loss is a loss somewhere else, and we're not talking about those. เราโดดยิงเรื่อยจากซันเดน We would never talk about that. Hey, look, we saw Cannon was missed here by the KT bottom lane. You know. Yes. Nice little win there for Kium. Now, Cuz is going to get everything. Yes, he is kind of doing that. It's another nice hook here from Ondil. Effort is basically dead. At least the root does come in. And สดชื่นเหลือเกิน like, ความรู้สึกแบบมันเป็นซัพพอร์ตที่แบบ he's basically dead as the arrow comes in. อุ้ย The แอฟฟอร์บอก rocket โอ้ยเดี๋ยว kills Effort. เอมมิ่งมาใช้สเต็ปแล้วแอฟฟอร์ตเกือบตายตะกี้ไม่ตายได้ไงวะ CC though, and aiming could easily die, so he has to อยู่ไหนอะวิลเลอร์ respect this. Also the Nocturne. The Nautilus has Paranoid. ult, so if they Aiming want to Fat, sacrifice Nibalia, him, they should be able to kill Don't fall aiming here. It might even not have to Keep fight. sacrifice Oh, he's him. just out of vision. ไม่มีเฮีย He's จบ just out จ of บข่าว vision. เลยที่โอ้ Flash! Oh, he got the vision at the very end with his flash, and Willer finishes the job. That's a big win. Really nicely played there from Willer. Comes down, gets the collapse. โอเควิลเลอร์ I thought that a little bit more was going to be required to get เนี่ย that ยู kill. เคลมันยืนกับ BDD His แบบ calculation was he won't have vision to มิ ult นเนี่ me. ย I'm ได้ down ทุ to กอย่า get ง a โอ plate. เค I'm อะ just going to get คือ out มัน of เล่น my ดี life นะ and เว้ย return to the lane, but เพจก็ไม่ Willer เสี was ย able to flash for just ยูเคลมัน a brief พี่ว่ามันเป็นมิดที่ glimpse, and that's all you ณตอนเนี้ย need to press R a second time พี่ว่าท็อป and เที take ยร์ him นะเว้ย down. All right, BDD, he's got some help up here. UCal just going to hold on to that ult and kind of totally whiffs as now he says, I'm not even going to flash. I'm just dead. No. And not expecting the whole enemy team to be there, I guess. ชม Effort เป็น didn't even have เป็น level ปั๊บเลยว่ะ 6 at that ทุกคน moment. เลย That's a rough one. Well, let's go back to the good news. Well, the bad news is the Corky bug is still a thing. But the good news is it's another great hook from Ondil here. And then Eamon wants to play this one back. He actually has his arrow, so he's like, I can actually win almost any exchange or gets the stun off. ท็อป 5 Effort ends up ลีก eating that เกาหลี damage, ได้ which is okay. But now Joey, Eamon decides, okay, I'm going to get out of vision. I should be fine here. โชว์เมเกอร์ He's just saying, สเกล show me เม vision, เกอ vision, ร์ส vision. เกลยูเคล I'll just flash. I got him. 괜찮아. It's okay. It's okay. Nocturne doesn't necessarily. It is okay. This a little bit less okay, as Effort is here, and UCal's ult is unfortunate to say the พี่ least. ว่า As it He just was doesn't push Showmaker anybody away, บางจังหวะ really. I mean, they UCal avoided it nicely, you could say. If he ulted and then immediately แต่ flashed ก็มี away, ความ like แบบ maybe เหมือน he แบบ does at least คือว่าสไตล์การเล่นมันจะเปลี่ยน force เว้ย BD to ถ้า like เกิด follow เปลี่ยนทีม flash, and then maybe he gets hooked by คือ Ondil, and บาง you know, ทีม it แบ could บว่า have เพื่อน gotten ช a นะ little เล bit น more มาเราเล่น interesting, แค่ประคอง so he ก็ kinda นึกออกมาเหมือนเราเล่นประคองก็ชนะแล้วอะ Yeah. after the แต่พอแบบอยู่ทีมนึงแบบเฮ้ยกูต้องแบกมันเลยแบบมีช็ Well, อต they wanted พ to ลา be ด the อะไร ones เงี้ย making the proactive play. And BDD ultimately doesn't even flash. BDD is the one who pulls the shockwave first because he has teammates coming over. I think I specifically said don't look at this. Thank you. I was แต่ very BDD good. 1,100 แล้วแบ็คไฟร์ทอส I really like both 200 of these top laners, you know? ขนาดตามเมื่อกี้ 0-2 ยังกลับมาได้ตอนนี้นำด้วย Start from the bottom now, I'm here type of story, you know? Here at the LCK, crazy to see the growth that he's had. I mean, I don't know if I can think of another player who's transformed this fast. แล้วดึงเลย As ปะล่ะ Ondil is going to check this bush ไม่ได้ again. แล้วโอ้ Yeah, บัฟ this เฟอร์ happened สวย last game. He's going to get hit by an arrow as there's Oh, the shit, it anti- extension, man. and eventually they will get you, Ondil. And Okay. Nautilus does not do well against all that Amazing. damage either, just like Nico. Yeah, Ondil's like, I'm Spider-Man, I'm out of here. No. Not everybody can be Duro. You remember in some versions of Spider-Man, you know, Peter Parker actually has to like load his web คือวัน and นี้ he can like run ยังมี out วันศุกร์นะวัน basically. ศุกร์วันนี้ Yeah, I had a, ดี๋ยวเรา I ไป had a สู้กับ toy บอส when ให้ I เสร็จ was อะ younger that was kind of like that. อี Kinda บอส had น to รก like load the spider web thing
What is that even called? Spider web launcher. Web dispenser. Web hands. He has a word for it. Like yeah. I can imagine like on the old like cartoon, like his voice. It's like, oh, I'm out of my web. This is a bad situation. His like inner monologue. You know, there's like a specific kind of nerd that reads comics. จะได้ไม่มีใครเล่นสายที่แบบที่พี่เล่นเลยคือตั้งแต่สุดเล่นไปครั้งหนึ่งก็คือไม่ประสบความสำเร็จปุ๊บก็ไม่เล่นเลย I'm like, wow, I learned something new. No, it's actually Ox. Ox is the guy that actually reads comics. สาย Storm Laser Trinity สายแบบว่า Energize Definitely real. สาย Energize แบบ I believe it. คิวยิงYeah, Ox is a big comic guy. He got me into Invincible, which is a problem. I really enjoy that, and now I'm always waiting for the new TV show episodes to come out. And then, of course, there's the anime squad, which feels like everybody's into anime nowadays. การเล่นนาน For me, แล้ว as มา long เจอ as it's เวท released แม่ง like ซึมนะเว้ย before 2012, I'm all about it. Recently, แต่ว่า released ซึมไม่มาก before like the year 2002. Been watching a lot of Initial D these days. All right, well, here we go. Opportunity. พลาน้อย All right, he's going to have to use the flash to get on top of him as the fear is going to be saved, but there is the condemned to get him away, but they just keep landing the slows. Perfect, trying to get away, but the scanner does spot him, and a nice little setup there from Willer and Rich. Got his summoners, and he doesn't have teleport. แต่เมื่อกี้ถ้าเกิดมี Hexblade ไม่แน่อาจจะ It's a pretty survive huge win, actually, on the top side of the map for Kiwoom. As Lazy Fuel will Valk away, and แต่ว่า he's not able to safely farm the minions right now. บีดีมารอรับด้วย So that's problematic. This is the cross map here for KT. He wants so desperately to get to the turret because Andil is here with his ult, and I think he should be able to get onto it. Let's see if we can get this cannon. I think he will. I think he's fine. All right, that could have been disastrous, but he walked the final. Andil! เสียชีวิต Not again! You go back to your แอนดิว Man, room. Sent Andil. him back to his room. อันนี้เป็นเพราะว่าแมคานิกว่าแบบ Lazy feel, no, not you two. Oh no! คือวิ่งไงเดียมันเป็นเพราะกายภาพการเดินการเล่นคือพอแอนดิวเดินมาแล้วทุกคนเหมือนเดินถอยอะไรเงี้ยแอนดิวก็เลยแบบเฮ้ยแสดงว่ากูก็เอาอยู่นี่หว่าไม่มีใครกล้านี่หว่าแล้วก็เดินไปเช็คพุ่มแล้วปรากฏว่าเขาก็ซัดแล้วอะตรงพุ่ม Okay, well this was a great play. Rich comes over here, perfect, already uses his mobility, and Rich pulls him back, and the Willer's here with the flash, the Q connects to Rich to get the slow, and now Perfect is down sums, he gets killed. They give the kill over to Willer, and they got back to the turret. Andil, I think he is, cut the tape. There's something in his body, some sort of compound that operates like a magnet towards bushes, and he just cannot stop himself from going in. Well, they're going to try to go in onto BDD, who hits the double shockwave as Yukal finally gets here, but the flash is him out. As Cuz is going to have to pay the price for BDD, essentially. So a 1-for-1, but that's the jungler of KT gone. Willer is a bit low, so KT are sticking around. Damage already done into Lazy Field, no shockwave available, but look at this Vayne. Perfect, just frontlining it to everybody. Does not care. ชิโนมันเอามากเลยว่ะ Falling like dominoes, Yukal looks like they'll just tank the turret to get him. ไปไหนละน้อง Does not get him out, and that's his TP down, and a เวลา huge จ fight ริง win for KT. Oh, well, you know, I don't really have anything to add to that. You want to break it down for us, Wolf? Yukal is playing against his former team. We'll go to take the historical angle. It's been part of many of แต่ว่า KT's Little Tempo greatest ก็เป็น successes. คือมันจ่ายดาเมจได้ดีในทีมไฟแบบที่มันยืดเยื้อไม่เหมือนลุนฟีดมันแบบแค่ยิงแล้วโดดหนี Andil initially here is the one who wants to set this up on a BDD, but BDD ends up getting the double as they both go on top of him here, and Yukal is too far away for the ult, and then it's flashed anyways. Sure, you kill Cuz, but then like I mean this is just like Perfect being like, all right, well like that's it, right? They used all the buttons. Yeah, I guess I'll kill them now. This is great. They used Paranoia. They used the Depth Charge, which is the big one. Yeah, I don't know what he said exactly because I missed what he said. But I think he said like I Lazy Field ตาย Oh, the root into the charm. Goodbye, Lazy Field. And
Perfect just identified I kill all of them and KT just continued to เจอ go เสา with that theme as they're going to เจ get อ on แบ to บว่า as well. แท่นพอดีเรียบร้อยตาย I mean there's not much to say I think KT they found the opening พอเอาพาร์ทเลยแป๊บเดียวคือจบเลย kind of due to KRX going all in onto an Orianna who peeled very well Cuz paid his life and then Vayne did whatever she wanted and now the game is kind of over. Yeah. It I have commentated a lot of KT this season which is normally a point of joy for me ถ้าจะบายนาพี่ว่าตอนนี้แนะนำว่าเป็นลีซินอย่างเดียวเลยวะบายนาและลีซินเป็นชื่อเกือบโดน This time it looks like Willer will actually land the fear Rich a little bit delayed but I think just the Nocturne alone is enough นาคิว They will get the Mountain Dragon but at least KRX get something Will they be able to get the ถ้าสกิลโดน1ทีก็คือ oh my god put a small dent in the gold lead if they can get the แต่ว่าคอสแมปไปสวยนะนี้ a pretty nice exchange for them เพราะว่าถ้าไป Arrow is ข้างล่าง available ก็น่าจะ 2 สู้ seconds ไม่ได้ in อยู่ for ดี aiming they have to อุ้ย potentially play around this how quickly can they take this Herald out not ไม่ quickly น่า enough ไม่ it น่า looks ได้ like นะ they're นี้ gonna leave Willer out he's like guys that was almost solo Q-esque where he's just like no but I thought we were okay I pinged it 3 times why did nobody join me I think it was the right call to back away though in non-Willer defense yes defending everyone who ran away from Willer there this time Willer gets the fear like you said and BDD is flashless and gets killed but it's in exchange for the dragon they did not get the Herald in fact Cuz was able to pick it up after they rotated over and UCal's trying to get bounty gold and Rich is the only one with a gold lead here with those ganks the pressure was given the extra turret he got see what he can do we got an arrow on the way โดนปะ looks a little forward yeah no a little bit optimistic we'll say yeah you know we have a couple of streaks going on today KT looking for their 7th series win in a row which would be their most ever as a franchise organization also the Valdez cast currently 6 days in a row all 4 gamers yeah and today's the 7th day that's I'm looking for my 7th as well were you casting the oh it's him yeah there's me that's him. me on the cast if I'm here on this desk it's always a 4 gamer were you so casting far, the KT Bro series with me are you responsible for all of these that? KT games I've commentated where I just try not to say anything negative not about the team that they murder no some of them have been with Atlas for sure but we've had a lot of 4 gamers this season so kind of just works out อันติได้ปะยูคาอ่ะ and we do have a deep TP and Meganar perfectly set up here this might be Kium's only chance as they're trying to go in on the might just die so we do have the flank coming in Willer is going to be peeled away from this Cuz doing a great job perfect this is totally untouched again the shockwave is beautiful from BDD ป้อมมันไม่มีเว้ยถ้ามีป้อมเมื่อกี้มันยังเล่นได้มันต้องอันติกันมั้ยin what could be the last big team fight of the game. Yeah, Ando going in a bit early there, but I don't know what really KMDRX could have done. It's like the call is so simple for KT to be like, okay, Nara's flanking, mostly just ignore him and kill the other guys, and eventually aiming slows the Nar down, and Rich can't do anything without the rest of his team being able to join there as Ando just took too much on the initial salvo there, and that's just going to be Baron a minute late. But very early here, but there's not a whole lot left to take on the map in terms of standing gold for KT Rolster. There's that inner and mid, inner and top lane. They have supreme map control. As look at Ando, like this is what I'm talking about. A little bit early, and then by the time the Nocturne falls up, Willer has to leave, and the Rich is like, I flanked them. And they're like, okay, well now the rest of the team is dead. You guys are allowed to hit Rich, and so Rich gets hit. And gets slowed. It's a bit disjointed. I mean, it's a desperate attempt. Again, I don't want to criticize this too much. Yeah. The bigger issues happened many minutes ago. The Rift Herald fight was the big one. Like yes. Throwing everything into BDD just for him to survive, and then you're playing against a Vayne who, yes, you killed him once, but so they just had no CC for Vayne. เอาอะไรเขาก็ใช้ไล่อยู่ So from there, they kind of got wiped and KT got this massive lead. And now they got a very early Baron, and once again... เริ่มใส่หน้าแล้ว How are they doing it? She looks so angry.
Oh no. Oh, that's not fair. Yeah. What are you เซ gonna กา do? กับซูดาโคตร It โคตรเถื่อน started off great ช่วง in นี้ game 1. In game 2, Lazyfield got those kills. That was good. They killed perfect. But that was where the good news began and ended. น้องเซ็ This ง Baron is not going to end the game unless QM decide to make another flank play like what they did previously. Then it Yeah, would like back end the game. The decision is in their hand. Yeah. If they want to end the game now, they can. The thing is, Mountain Soul is up, so KT are like, yeah, not going to try to dive or look for any shenanigans with aiming Zero, try to collapse on somebody, try to pick off Yukal. They don't have Zeus on their team who's going to jump over the wall and kill 2 people. Yeah, they're just going to go over here and say, Mountain Soul seems pretty powerful, seems pretty effective, seems like a good tool. Also spawns the Elder. If this game stalls out any further, we'd like to take that as well. Some games are just, they just were never meant to be. Like even for They KT, weren't meant for like I think greatness, KT you know? is like, all right, well, we got this draft, and I was hoping to play some League of Legends, but instead we'll just give everyone the expected result. And we have a week, as Degon has pointed out several times, of very expected results. Like most of our predictions are unanimously the same here on the global side for this week because, Yeah. they kind of feel like foregone conclusions. Oh, there's the arrow. Seraphine old whiffs, okay. Yes. In angle? Yes. Everything's No. brought into BDD again. No. The depth charge and the Hui. Nautilus. ได้ And ทันเดอร์ guess ว่ะ who gets to do whatever he โอ้แต่ wants? เวนมันยิงไกลๆแบบมัน Well, สนุก this มาก guy เลย perfect on the vein. วู้ And โค they ตรสนุก just เลย have ว่ะ the อยากเล่น massive เวนเลยว่ะ His โอ้โห mechanics are insane on it. The rolls are just, what are you going to do against this? Lazy feels like, I'll CC him. We don't have any CC Lazy Feel, although I do admire the effort. As KT, they're going to put them out of their misery here pretty quickly, it looks like. No Baron, no problem. And nice little come down into the wall. Lazy Feel has to back away. Yukal is dead, and so is Willer eventually. As they're just 2-0 spawning อีกแล้วครับ KT ดูจะ into แบบ them, ท็อป and 2 that's แล้ว a ว่ะ double kill for perfect. Not much else to say ดู about แบบ this ดูดี one. มากนะ Mountain Soul Baron, KT with an 11,000 gold lead. And please, okay, please don't dive him. Just let him be. Show some dignity, some respect, No, it's still a 2-0, and KT. You know, game 1 was a little weird. Didn't look like they were totally on top of their game to begin with, but by the end of it, that's the KT. KT เจอทีมใหญ่บ้างแล้วหรือยังโอ้โหเรียกว่าเจอครบแล้วหรือเปล่านะเจน GT1 It's been business as usual. DK And it almost feels like เหลือ we've เจอ seen ฮาวาไลน์ progression นี่แหละก็คือสัปดาห์หน้า As to celebrate for KT, we could say they have broken their best นองชิม starting, เจอแล้ว win rate or win streak ever starting. สัปดาห์หน้าจะได้เจอฮาวาไลน์จะรู้แล้วว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่ง But I think the bigger issue and the conversation to be had about this series ดู will be LPL ต่อ about ไหมครับพี่กิฟ Kiwoom เดี๋ยววัน and นี้ maybe ดู some ก่อนว่าเป็น changes คู่ไหน need to ก่อน be เป็น made. You know, we have already seen Jiu play this season, and he didn't perform well, but he certainly looked a little bit more stable. And on the top side of the map, we have, วัน unfortunately, a นี้ lot of มี questions. But AL นิม is เห it รอ the players or is it the drafting? There are so many things. Like, is the UV drafting ไม่น่าดู caused เท่าไหร่ by the players? Hard to say. นิม 7 นี่คือ coming ทีม out here from aiming. อันดับ 3 เหรอ As he was อุ๊ย on the most recent Ni Taiwan. dominant LCK roster for ไม่รู้จัก KT. เลย Even though KT's best result worlds-wise was last year where he wasn't there, domestically here, Hemming was a huge part of that 2023 run. Now we all remember, พี่เจเสร็จยังพี่เจ especially with the Arcane forward, or the Arcane ship forward on the Israel there in the lower bracket finals. But anyway, Yes. he remembers it well, no doubt. But he is looking I remember to it like it was potentially yesterday. repeat that 2023 run, as they were in that split, I believe 17-1. It was crazy. They got unanimous All-Pro first, and it felt very similar to this, right? Just great fundamentals. Cuz and BDD running the jungle. That was the roster where afterwards Cuz got sent to Kwangdong, and we were all like, "What? Yeah. This guy might be the best jungler in the world." And he's showcasing in this series, not in game 1 necessarily, but in วันนี้ this อยากกิน game 2, ไอ้ what คิว he's บาร์ capable of.
แซนด์วิชมากเลยวะ Yeah, this was ใน really ไทยหาร้านกินยากมากเลยอ่ะแล้วก็ส่วนจะอยู่แถวแบบพวกอโศกสุขุมวิทอะแพง They just didn't have anything มันน่ามี going for คน them. ทำแบบ Well, disjointed, ขาย but เนอะ desperate. Yeah. I mean, what are you going to do? Nice try. I do think that this one will be somewhat easy to VOD review. You know, I think there were some pretty glaring issues starting with the draft. And from there, you can kind of just go into that Rift Herald fight, break that one down. And after that, it was kind of just, you know, what are you going to do? And this is another example of Perfect just totally unaccounted for. Just does whatever he wants. Fed Vayne. For Nongshim to win this one, it's going to have to be they're playing through bottom lane and bottom lane alone and trying to really punish the fact that Gumayushi is given very few resources. And it's the top and mid lanes Kanavi normally plays through. Now in the early game, he plays through Guma and then he just leaves him alone, right? So maybe there's some punish that you could do after that if you decide to get onto Guma. Guma also a player who likes to hit the turrets, you know, maybe find an in there. But if you try to punish Guma when he's just pushing mid lane as Jin, he's after your inner, แต่พี่ตลกมากเลยนะอันนี้ the rest of the map. Did you really find the answer? And that's what's so cool about how Han will play this. Kanavi will dive you anywhere, and Delight will be there. Zeus will be there most. ยังไม่จบเหลืออัดท้ายอัดเข้าจริง All right, well if the dive doesn't work, I got gold. ฟ้า If you kill me, เขียว it's gonna take แดง one person. You're gonna lose even more on that dive on the other side because we won't stop going, and we'll go all the way to your Nexus. I'm loving how Han Life Esports is playing right now, and no one is doing it like that. Nongshim at least ยังไม่จบเหลืออัดท้ายอัดเข้าจริง exactly what to expect. And maybe they ฟ้า can utilize that เขียว coming into this แดง draft. นิดเดียวนิด As far as it's going to be the first ban here, just generally very strong ban you want to go for. But between Zeus and Kingen, we definitely see a lot of weird picks between these two. Would not be surprised to see a Vayne at some point, and a lot of top lane shenanigans, maybe some flex picks. And Nivea top, a big enjoyer of both of these players of that pick. Let's see what comes through now, because these are a lot of standard ones. The Ashe gets banned actually here, taking that one away early. Pantheon still up, obviously. Karma still up, so if you ban neither here as Han Life Esports, then you'll force them to do the same, and we'll have a bit of a trade potentially. Ezreal ban. So that's kind of what I'm leaning towards, and I think they will not ban the Pantheon here or the Karma and see what they get. I right now feel like you shouldn't give Karma, especially with Delight Guma right now and how this team is playing. Pantheon, though, in Kanavi's hands, also pretty horrifying. So, I mean, pick your poison. or Xin Zhao. I mean, he can play all three of the top meta junglers very well. So they're just going to ban Bard. And that's not Karma. So definitely a tough decision here for HLE. I wonder what the Hanwha does here, because Hanwha gets to pick, and there's so much up. J4 เฟิร์สพิกเลยเหรอ Jarvan, like, forget the meta. Yeah. And they already banned Ezreal, so they คุ just ณ get คุณเรฟ to ฟรองส์ say ครับ you cannot counter us with that at least. But they will get Karma and Caitlyn to start off. ทำมาเคทลิน So it's still a strong Karma lane, even though they don't have อุ้ย the จินของ Ezreal safe into Jarvan. กูมายูชิว่ะเฮ้ยเดี๋ยว Yeah, at what point does Guma just start playing Smolder? He's like, yeah, I'm scaling, it's fine. I mean, he's gonna play Jin if you allow him to. How does Hanwha just keep คิด getting ถึง these เหลือ traps? เกินกูมายูชิ Like, Caitlyn definitely puts on a lot of pressure, but Jin is คือวันก่อนพี่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ป่ะแล้วพี่ดูช็อตนี้ไปแล้วพี่แบบน้ำตาแม่งซึมเลยเว้ย Probably still playing Jin. น้ำตา He แม่ง could ซึม play Ziggs. I wouldn't be shocked. I mean, it's going to be a tough lane to play, but เอ๊ะ you'll มัน have มันเซอร์ TP. ว่าอะไรวะ And you can come back to lane and clear the waves. You become a bigger threat later on, because the game isn't about your, your presence early and you cleaning up kills. It's just about, layering damage on top of the aggressive front line and engage. Instead, we're going to keep the pick a mystery for now, as we'll see Zeko pull out the blind Aurora. Yeah, he has been the best Aurora in my opinion. 우리 팀을 위한 것입니다. Just incredible stuff he's able to do on it, especially when he plays it with Guma's Jin. That one game where they just dominated mid lane together was just insane to me. So, good pick for Zeko. Technically a flex, but see what happens. Yeah, that's a good point to bring up.
เอาน้ำตาให้แตก So give them some rotational power and a lot of wave clear. Already have the Caitlyn Karma, so maintaining prio around the map is อาจจะพี่บอกผมในนี้ก็ได้นะก็ไม่แต่พี่ไม่รู้ว่าตัดยังไงอะคือพี่คิดว่าแบบตัดคลิปสั้นช็อตรวมคลิปสั้นทีละแบบแค่ช็อตแบบ10 กว่า15 วิก็ดีนะเอาคลิปสั้นแค่นั้นแล้วก็ลงในหลายคลิปอะแต่ต้องคุยกันว่าแบบเราจะคิดยังไงเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นจริงๆอะทีอะI wonder if they ban Ziggs next. You know, there's not much else to say about the Jhin, but I think the Ziggs definitely could get a look in, although I'm thinking if you ban Ziggs คือคิดว่าแบบรัวๆดีกว่าไหมลองดูแบบรัวๆดูก็ได้จะรู้ว่าเป็นไงเหมือนกันเอาคลิปช็อตฮาแบบรัว You already just know what you're gonna get and how they're gonna do it, and so maybe they ban something else so that หรือว่าเป็นคลิปสั้นคลิปเดียวเลยดีวะ That could be พี่ไม่ได้รวมคลิปสั้นนานแล้วนะ3 ปีแล้วป่ะ I'll ban the Zig, so I mean again that's so predictable. ใช่อยากได้คลิปยาวที่รวมคลิปสั้นอย่างเงี้ย Because you guys don't need me. อันนั้นแม่งโคตรดีเลย I don't even need to be here. กินข้าวยังครับสั่งมาอยู่ครับตรงนี้กินข้าวเช้าไปแล้วตอนประมาณ 10 โมง I mean, it's not the most meta pick right now, but it ทำเป็นหลายคลิปดีกว่าป่ะ it definitely has a lot of lane power, even though you're playing in a ที่เราทำเป็นหลายคลิปก็ได้พี่คิดไปคิดมา you are หลาย going คลิปก็ดู to จะดี follow up to the rest of the team later. Just be left on an island. Push in mid lane fine later on. Just have to make sure you don't die to dive. Pantheon made it this far, and it almost feels like unlike esports. Or with this Scion banner, like I'm giving ourselves a challenge, or they're giving themselves a challenge with this one. Pantheon Rise. Well, looks like they want to play Jace, so that's another good reason to ban away the Scion. But Yorick's still available. I mean, there's a lot of different things. เราดูอะไรกันอยู่ครับเนี่ย As maybe they're going to pick something here for Guma. จะลาสปีกกับคิงเงินครับไปเคาน์เตอร์ซูสครับนี่ก็เป็น1ท็อปเลนที่สุดเคยโดนมานะช่วงเวอร์ Jace as well มีมอฟไฟเคซันเต้พี่ว่าเคซันเต้ดูดีนะยอริก why not I decided I want to keep my job, so I'll put it back. You know that's probably a good idea. Yeah. We also knew what was coming. Think that this draft ปัญหาของยอริกคือมันต้องได้เลนถ้ามันไม่รวยมันไม่เก่งมันต้องรวยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าสปอนแทร็กแบบ J4 ไม่ดีมันเจสมันได้ค่ายอริกหรือได้เพจก็ลำบากเลยแต่เพเดออนตอนนี้พี่ว่าถ้ามาแก๊งเจสรอบหนึ่งแล้วเจสใช้แฟตแล้วก็ไปฟาร์มเอาเลเวล6อะหรือแบบมาถึงก็มาแก๊งแฟตแก๊งเจสเลยแล้วให้เจสเสียแฟตอะแล้วก็ไปฟาร์มเลเวล6อะน่ากลัวมากคือเวลาที่แบบโยลิกมันโยนโดนปุ๊บแพดดิออนสามารถกดอันติลงได้ต้องเล่นสุดอะตอนเนี้ยDoesn't necessarily mean Nongshim can stop it, but they have good tools. They have a really strong laning phase on the bottom side. They have an incredible amount of power in this Yorick counter pick here, and they have the Pantheon Rise to play through the map. So I think the tools are absolutely there. The question is, will their mastery of it be as good as Hanwha Life Esports just back another day on the grind? Yeah, back to work for them. Same for Nongshim Red Force as we hop into the rift for game number 1. All right, game number 1, we're already getting into the level 1 shenanigans. Just a little bit of poking and prodding from mostly Kanavi and his friend Zeus, getting in there, putting in a deep ward, and even a defensive ward on their own Raptors as well, just to make sure that no shenanigans are coming here from Nongshim. อันนี้ก็อารมณ์ประมาณ This meta is so defined here. อาร์เซนอลเจอกับเชลซีลอนดอนดาร์บี้แมตช์ It's crazy. I mean, there'd be a lot of adaptation and changes and bans still, like in the old days for Nongshim. But imagine if you just tried to run it back after losing to this Hanwha draft. Would have been ไม่ใช่ลอนดอนเดี๋ยวมันไม่ใช่เชลซีเดี๋ยวมันต้องแบบ
ถ้าพูดตามตรงมันต้องเป็นแบบแมนยูที่อาร์เซนอลแมนยู But right now they are kind of doing it a lot of the time แม่แต่ว่าเท่าที่แบบดูมาคือตอนนี้เซกาท็อปแบบท็อปเลนกลาง 1-2 แล้วอะเก่งมากส่วนซุดนี่ท็อปเลน 1-2 เหมือนกันก็เป็นโกดแล้วJace in the past used to be this pick that always dominated lane, and now he has some answers. One of them being Yorick, obviously not at level 2, but then eventually they just don't quite get the lead that they wanted, so they don't pop off as hard in the mid game, and then it's just kind of like, well, we have this Jace guy who hits a tank and doesn't really do anything else. Yeah, and obviously there's a สุดน่าจะเป็นท็อปเลนอันดับ 1ตอนนี้ของเกาหลีmobility, so to speak, in the phase rush, but like you're otherwise a pretty immobile champion that's very gankable. Especially if you're trying to apply that pressure and maintain that pressure, because right now he's got a 200 gold lead, right? Like he's picked up a CS. ช่วงตอน LCK ครับพี่ว่าเซกากับเคนวียังไม่ค่อยเท่าไหร่ตอนนี้มาละมีภาพหลักทีหนึ่งไหมครับ In the rundown, even barrier going to be used here by Taeyun, and they โอ้เคนวีตายปะ so close to dying, but he just walks it off. Literally every game, just literally every game. สุดตายปะเนี่ย There's no cross map. นี่คือตัวที่ชอบเล่นสุดเมนเจส was pushed far up, nor does he save his bottom laner. So Sponge is just maybe a bit wrung out at the moment. ทีวันไม่ซื้อตัวที่ออกไปแล้วไม่เคยทำอ่ะไม่รู้ว่าจะมีเกิดขึ้นมาแต่ไม่เคยทำ Let's say if Kanavi is a faucet, there's a lot to soak in, but yeah, this, by the way, see the ward on the river? I don't. You're playing Karma, Caitlyn. He's แฟกันแดกพร้อมแฟด Know your opponent. I don't even think that's like a Sun. I don't think that's even like a Sun Tzu quote or anything. I think that's just like what you gotta. That's what you gotta have in your mind. Yeah, it seems pretty basic. But yeah, even the Henson. ถ้าพูดตามตรงก็คือเฟเกอร์ต้องออกถ้าจะเอาทีมจะเอาซุดกลับมาอะไรเงี้ยเฟเกอร์ต้องออก And he joins Kanavi to get aggressive once again in the enemy jungle. And so Kanavi gets to play like a crazy person, and Sponge is like, well, I don't know if the light's there, but he's not bot. So I guess I just lose a crush. ไม่ใช่สกินทีหนึ่งเจสเพราะหมดใจไม่สนทีหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ And obviously สกินนี้มันไอ้นี่นะมันรามันท่ายิงมันแบบพี่ว่าแมคานิกยิงมันสกินมันมีผลนะเว้ยพี่ว่าเนี่ยมันแบบมันดีอ่ะhere in this squad this year. I mean, I took a little bit of growing pains on the early parts of the season where they hadn't figured out exactly what their style was. ก็แบบดูแบบ Even as far back as บอกไม่ถูกอ่ะตัวมันโยงเย่งบอกไม่ถูก Even though they made the finals there, but I do think that things are looking very good for them right now. He bought the call because he knows later เป็นสกินที่แบบพวกแบบสแปมเจใช้กันอ่ะสกิน already significantly ahead and is holding all of the gold advantages here for Hanwha Life right now. ไม่รู้ว่าเพย์ทูวินไหมแต่ว่าคือไอ้พวกที่แบบว่าไปดูแบบพวกเมนแต่ละตัวจะบอกว่าใช้สกินไหนเลยนะเว้ยชมเซกาปุ๊บเซกาใช้สกิลไม่โดนแต่พวกเมนเขาจะบอกว่าสกินนี้ใช้ได้สกินนี้ใช้ไม่ได้มันเหมือนพวกเมนมันจะมีแบบมีสกินที่ใช้อยู่And there's not a ton of gank assists. They have the traps from the Caitlyn, but that's about it. As they're trying to take Guma for a walk here, but the root comes in and อย่างแก๊งแพงก็ได้เป็นสกินในนั่นน่ะสกินในที่มันแบบ on a ward here. ไอ้คอมมานเดอร์อะไรสักอย่าง Sponge is going to come down here, but there's a Nautilus and Kanavi's nearby, so I think that's about as much as he can do. ใช่ไหมมันจะแบบไอ้อย่างลัมเบิลจะเป็นไอ้ซูเปอร์กาแล็กอันนั้นนะไม่มีใครใช้สกินอื่นเลยถ้าไม่มีผลโบเพเยอร์คงไม่ทำหรอกแต่อาจจะถนัดด้วยมั้ง ไลแอนก็ไม่มาปัญหานั้นละป่ะ And so they get the first dragon of the game. ค่ารีเวิร์คไคแอนเหรอ
despite ไม่รู้ว่าอะไรออดมันจะใครแอนจะเป็นยังไงด้วยซ้ำแชทพี่ว่าแบบเดี๋ยวรอ MSI อ่ะน่าจะได้เห็นเพื่อนแบบเราอาจจะบอกว่าแบบพอดีรู้สึกว่าเบื่อที่จะทำแคสแล้วก็ได้ไม่หรอกมั้งเดี๋ยว MSI มาก็ได้รู้แล้วว่าแคสจะหน้าตาประมาณไหนอีกไม่กี่เดือนอีกประมาณ2 เดือนเอง2 เดือนเป๊ะๆเลยป่ะเพราะว่ามันเดือน6ประมาณวันที่20เหมือนกันก็ใกล้เข้ามาละอีก2 เดือนเองนิดเดียวคุณต้องยืนเลนสู้ได้ยังไงวะงงว่ะแต่ว่าเริ่มเจ็บละเริ่มเทรนละ28 เดือน 6ครับก็ประมาณ2 เดือนนิด2 เดือนกับประมาณ6 วันเราก็จะพอได้เห็นละทำเนียนไม่รู้นะแต่ว่าข้อเสียของซุดตอนนี้คือใช้เป็นเฟดลัชลูนคือความได้เปรียบของเจสมันจริงๆมันช่วงแรกมันจะได้เปรียบยอริกอยู่แล้วพอดันเข้าไปปุ๊บถ้าเกิดมีลูนเขียวก็จะใช่แต่เราจะได้เห็นภาพคร่าวๆแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันแบบมันคือลือไหมอะไรเงี้ยเคนวี่มาช่วยคิงเงินมาช่วยพอดีสปอนจะมากันหมดเลยว่ะสเกลสปอนเซกาแฟดข้ามมาเลยจะฆ่าคิงเงินหลบได้ไหมคิงเงินโอ้โยนไม่โดนวินี่เพื่อนเก่าแล้วเนี่ยนี่ชุดแชมป์ DRX ครับผม that both teams knew exactly what was going on there เพื่อนเก่า broke out but trying to handle it was the trickier part and I think Sponge was incredibly patient และกลายเป็นซูที่ตายคือตะกี้จะพูดไม่จบคือถ้าสมมติว่าเล่นเจสสายลุนเขียวมันจะดันเข้าไปใช่ป่ะแล้วมันตีเอาเพจแล้วมันก็จะรวยกว่าเคนวี่แฟนแดกไม่โดนคิงเงินไม่ค่อยกลัวด้วยเพราะว่าสปอนบอกว่าจะลงเซกาต้องแฟดออกมาระยะไม่ได้แล้วก็เลยต้องไปอู้ไล่เปล่าอ่ะแพดเดออนได้เลสจริงแต่ว่าเสียชีวิตกันเยอะแน่นอนนะอันนี้สเกลมามันจะได้ไหมโย่โคตรโยนเกมอ่ะเนี่ยเชี่ยโคตรโยนเกมเลย And also, by the way, Zeus knows everybody's here, so he can put this pressure on at this moment in time. We'll grab an additional plate, so the pendulum swings back to Hanwha Life Esports, but you gotta respect Guma's engage or follow-up range here. Like, แฮยุนเดินมาแบบจะมาช่วยจัดการเคเดวีแล้วใช้ไปแล้วไงใช้ E ไปเรียบร้อยเจอแฟตมันเป็นเฮกแฟตปะแล้วก็เจอพัดลมเรียบร้อย I think this absolutely could have worked. You know, they pushed the fight away from where Guma can't impact it, but it was a little bit sloppy. And this team is like, this is where our whole style comes together, by the way, in scraps like this. Thank you very much. Nice steal. เดี๋ยวนะตะกี้สปอนได้แล้วไม่รู้ว่ากูมาชี้เอาเลสไปหรือเปล่าแต่เมื่อกี้โคตรโยนเกมอะโคตรแย่ Delight pick Nautilus as Flash comes in. They really want to lock down Guma here, who's just going to flash away. And the damage quite enough to take. วันก่อน DK ที่โชว์เมเกอร์เล่นเลอบองอะแล้วกระโดดไปกินคัพเค้กอันนั้นแม่งที่นั่งดูอยู่แม่งแบบโคตรแย่อะ Here for the side of Nongshim. They are a little bit sad. โชว์เมเกอร์น่าจะโดนเยอะเลย Feel good about it overall. แล้วตัวถนัดด้วยเลอบองตอนนั้นโคตรเละ They're all small. If they were just in one place, you'd be like, okay, well, I can deal with this problem or that problem, but their problems are kind of mounting up. As Light's also going to pull this wave away as Lehens and Taeyun are backing. ทำเลนให้ด้วย Now things get really tricky for Nongshim. They have a dragon lead, but they are not going to have prio when it spawns the second dragon here in 25 seconds. They can try to fight their way through it.
but the composition isn't really online enough to fight without pride. โอ้อย่าบอกว่าฮาวาไลท์ปีนี้จะแบบโชว์ฟอร์มแบบที่เวอร์แบบ He just isn't going to offer a lot of damage in this fight, even if he could realm more. เถื่อนๆอ่ะ I think one item Caitlyn as well can really struggle, even though Guma doesn't have his BT yet, but probably pretty close. If Guma positioned badly and they could like Pantheon ult him and kill him somehow, you know, maybe that could be enough, but this Aurora does so much more than this Ryze does right now, and I think Nongshim should opt out. But we will see. Just clearing vision. เอาอะไรมันเอาไปหมดเลยอ่ะ POM แบบเวอร์อะ Happy with your decision, Sponge. Blue wall. Lots of damage here in Zeus. ใช่มันเป็นเขาเป็นทีมบะหมี่ lead though, as it's another Ocean Soul. Could have been much worse. โนชิมก็อารมณ์แบบมาม่า Hextech comes out. Could have been pretty big. As now they're looking for a dive down. เรียบร้อยพัดลมเป่าเลยแฮน So this time it's going to bite him สุด in the butt. รอด As ปะ now Zeus has to ล็อก deal ขา with the เฮ้ย cross คิงเงิน here, and he will not have a very fun ตาย time. But King เฮีย in. โอ้ I thought he was dead. I guess he just did not. เพราะว่ารองเท้าเพจ Quite low enough there with the turret ramp. Doesn't flash. Calculated. 2 lanes for 1 win. เลนล่างนี่คือเลแฮนโดนเป่าไปแล้วกลับเลนไม่ได้เลนบนสุดโดนไป One back, you know. คุ้มไหม Guma's getting plate gold. He loves ไม่รู้ดิ turrets. เพราะว่า By the way, he's กูมา like ชิมันรวยเกินอ่ะ probably something เล่นกับ like เคนาวี 22 times higher than his average kills per game right now at 3 kills. And it's หนัก at อยู่ like 13 minutes. So he did แต่เมื่อ enjoy กี้นี่ those 2 คือ kills สุ he ด got เกือบ with ได้ the แล้วนะ ultimate earlier on. ทำเป็นเล่น This is a really nice play here. Obviously, it's the same play we saw before, except this time they know the enemy junglers on the bottom side of the map. So this is even simpler than the last time. And for Kingen, who was definitely a knower, simple as. And Lahen's here. นอร์ดนี่ That's เป็น the thing, ตัว you ที่แบบ get โคตรดีอะ CC'd, you get CC'd again, and didn't even have to use his ultimate, and they ult Taeyun here. And like, yeah, he's fine, but just cannot get back to his turret, so more gold goes over to Guma. It's almost 2,000 gold ahead. And frankly, เกือบ 2,000 this แล้ว MF กู is มา not ชี้แบบนำเยอะมาก necessarily the main character, but kind of may become so in this จริง fight. สุดก็ไม่ได้จนกว่า Where คิง she's เงิน just เท่า so ไหร่ ahead นะ that her ults hurt คิง really เงินไม่ได้ bad, ค่า just ไม่ her ข้อเสีย Qs are going to really do a number on anyone who's in range. ไซเลนมันเลยไม่ได้สตรองขนาด Generally, for any kind of ขนาด good, นั้น you know, TV show or movie, you know exactly who the main character is, who the supporting cast is. But you know, with HLE, sometimes you just it's a mixed bag. You don't know who's going to be the main character on any given day. It's the Guma episode. Yeah, it's like, well, this is interesting. Let's dive deeper into this. Yeah, let's learn more about this กูมา character. ก็ต้อง This ปรับตัว episode's all อยู่กับ about him. ฮาวาไลท์เพราะว่าอยู่กับฮาวาไลท์แบบ You know, ซัพพอร์ต trying แบ to บ make MF กับป่าเลี้ยงหนักเลย a good pick for the future as well. If he continues to play well, as Zeus once again Good going getting now. moved here by everybody, and not going to have any more luck this time around. Kanavi gets here, but a little bit too little, too late. There was a rotation down actually of both Guma and Delight, but it looks like Kanavi 0-3 pinged them to back ซุส away. แต่ว่าโยลิกไม่ได้ฆ่า Comes to a shock. It comes, ไปบัมให้ actually kinda Pantheon gave me a little bit of a shock, but he's like, nah, it's fine. Just keep pushing mid. Let's get that prio there. And instead of committing further, they just go back. ดูดิเคนาวีจะ He didn't want to อยู่ go ไม่ for ห่างกับ flash, กูมายูชิเท่าไหร่เลย cataclysm, buy time, you know, Delight shows up, bullet time situation. As แต่ก็แลกมากับการที่ซุดไม่มีไพออแบบโดนฆ่าอย่างเดียวเลย coming down, they have full prio there, so you could have argued Kanavi can actually hold Lahen's here, but it's like you can't get scout, so not really. แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อย and he's used it to head to the พี่ไม่เข้าใจระบบชัตดาวน์แม้แต่นิดเดียวเลยฮาวาไลท์เงินนำ 2,000 กูมายูชิเวฟเกือบเยอะสุดในเกม 3-0 ไม่มีชัตดาวน์ Yeah, Zeus no stranger to getting bullied in the early game. ระบบชัตดาวน์ของเกมบ้าที่นี่มันยังไงวะเนี่ย Other games where he falls very far behind, but still ends up being, you know, a boon to his team and doing things in the mid to late game. I do wonder if he's going to be able to do much on this Jace from this far behind. ไม่มีชัตดาวน์ And if Guma can carry enough ได้ on a pick like ได้ this เฮอรัลมาด้วย you know, HLE do have a sizable lead, a decent lead, nothing huge, but
เมื่อกี้เงินนำแค่900ชัดดาวแบบ4คนแบบรวมกันแล้วแบบคือไม่เป็นเหตุผลที่เมื่อกี้ DIX KRX แพ้นะเว้ยเพราะว่ามันมีชัดดาว4คนแล้วมันมีช็อตหนึ่งที่เอมมิ่งมันได้ค่า4ค่า3ค่า4มันได้เงินนำ 2-3 พันเลยสุดสวยว่ะสวยมากเลยอะเอาอะไรโอ้มาชิคอมโบกับเซกาอันติ Liking the game set a little bit less now, Valdez, for Nongshim. ว้าวเฮาอะไรเงินนำเกือบ2,300พัดดาวกุมาชิ24หมดแล้วด้วยเฮ้ยเซกาตายปะเซกาแฟด Karma's making up words. ไม่มีชัดดาวจริงๆเลยนะ She has her own language. Their real voice line. I don't know. That's going to be a turret in the mid lane. So it's just the news isn't getting better. It looked for a moment like, okay, Nongshim are going to continue to run the map. They have a better scaling comp, arguably, and have more side lane power. But Zeka's the real problem. And when you're mentioning, okay, can they carry with a misfortune? I was like, yeah, I don't know if this is the lead you really want necessarily, but they keep getting these skirmishes where, with this TP, by the way, from Zeka, shows up in the back of 4 people. He just carries the fight here with Guma on the side, and there's just not a whole lot that Nongshim could do. They opted fully in. It was completely all in. There is no cancel button on that exchange. That Zeka can be such a big, consistent damage threat. And between the burst, they have Jace, Aurora, and มาปรับตัวได้ยังพี่ปกติพี่มีคนเลี้ยงปรับตัวได้แล้ว พูดลองชิมอีกสัก10 รอบเดียวผมไปต้มรามยอนละ down right at the beginning of it, and with Kanavi setting it up so incredibly well, with the light being on the Nautilus, it's pretty simple, right, to execute, and it's what Unlike Esports has been doing every series since they really had that bounce back. ที่ญี่ปุ่นแล้วแม่งอร่อยว่ะมิชินครับต้มยำกุ้งอ่ะ And it's like what they're best at. They have all the comfort picks. They have the 3,000 gold lead, and you can try to make the argument that hey, Taeyun, you know, he'll get out of the trough. Scout will be a big late game damage threat. They got Yorick and Sides. They got Pantheon to back it up, but I think the ship may have sailed here. Yeah. I mean, when we were talking about drafts, มัน something อ I ร่อย was อ่ะ thinking แบบ about ร is สชาติ that, แบบ in this เหมือน meta, มา we're ม่า so ที่เข้มข้น they're super powerful to the point where you can ban 6 of them, and yet Karma's still gonna get through. Jarvan's still gonna get through. Rise. พี่กี้ผมอยากลดน้ำหนักแต่พี่วินัยพี่มียาดีไหม They อุ้ย still get through. You can แต่ว่าที่ just ญี่ปุ่นมีนะมันมียาแบบว่ากินแล้วกินก่อนกินข้าว2 เม็ดอะไรเงี้ยแล้วแป้งมันจะย่อยช้าลงแป้งมันจะดูดซึมพวกคาร์บจะดูดซึมช้าทำให้แบบสมมติว่าเรากินจะลดไปประมาณสัก 20% ได้อะไรเงี้ย และเป็นยี่ห้อนี้ด้วยยี่ห้อฟูจิฟิล์มงงไหมยี่ห้อแบบยี่ห้อกล้องอะพี่นั่งพี่อ่านแล้วก็ยืนอ่านแล้วก็แบบงงว่าเฮ้ยฟูจิฟิล์มก็มาทำด้านแบบด้านเฮลท์แคร์มีน้ำเปล่าลดพุงพัดลมเบอร์ 3แม่งโคตรแรงไม่ไหวกูชี้รวยจัดกูมาอยู่ชีกูมาบอกมาเลยครับผมฆ่าอีกแล้วกูมาอยู่ชี He's not playing the enchanters. He's like, no, just give me Nautilus. I will carry. He has such a big role to play in these fights. You know, his ultimate is very easy, สุด right? คือ That's ค่ the อย easy ๆ part. แบบ That's the one where you ฟื้น just click on แล้ว them. ก็ But เคลียร์ the เวฟเอา dredge line gives them so much ใช้ leeway ส with กิลแบบ how they can ทุก engage, อย่าง where ดู they can เป๊ะ engage, จัง which วะ targets they can hit. And when he's making these aggressive plays over and over again, it's really simple to follow up, right? As long as he does his job. If he misses this, the whole plan's a bust, right? And they got to wait for another cooldown, or they got to just wait for another wave. But in this moment, if he hits those, the follow-up is just immense. And so, as we see here, another one comes through. Then he can press R this time to lock them down since Kanavi is low. They have the damage, though, with the Aurora. And that's a dead turret. Yeah. And, you know, we've seen players like Karya have times where he also is just unbannable, right? แคทเธอร์เบลได้จับยังก่อนยังไม่ได้มาส่งเลยครับหมิ่นอันนี้ถือว่าหมิ่นนะถือว่าหมิ่นนะมันยังไม่มาส่งเลยไหนลูวิ่งไม่ได้ใช้แล้วเหรอพี่ไม่ได้ใช้แล้วครับเป็นที่แขวนเสื้อแล้วถูกต้องโซนี่ทำธนาคารพี่เชื่อไหมล่ะโซนี่ใช่เหรอ
that you're worried about. รถส่งพวกนี้รถส่ง Two that you're really worried about, and when he keeps winning 2-0, and there's so many picks that need to be banned, like you're saying. คิดว่า CEO KRX น่ารักไหมครับ allows you to play a very consistent style. As double TP is coming in plus Sponge, and they got nothing. ไม่ได้หรอก Double TP and Sponge ulted. 3,000 อ่ะ Well, they got mid prep. Okay, I don't want to take that away from them. Arguably, like triple TP แม with คา the นิก Sponge ตัว ultimate, ชัดดาวน์มัน and now they're going to try to พี่ว่า force ไม่ a เข้า fight ใจ here ว่ะแล้วแบบ around this ต้องอธิ bomb. บาย Did แบบ not go well for them last time. ต้องทำไอ้แมคานิกชัดดาวน์ดีกว่านี้ But they พี่ can't ว่า do Baron. ชัดดาวน์มันค่อนข้างแรนดอมลี่สุดๆเลย So, you know, เงินนำ900ชัดดาวน์รวมกันแบบ500อ่ะ the value เมื่อกี้ of here. แต่ว่าตอนนี้ชัดแบบเงินนำ 2,000 ชัดดาวน์ไม่มีสักคน to really see. I'm gonna have to. How much is a cryo worth nowadays? มันแบบ At โคต this รงงอ่ะ specific moment, I think it's on the lower end. Yeah, it's time to buy. Yes. And believe it or not, that's where Sony Kuma's banned the going right to JP. the lane to get Oh, it back because Dragon spawns in โคตร 50 เถื่อน seconds. Yeah. ไอ้ตอบผมไหมว่ามี240ในธนาคารพอดี You can tell that HLE, I think at this point, as long as they control vision, you can't control see him. areas of the map, and try to take more fights, they always just engage with Konami or Delight, and it doesn't really matter what it's over, as long as they can convince Nongshim to come to the fight. They just don't want like, yeah, okay. Exactly. Like they don't want the dragon. They want the team fight the dragon creates. And they also don't want to push too far inside, which is why the way Zeus is playing this mid game, by the way, is beautiful because he just keeps catching waves near his inner, and he's like, "You guys can't kill me." Yeah. And our 4 is stronger than your 5, essentially right now, especially when you don't have tools. เฮ้ยแต่ So we ชิ้น just 2 get ก็ the prio back. You used everything to get prio. ถ้ามัน It's so temporary. We get ด it วงดี back. หน่อย And ๆนะ Zeus is ชิ้น like, "I'm not gonna do เทียยูน anything ตอนนี้ถ้า risky. เกิดได้ยิงแล้วดวง Just ดี stay with หน่อย my team. ๆติด Not gonna คี give you ย์ guys any แล้วได้ wins, ค่า any opportunities ส for โคป gold. ทำงานไม่แน่นะ And it's just great map plays here from Hanwha Life. โอ้แต่คูมาอิชิมันอยู่ไกลๆแล้วแบบ Can't do Baron. มัน You know, ตึ๊ if we งๆๆ were ๆแล้วคอลเลกเตอร์ 10 มัน minutes แร later ง in this game, they would not be able to play this way at all. Even with the Pantheon ต้อง all มาดู down ว่า with the double TP, มี they ดว would ง just เป go ล่า straight to Baron. And Hanwha Life Esports would actually have แต่ to ว่าตอนนี้ respond. ตายห Maybe รือเปล่า responding. Zeka is on the hunt. He's not playing Sivir. It looks like they are going to get this Drake. เหมือนอารมณ์ทินนาแม Essentially for ตี free. ติด We're คี like, maybe we like get some vision, and they did. อย่าให้เดลายเล่นนอติลูสพี่ความรู้สึกพี่ It นะ makes เด you ลายเล่น wonder, นอ like, ติลูส what คือโคตร can เก่ง Nongshim do? They don't want to fight the dragon. There's no win there. They can't pinch anybody inside because there is nobody insides. Oh boy. Yeah, just flashing over the turret is Delight. That's how confident he is to look for engaged plays now. คุ้มด้วยเพราะว่ามี How คอ much สมิก scout trust he's not going to miss that, and he flashes in response. So, you know, with Hex Flash available for Delight, I don't think he really cares that much. And he's not the only form of engage, as he's putting sums in. Looks like in the keyboard there, you could just tell this guy is 100% locked in right now and is leading the charge for the squad. And like I said, you know, if you look at the map for Nongshim, where do you go? Where do you clear? You got to slowly like leapfrog towards Baron. Make sure you can check that one out, verify it, because no one's showing on the map. เกล้าไปด้วย And Hanwha Life Esports are like, I'll see you there at the team fight. Otherwise, you won't see me. There's Look at no all in. the pings right now on a Kingin. Kingin is a bit overextended. He was the first person to show on vision, and they were like, hey, let's go. Let's go fight him. 3 people bot. They can't do Baron, so might as well. The Nongshim players are not doing the damage to champions because they're just not able to. They're not able to fight. They're not able to ตอนที่เข้าไป get out ไป on เว the ท map. And the เคน fights are วีเล ending ดบัฟ instantly. อันนั้น Their ทำให้ heads เก are มแม่ง getting chopped ลำบาก off มาก before they can even really wield a sword, or in Caitlyn's case, a rifle, and in Ryze's case, like a book. And then, yeah, Yorick's case, a shovel, I suppose. Karma's case. He hasn't died yet, though, so he's... What about in Karma's case? I don't know, an imaginary language, so to speak. เล่นแบบนี้อยากเห็นฮาวาไลเคทีเลยน่าจะฟาดกันมันสัปดาห์หน้า จันนะ is going to have to flash, so there's the Hex ได้อีกแล้วว่าเดลายแม่ง I always thought the spade was the like mini shovel. จดแล้วพิมพ์แล้วเมื่อกี้เดลายพิมพ์ Like you use for gardening. A shovel is like used for burying things. Sometimes gardening, sometimes like construction work. Or clearing snow. Digging up a treasure chest, yeah, snow. Yeah, I was digging up a treasure chest just yesterday, so yeah, I was using a shovel. But you weren't using a spade for that. No, that would just take way too long. Not, yeah. At least that's what I think a spade is the small one that you wouldn't use for a treasure โดน chest. เวทแล้วครับ
I don't know. We're gonna have to get this question answered because I คิงเงินหน้าตายแล้วครับ am not sure. เฮ้ยลงมาทำไมอะสปอน running away from where he thinks Pantheon is gonna go, and เฮ้ย he's right. โอ้ He will get away from Pantheon. He still ยัง dies. แฟดฆ่าได้คิงเงิน HLE, they were just begging for someone to start a fight. And, Sheesh. well, Kingen did. Okay, well, Oh, that's this a space got a lot prom ofกับได้ people คิว in the bottom lane, and soจัด Scout and Taeyun get some additional time ไม่ได้ pushing โหลด their ปะ lanes. Scout's level 16. I don't think he แต่ should เขา greed for 16 this overgrowth. I think he would have gotten away with it. เรื่อง Actually, โทร looks ศัพ like ท์วันไหน he ยัง will. ไม่ได้ถามเลย He will. Yeah. But okay, so we got that. That's an additional bit of value they got เดี๋ยวถาม in ไม่ได้ว่า this มี timing before the next dragon is up. This does really feel like Kingen is like, I'm strong. Let's bait them. You guys, I'm going to give you some space. I'm going to sacrifice myself here. Maybe I'll take Zeus down with me. And he does. And, you know, I guess got him. They're still really far behind, but that's a step in the right direction. Yeah, got to figure out something still. Kanavi hiding on bush. Sponge going to lead the charge with Lehens, clearing out vision. This is smart. This is what you got to do. But it does feel like they're turtling a little bit, where it's like, okay, maybe later on we can get something going. Because at this point in the game, HLE can't really do the Baron either. แม่งเลย Lehens? Okay, he's trying to bait something, I suppose, but Ingo Zeka just bursts him down, and that's the end of Lehens, just like that. It almost feels like you can hear the Nongshim comms being like, okay, let's trick them. Maybe there's a way they always go in on everything. So if I stand here, like that felt like the play with Kingen in the bottom lane. You know, it felt like the play here with Lehens. This time though fails. Oh no. Zeka so good at finding those angles. And Kingen and them, they're trying to get a bit of damage into him, but that's just Baron gone. And maybe in trade for a turret, you see Nongshim trying to get something here, and they should be able to get this one. Should be able to. Majai's picked up for Zeka. He's had his Dark Seal stack completed for a while, so he is hoping to get more pages. I don't know what the value of getting that mid turret is necessarily going to be here for Nongshim. If they can like flip for Elder, maybe getting Prio there and pushing through that could be something that's valuable later on. Because I don't know if you really want to fight this one, but like, what do you want to do? They're going to look for an angle here. โอ้พัดลมโอ้คีนยังตายเลย RGG ครับผมอุ้ยได้ชัดดาวมาแต่ไม่ไหวว่ะ1,000เมื่อกี้ might just be the end of the game. Scout a little bit too low to do anything. He will ตอน not เมื่อ be กี้ able to เจ clear กู the ดาว wave, especially against Baron and HLE. They find the fight they were looking for and win the game. Nongshim turtled so hard and then they just lowered the shield. They wanted to challenge, they wanted to use the dragon. Aww. Poor Scout. Scout, no. Okay, he's done. Very heroic effort from him. But the game is over. And HLE are just unstoppable, it feels like nowadays. Stoppable onslaught of this team, the orange tank. All I can think about right now is I cannot wait for Hanwha Life versus KT. You know, like that matchup, the stylistic differences between the two teams, it is going to be a banger. Now, Hanwha Life Esports still got a series to finish here. And Nongshim had a great draft, but เหมือนจะ 2-0 กันไม่รู้ the dive fail was pretty costly. And they ended up just playing into Zeka's hands. You know, that was the main turning point in this game. In those final moments, they could have just given up the Ocean Soul. เฮ้ยไม่คืออะไรวะดราม่า Also meant giving up vision, ไฟ M playing into Baron buff. You know, you're not going to have a whole lot of defense. Like, Scout did 6.8k damage because all he was trying to do was clear waves so that he could be more relevant later and win that big team fight that never happened. And I thought that's why they were going to give the dragon and pray for Elder, ใน but ห้องนี้ที่เขานั่งกันจ่ายแทนไหมครับ Zeka with the performance of a lifetime, Delight popping off on Nautilus, Kanavi leading the charge, and มันไม่แพงสมอนแต่ว่ามันซื้อไม่ทัน quintessential Hanwha Life Esports. มันไม่แพงมันแบบ No stopping them. ที่ละประมาณ1,000 กว่าบาทอะไรเงี้ย แต่ว่ามันซื้อไม่ทันที่เกาหลีเขากดกันโหดบัตรอะผู้หญิงเยอะมากเดินไปดูไปแบบที่พี่เคยทำไง
มันโฟกัสยากจริงครับคือพี่ว่าถ้าสมมติว่าแบบเราดูแข่งอะแล้วเราจะโฟกัสไปด้วยแล้วเราเดินไปด้วยมันเหมือนกับมันยากมันโฟกัสยากพี่เคยตอนที่พี่ทำแล้วแบบล่าสุดที่เลิกทำแต่จะเลิกทำเพราะว่าแบบพอช็อตที่มันจะหายแบบมันหายใจเฮ้ยมันแสดงว่าผมจะได้เห็นนิชกิจหรอมันแบบมันโฟกัสแบบไม่เป็นอย่างอ่ะมันก็แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วคือมันเกิดสถานการณ์อะไรในเกมปุ๊บแล้วเราไม่สนใจไม่รีแอคเลยก็ได้นะคือแบบกูเดินแล้วก็นั่งดูแล้วพอดีมาสู้กันก็โอเคตอนนี้พี่ก็ไหลยาวๆนะ XDD So 4-2 ward is like over the wall or coming at the level 2 and then แต่คัตเตอร์เบลมาพี่แล้วออกระหว่างสตรีมได้เลยนะนั่งไปยกไปยังได้หุยโอ้โห The thing is Gumayushi and Diolite just spotted the ward and the timer. So you can see the timer actually. Yeah. So that's why like Kanabi decided to gank on both sides when the ward disappears. Yes. So that's why Kanabi it was quite easy to decide to gank it this time because they saw the two wards at the both sides. There's no way more wards they can. เนี่ยพอวาดหมดแล้วเนี่ยเคเนวีก็เลยมาแกงได้ไอซี goes to K3 Karma's back. เชียเข้าใจแล้วว่ามันเคเนวีมาแกงได้เพราะมันปักหวาดในพุ่มที่คือนงชิมปักหวาดตอนเนี่ยพอวาดหมดปุ๊บก็คือเดินมาเลยสกิปแบบโกเลม Actually, I would say the draft was quite good for Nongshim here, and then this one actually break the game. Yeah, what we love about this is that we always talk about the bot lane gank, how it happens. คุณโดนหลอกนะพี่เสื้อขาวแค่ถ่ายวันออกกำลังกายแต่พอไม่ได้ถ่ายคือนั่งกินข้าว They should know better. It was really good strategy by the squad to prep for that. And so now showing off why they're so good. So yeah, and also on this one as well, I think it's about the using Karma and Caitlyn lane. So I think they tried to use the Karma pressure, but here's not the place that where Karma wants to take the fight here. So in this place, you're in a choke, and I think you have to understand how misfortune works because you don't even need to go into the fight. You can literally just shoot the misfortune ulti over the wall, and you have Nautilus flash on. So which means that if you are gonna take the fight here in the choke, then you're gonna get smashed. You're gonna get deleted. So what happens next is that Taeyun tries to walk in with Lihans. Like they literally spotted misfortune, by the way, and then they did this. And again, they tried to use the Karma pressure to get the jungle skirmishes, but this is not the one that Karma wants. They wanna just hit the turret with the pressure, and at the end, you know, Scout is like trying to help the team, but it's not gonna work, and he tries to kill the ward for the free gold, free bank, but it's not gonna work, and he's gonna get engaged on as well. So after this, like the game is literally unplayable. ตีว่าจนตายสเกลงงจัดเลย This is the play that Pantheon, Caitlyn, Karma want to play. It has to be making the bad condition in the misfortune and all this and let them like can't fight or let them base and just use the number advantage, but it was just straight up 3v3 even it's a 3v4 because Caitlyn was not ถ้าเห็นแทนนี่บอกว่าทำคลิปว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง3เดือนเฮ้ยไม่แน่นะแทนก็แก๊งเราอาจจะแบบโหล่ำแบบบึกอะ They try to prep for the early gank because you know that's what Hanwha Life wants to do. You spend the draft resources to push in the lane. That fails. So now you feel pressure to try and do something with that very strong bot lane, and you're kind of off balance because you've messed up the lane. And then when you press Hanwha Life there to punish, แต่กินเห็นแทนบอกต้องกินวันละ 2,700 นี่มันเหนื่อยนะเว้ยกินแบบมันไม่ใช่ว่ากินอะไรก็ได้อะมันต้องกินแบบอย่างนั้นด้วยมันต้องกินแบบกินเหนื่อย Just to remind that this is not just HLE being overly aggressive. They're being smart about it. So even though Nongshim tried to prevent the Kanabi เพิ่มหนักเหนื่อยกว่าลดน้ำหนักความรู้สึกพี่นะ I think you can still มันทรมานตรงกินอะคือมันไม่ได้กินอะไรที่เราอยากกินด้วยมันต้องไปกินแบบของที่แม่งแบบ 5k gold gap is quite looks huge and then like that means HLE knows how to check bait which is weakest team which is the east side should learn watching the HLE ห้องบักอะ All right, I mean ใช่ไหมครับพี่แทนที่สมัครฟิตเนส
เป็นว่าฟิตเนสหลายปีแล้วไม่ได้ไปกันสักคนมันไปกันอยู่ช่วงหนึ่งครับมันไปอยู่ช่วงหนึ่งเล่นกันอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็แตกพ่ายตีแตกแต่ว่าที่นั่นดีนะถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆเพราะว่ามันตีแบตมี3ตีแบตในคอร์สในตัวฟิตเนสเลยดีมากเลยพี่โคตรชอบเลยแล้วเป็นฟิตเนสแบบติดแอร์ด้วยโคตรดีแต่ตีเป็นคอร์สแบตที่ติดแอร์แต่ปัญหาคอร์สแบตปัญหาแม่งคือถ้าใครอยู่เกษตรจะรู้ดีว่าการข้ามไปตรงฝั่งตรงเรือนจำตรงนั้นมันรถแม่งติดแบบFor 1 month, I guess it was. แม่งติดมาก It was just a very funny drawing. I think it should be forever. I mean, ถ้าเกิดเป็นแบบถ้าเป็นญี่ปุ่นหรือเป็นแบบพวกเกาหลีแล้วนั่งรถไฟฟ้าแป๊บเดียวถึงอะไรเงี้ยนั่งจะชิลเลยพอเราขับรถไปนั่งแบบ Yeah, I wonder what sort of คือถ้าเกิดสมมติว่าไปแบบไปสักรอบ2รอบอะไรเงี้ยมันก็ยังเฉยๆแต่พอไปแบบพอจะไปบ่อยๆปุ๊บแบบไม่ไหวขี้เกียจไปละบ่ายรถติดเหรอพี่มันมีช่วงหนึ่งที่พี่ไม่ได้ตื่นบ่ายเลยครับมันไม่ได้ตื่นแบบตื่นบ่ายไปแล้วก็ไปแบบอย่างนั้นเลยคือมันตื่นมา3 โมงเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็พร้อมแบบ4-5 โมงแล้วก็ไปที่โบพี่ช่วงนี้อยู่กับแทนตอนนั้นก็คือมันต้องปรับเวลาให้ได้ก่อนแต่ว่าตอนนั้นปรับไม่ได้And what is the cost is like what we might find out or we might not as Nongshim banned the more meta picks and then we end up with a Jinzhao first เกาหลีญี่ปุ่นพี่จัดอันดับหน่อย That's how it goes พี่ว่าหลังๆญี่ปุ่นนี่รถไฟพี่ว่าหลังๆพอเริ่มคล่องมันก็เริ่มโอเคขึ้นนะแต่ว่ามันก็มีแบบช็อตหลอนๆอยู่เพราะว่าแบบสมมติว่ามันบอกว่านั่งรถไฟตรงเนี้ยโอเคเรานั่งตรงนี้ไปถึงสถานีเนี้ยแล้วเข้าไปต่ออะไรเงี้ยแต่อยู่รถไฟแม่งก็หยุดเว้ยแล้วก็บอกไม่ไปต่อแล้วเราก็ต้องลงแล้วข้ามไปขึ้นรถไฟอันใหม่อะไรเงี้ย Really trying to put a lot of pressure on this 80 carry pool. It does leave Rumble available if it weren't going to be banned. ก็แบบมีแต่ว่ารถไฟญี่ปุ่นถ้าไม่ Bard จริงพอแบบนั่งนึกว่าต้องขึ้นรถไฟที่โตเกียวก็รู้สึกแบบคนแม่งเยอะมากคนแม่งเยอะแบบเยอะโคตรขนาดรถไฟเขามาทุก3 นาที 4 นาทีนะเว้ยคนแม่งยังแบบ Well, I just so you picked second pick. What you got? You knew this was coming. Like if you're like, oh man, they picked Shinjao, didn't expect that one coming. I'm really worried. Okay, it's gonna be Azir. คนอื่นมีดกรีดแขนมีเลือดไหลแดงที่คลิปมีดกรีดมีน้ำซุปหมาล่าไหลออกมาโคตรอภินิหารหาที่ไหนไม่ได้แล้ว Yeah, Oriana gone, Rise, Aurora gone. What? I mean, and it is Zeka. You could just Bard, Lulu. Something strong on the bottom lane. I mean, there's no Yunara, but there's still other picks you can play with the Lulu. Bard powers a lot of bottom lanes. ถือว่ามิน You don't need to get a jungle right now. Poppy. Now, I think Sponge has played that a decent amount in the past. He did just have a crazy pop-off game against, yes, against Bro. But that was against Bro, Bard right? enjoyers, by the way, I'm just asking because it's available. They picked Poppy. เวลาเฉาก็โดนกดกันเหรอ and you can just play the same style. You can literally just do the same thing every series and play it incredibly well and generate massive gold leads and no one can stop you. And they banned away 3 80 carries and Ashe is banned. Oh! Ooh, Kumasi. Now, this is flexible. This could be a pick for Zeka and Azir, which he has done before. I actually think you probably should ban Jin just in case. If you're yeah, I think you should. You kind of get the angle to maybe do that this time. Like ban Jin Akali. That's kind of safe, right? Like you covered your bases a little bit. แบนเวทป่าววะอยากรู้ Now they're picking นี่หมินนะรุ่นนี้ไม่ต้องกรีดเลือด is แค่ good เหงื่อออก blind, ก็ but เป็น you're ห gonna มา have ล่า to แล้ protect it ว with some bans, which จริง means ครับจินไม่เป็นไรเลยครับ gets through. สำหรับจินแล้วสบายๆแล้วครับหมิ่นได้เลยครับ Drop here though. Is they gonna like because if ไม่ว่ากันครับ he could play Cannon, he could
there's a few things he could do here. Could play Anivia. I probably won't in this matchup, but I personally, I'm like, it's Zeka, it's Guma, Jin, of course. Yeah. Well, Vayne kind of has. They're to like, banned. no, I'm not gonna play against Vayne in the top lane, and so. But I also think that Jin มันอร่อยนี่นาหม่าล่าใครมันจะอดใจไหว I think of the picks we've mentioned. แต่หม่าล่าจริงๆแล้วว่ากินน้อยลงเยอะแล้วนะจริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ But it is Zeka. เดือนละประมาณ3 ครั้งได้4 ครั้งได้สัปดาห์ละครั้งเดี๋ยวนี้ลดลงมาเยอะแล้วเหลือเดือนละครั้งประมาณเนี้ย Lucian will be banned away. That's a smart choice. จริงๆพี่ควรหยุดกินนะผมเตือนจริงจัง I think in เฮ้ย my mind 100% a jungle poppy pick. คนจีนกินมาเป็น100 ปี Bard lane, especially not a potential Ziggs Bard lane, but Jin. รู้ว่าท้องแย่หรือเพราะอะไรพี่ Let him have it or you're not going to have it. นี่คือมึง นี่คือทั้งแชทตอนนี้เป็นหมอกูหมดแล้ว เป็นครูฟิตเนสบ้าง เป็นนักโภชนาการบ้าง เป็นผู้ดูแลลู่วิ่งบ้าง เป็นอะไรเนี่ย โอ้โห มึงแบบเป็นหมอด้วยนะ Corki. Yeah, Corki. I don't think Kallista's as big of a concern, but they think it is. I mean, it's a lot of consistent damage that you don't necessarily have. We don't know what Guma's ผม playing เป็น yet, ครับเป็นคนดู but with what we have right now, with the information we have, Kallista is pretty scary. ถ้าบอกเป็นหมอจริงนี่หาเลยมีหมอในช่องแชท Play เจ Ziggs if you feel like the เพราะว่า lane ไปส่ง is ที่ playable. Corki ตึกแบบตึกแพทย์ definitely kind of the next 80 carry on the tier list. โอเคแบนเวนไหมครับผมก็เป็นตัวที่สุดจะเอาไว้จัดการกับแต่ถ้าเกิดเล่นแอนิเลียล่ะ Sivir ไม่ได้ป๊อปปี้เอาตัวไปสู้วะ and ออน if they pivot, เก๋ I mean, หรือว่าออนก็ไม่ชอบอีก you can turn around this bottom Wallace side. Like there's no jungle man. that Sponge can pick that makes this feel better. The Jarvan's already gone. Like นึกไม่ออกแล้วว่ะ I ซูด think บอก you นึ ever กไม่อ want อก to play Poppy in this Talk. bottom lane. So we Talk don'tไป know what we're gonna get. And it could just end up being a Nami for the Corki. เอาตัวไปสู้วะ This is the pick เค for ซันเต้ Zeus. And แอ I น joked นิ that he เวีย wouldn't ครับ play ผ Nivea here, ม but he said actually yes I will. แอนนิเวียบาทคอมโบ And เงิน King is ยิ้ม laughing แล้วว่ะ because ไอ้เชี่ย he's also an Nivea top enjoyer. At least I think that's why he's laughing. And the Nami comes Nami, through. All those 80 carry bans just for them to get Corki Nami. It's honestly แต่ pretty เป็นซิก good. กลางครับ I กู mean, มาชิง look, เล่น I นะ like this draft here ผ once ม again เป็ for นหมอ Nongshammer ครับ has a พี่ lot of คิด win แนะนำว่า cons. อย่ากินเยอะนะครับเดี๋ยวอร่อยเกิน The หมอ bottom ผี lane is a little bit tricky, but I think it's definitely winnable. It's much more playable than what they had last time around. เข้าใจแล้วครับ Top ทำไม side, ตัวทิปมีมันใหญ่ it's ขนาด going นั้น to วะ take a really good มัน Nivea เต็ม performance จ to อ like เลย control that lane early and really get ahead ก on สิกร it. ติ้ง The Poppy is also ปัจจุ quite บันลูก versatile พี่ here เป็นไง because it บ้างครับ can set up engages, works well with Azir as we've all seen มัน many times. มันพังไปแล้วครับผม across the พี่วิ่งจน years. พัง Also เดี๋ can ยว warp ค่อย into a เดี๋ยวจะ fight ซื้อ where, ใหม่ you know, Zeka วิ่งจน isn't พัง able ไป to เลยค deliver รับ the damage พี่ to วิ่ง their เยอะมาก prio, and then they try to play through Sivir. You knock half the team away. She doesn't have any way to clean up the fight after that. So จบนะ just like game one, I think Nongshammer have a วิ่ง good ทุกวัน draft. จนมัน They พัง have the tools to beat what Hanwha แต่ว่าจะซื้อ have. เยอะมียี่ห้อแนะนำไหมครับ Even though they warded a lot, still got caught by Kanavi in game one. ทิ้ง Like, ไว้ they จน get to play พัง topside. They know what they're doing. See if maybe this time around they can find that consistency. Maybe they don't step over the line a little bit too much. ทิ้ง as we ไว้ saw จ there, น like พั that ง play on the red buff where they got caught by แบบ Guma, พิมพ์ stuff คำว่า like โม that. They can เดฟ tune that แล้วก็ up. ทิ้งไว้จน We พัง could have a series on our hands. Nongshammer are definitely one of our top 5 teams right now. That much is clear. We'll see if they can beat Hanwha Life. Yeah, it takes a lot to beat this team, but maybe they got it in the tank here for game number 2. HLE แต่หม่าล่า against Ocean แบบ Red น้ำ Force นี่ as กิน we ไม่ have ค่อย the รอด Rift อ่ะ again. แบบแห้งก็เค็มจดเค็มจน อันนี้ไม่ใช่นะ นี่หวีกับ ของเรานะ Alrighty, game number 2. We already saw our first series was relatively one-sided. You know, KT, a little bit of a slow start, but eventually it was like, oh, yeah, it's KT, and it's Sivir Yumi. I'm hoping that this game can be, a little bit of back and forth, maybe like a 40-minute fight, perhaps. You know? Yeah. Just had like a 24-minute game in our first series as well. Maybe a little bit of extra League of Legends could come through.
อ๋อพี่ปอความชันไม่ได้มินโฮไม่ได้มันเป็นเครื่องแบบ employed here แบบ for Taeyun. แค่ Got a เดิน little bit of a health ชิว trade, but not ๆไม่ได้ really one. I think they were. ไม่ได้ Well, พี่ I เจ think they hope for more out of that. Race to level 2 is on, but Guma and Delight have the advantage. ปรับไม่ได้ There's the heal. มันปรับได้แค่เดินไป So ความ now เร็ว up a ความ summoner เบาอยู่ is Guma and Delight. They have Guma's เฮ้ย barriers. มา They use it here. It's still very good pressure being put on by ไว้ Taeyun ผ่อน and ช้อปปิ้ง Hands. ช้อปปี้ Really well มัน played เอ้ย by Taeyun ลอง there, มัน getting a เซิร์ช lot of เดี๋ยวนี้มัน the น่าจะ down. อย่าเอาแบบพี่ว่ามันไม่ใช่ยี่ห้ออะไร There แบ we บ go. มัน Delight ขำ is ๆไม่เฉ level ย 2 นั่นนะอัน first. ละแบบ Gonna try to slow Taeyun 2,000 มั้ง down with the binding Khăm-khăm that he ạ. does. So minions will be denied here, and น้องชิมนิสกอร์ Well, at the end นำ of ทีวัน the ใช่ไหมครับ aggressive ใช่ครับ action ทีวัน33ครับทีวันเจน it's like จีดี when เค Taeyun want 33หมด to ฮะ push an ชนะ extra 3 แพ้ wave in, 3 which would ฟอร์ม further เขาเรียก the ว่า lead. ฟอร์มกำลัง And Hanwha Life Esports สตาร์ทเครื่องครับเวลาที่คนหนึ่งเขาสตาร์ทไปเร็วเนี่ยยังไม่ได้วอร์มไงทีวันกับเจนจีเนี่ยเขาวอร์มเครื่องอยู่ดีเคด้วย If Hanwha Life Esports is ค่อยๆวอร์มเครื่อง behind พอเครื่องมันร้อน here, แล้วมันจะแบบแรงเลย แล้วไปแรงตอนโรดทูเอ็มเอสไซครับ but they generally, I mean, we keep pulling up the numbers. You mentioned you wanted a longer game, maybe a 40-minute back and forth. Yeah. Love that. Would be nice. For me, I'm like, all right, let's see if Kanavi, you know, if he's building มัน Sundered เป็นยังไงวะ Sky, แบบซิก and เวลา we เจ have อ a กับ game, he's decided, well, he's like, well, we get a little bit of a game, or if he's going Titanic Hydra, and he's like, we're sorry, we're not คือเดี๋ยวคอ gaming. กี้กับไปเอาเทียมา It's gonna be, I'm going in, I'm all inning, it's gonna be over quick. But maybe it's in the other way. If he fails with that เฮ้ย aggression, Mega's out. เฮ้ย Never you mind the egg. Fancy. เจอไซส์สเต็ปของซูส I guess birds have feet as well. Maybe it looks like อันนี้ she's ต้องรอ walking เม with กานา how she moves, but she is flying, Yeah. floating. ไม่ได้อิเล็กโทร Hey, คิวได้ Buzz เหรอ Light, คู you're ดาว falling with style. Yeah. Thing going on. Just kind of hanging out above the ground. Sponge here. พี่ on กิฟแฟน vision. เก่าผมเขาเห็นรูป So ที่ออก this กำลังกาย time, แล้วบอก gank not ผม gonna work อ้วน out. ฉุนเลย Kanavi did not do a level 3 gank. He just farmed everything. เดี๋ยวนะ lowered คือ down เขา and พิมพ์มา back. หาเราเหรอมินโฮ He got a lot of vision on the top side. ไม่ได้พิมพ์ว่า And อยาก will กอด now อะไรอย่าง head งี้ใช่ปะ over to clear bottom side as it comes up. Zeka is going to expend his mana here to push this Oh. wave in, and we'll find a back timing. มันพิมพ์มันมินโฮลองนึก Zay's ภาพนะ really putting the pressure on มัน from จะ the พิมพ์ top side as มัน here's Guma. คือ Yeah, ถ้าเขา guess พิมพ์มา who's อย่างเงี้ย also here? It's มันก็จะมีเรื่องให้คุยไง and he's ready to แต่ถ้าพี่บอก party. This คุณ time ดี doesn't จังเลย play อะหล่อ close to จัง the turret, so only gonna มัน get ก็ the ไม่ได้ Nami ปะ flash. แฟนเก่า Oh, he's เฮ้ย going เดี๋ยว back. ประตูเป็นยังไงวะเนี่ย Of course he is. สอง He's รอบ like, อ่ะ wait, where'd it go? Where's the magical journey? I want to go back in again. มันก็ต้องพิมพ์แบบว่าเหมือนมีเรื่อง Maybe ท็อปปิก another หน่อย one, อะ Delight? อ้วนจังเลย So it's like, man, don't push me on my cooldowns. คือถ้าเกิดแบบพิมพ์บอกเฮ้ยคุณดีจังเลยอ่ะ Oh, the ไม่ play ได้ from Zayn. อ้าว From the Anivia. ซูส I think with the minions ใคร especially, กำลังจะ should just be a kill on the egg here. Well, not quite, but ตายดีกว่า he is still going to get the kill. As at least Sponge was there to แต่ spare ว่า the ได้ครับ blushes of เงิ King. นแตกพ่ายไป This ends up being okay. A lot of gold given over because he got the assist, so a lot of money to the side of Nongshim. ในขณะที่แชทบอกว่าพี่ออกกำลังกายบ้างเอาลูกวิ่งบ้างกูสั่งกิลชีตทูน่ามากินอยู่แล้วก็พร้อมกับในส่วนของThat was really well played by Zayas there. Kind of like almost made it เป็นกิล seem ทู like น่าเมล he was แล้วก็เป็น tricking ใน King, ส่วน and he's ของ like, "I flashed and I เนื้อ kinda อะไรไม่รู้ messed สั it กอย่าง up." Kingan's like, all right, I'm over แซนด์วิช here. เนื้อ I got you, and he's like, electrocute, baby. That's basically what happened. Yeah. แบบ It's like, I don't got give the a fuck outplay, don't and give a then, shit Electrocute goes zap. Sponge was here, which is why Kingan was trying to make that turnaround happen, but got a ใช่ little ไหม bit ahead of เรา himself จะเป็นหมู and ที่มี died ความสุข before เว้ย he could make that happen. Uh-oh. We're Guess who journeying. doesn't have flash? The Nami, I think. Yeah. I was right, yeah. Ooh. Yeah, you're right. Yeah, you're paying attention. Good job, Wolf. And Kanavi Nice. picks up a kill. Kill number 2 for Hanwha Life Esports. เป็นไร and a เล่น really เล่น nice เป็นซัพพอร์ต angle ที่ there แบบ from Delight. เล่นดีว่ะคือพี่ว่าถ้าเกิดเจนจีได้แบบซัพพอร์ตแบบ Well, that's เถื่อน really ๆแบบ great เค use of เลีย the หรือ card แบบ again. เดย์ไลท์แล้วไปพี่ว่ามัน Kanavi is a big น่าจะ journey เถื่อนมาก enjoyer. อ่ะ He doesn't stop believing. Yeah. And แต่ดู it's โล like a ก็ kid's ก็เล่นดี playpen, ใน for him as ฮีโร่ King ที่เขาแบบถนัดอ่ะ having a bit of a hard time. Yeah, having to เหมือน flash ฮี the โร่ sun ตาม is a แพท big issue. ถ้ามันเป็น No พวก egg เรลเป็น available นอติ though, ลูส so แบบเลือกได้เลย Zayas อะไรเงี้ย just has to get out of there. ดูโลจะแจ่มมากอ่ะ But that's no flash now on Kingen.
as in goes Taeyeon once again, and this time Kanavi is not here. พี่คิดว่าผมอ้วนเหรอจริงๆเนี่ยแปลกใจอ้วนยังไงมีพุงหมาน้อยเองมินโคเขาแค่อยากคุยกับเราเว้ยแฟนเก่าเว้ยอย่าไปเอาไปเก็บไปคิดเขาแค่กดแบบเหมือนอยากคุยด้วยอ่ะSo being a successful move there from Zeka at relatively low cost, high value. The early game here not going explosively yet the way of Hanwha. Some great aggressive plays, but Nongshim doing quite fine. They're looking for their 2 items. กินหลูนะหลูไปเหรอคะตายแล้วแชทกินเลยลิ้นเดี๋ยวช็อตแชทลิ้นไปหมด And Poppy for team fights. They do not need to get ahead early. Just need to make sure they don't fall too far behind. So far, I would say they're on track. กินดินครับ Yeah, just hanging out. เดี๋ยวว่าจะทำดินออกมาขายแต่เป็นเหมือนช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตแบบนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยป่ะเป็นเกล็ดๆหรอไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าไปที่ญี่ปุ่นมาสวยนะนี่ว้าวคอมโบโอ้โหเชี่ยคอมโบนี่แม่งแล้วประเด็นคือมึงติดได้ยังกำแพงอะคือตัวแบบเซกาแม่งปริ้นออกมาแบบหลุดแบบเอเวอร์ดีวายไปแล้วแต่ว่ามันยังโดนสตันอยู่งงมากแต่ว่าไลออดก็ไม่มีคำอธิบายแน่นอนอันนี้คือพี่ไปที่ญี่ปุ่นแล้วชอบช็อกโกแลตที่มันขนมปังเคลือบช็อกโกแลตที่มันเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะแล้วกินเข้าไปแล้วมันอร่อยมากเลยดูอีกรอบนี่charge into the wall from Poppy. มันไม่ควรติดปะ A lot easier, or sorry, easier to say than to do is what I was trying to get at there. Yeah. The execution of it looks simple, but actually quite precise. ถ้ากับบอลเหรอพี่นี่มีอะไรให้ดู He's gonna hit that binding, but now able to taxi over the wall into Delight, who's kind of in an awkward spot. Doesn't want to magical journey the tiny wall there. And of course, Kanavi's in here with Delight, trying to steal the blue buff away. Looks like he should be able to pretty easily. Dragon, Infernal, still not taken. Nice binding there, but Taeyeon getting aggressive, doing a bunch of damage to Delight. แต่ตอนนี้หมั่นไส้มากเลยทำไมไม่มีใครทำพวกไอคิวบาร์แซนด์วิชแบบราคาไม่แพงอร่อยขายมั้งวะในไทยอ่ะอยากทำขายเองแม่งเลยไม่อยากทำขายเราอยากทำกินเองมากกว่าคือจะกินแต่ละครั้งมันโอ้โหอ๋อคือหมายถึงของที่ทำคิวบาร์แซนด์วิชมันแพงเหรอถ้าจะทำให้อร่อยมันก็แพงอะไรอย่างเงี้ยI'm gonna grab this dragon. A plate does go over here to Kingen as well. Really like this game state for Nongshim. Like everything is going exactly the way it needs to. Arguably better than it needs to for this team to find success here. Now, because they have a numbers advantage, Zeka's so far away, as well as the Azir is here. There's really no inherent risk for Taeyeon to actually Valkyrie forward like that. And then this bubble is the real story. Sponge gets the wall slam there, and down he goes. Navi opts not to flash away. Bubble just on the edge. Scout has his ult back. Looks like Hanwha Esports are going to get grubs. But that's it's very important in a lot of different team compositions. I think for Ziggs, you always feel really good if you have grubs, but not something that Nongshim are set up to fight for. And they're hoping that it's going to be a stronger soul. And they can continue to stack these dragons. ไม่เห็นแบบเลนแบบไม่ดีเลย Infernal into Chemtech, so pretty interesting to see what it is. Again, another bubble gonna hit here from Lahans. This time Delight does get a very nice magical journey. That wall can sometimes be a little tricky. ไม่ต้องใช้แฟดด้วยDelight. But he gets out alive. Zeka being very annoying in mid. Desperately wants that overgrowth. He is gonna get this. มีคำถามถ้าคะแนนดูเท่ากันแบบนี้ทีวันมีสิทธิ์ที่จะเจอเจนจีรอบสายล่างไหม Kingen doing pretty well. มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะมันจะเป็นลำดับอ่ะของกลุ่มอ่ะเราพูดถึง Road to MSI ใช่ไหมมันจะเอาคะแนนคือ6อันดับก็เรียงเลยเรียงเหมือนพรีเมียร์ลีกเลย6อันดับแล้วก็อันดับ1อันดับ2ก็เรียงก็เล่นทีหลังอะไรอย่างเงี้ยพี่อ่านชวนไปปีนผาพี่ว่าไงมันปีนผาจริงเหรอ
พี่ชอบนะเว้ย Yeah, Taeyeon is already chunking แต่เป็นกิจกรรมที่แบบตอนที่แบบร่างกายฟิตมากๆอ่ะเพื่อนทุกคนที่เหลือแบบที่ได้ปีนด้วยกันแบบงงอ่ะคือพี่ปีนแบบมันมากแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงละสวยมากหรอปีนจำลองใช่มันคงไม่ปีนของจริงหรอกปีนจำลองอยู่แล้วแต่แบบมันไม่ได้ปีนในเกมนะชอบอ่ะพี่ชอบมัน Not ideal in terms of where you want the kills to be. ไปปีนมาตอนนั้นไปปีนที่บางนามั้งสนุกดีแต่ว่าตอนนั้นโคตรฟิตอะตอนนั้นมันฟิตจัดเลยมันปีนแล้วสนุกไงแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงกันหมดแล้ว The abilities there was king in as Zeo says I'm fine to go to my egg. ได้พาสซีฟ Let's do a bunch of damage to you as well. ตอนปีนไม่ใช่โคปไม่ได้ใช้นะก็ไปกับเพื่อนแล้วก็ผลักกันปีนเพื่อนก็เราก็ปีนแล้วเพื่อนก็อยู่ข้างล่างเป็นคนเซฟอะ Son of the wall. I mean, Sponge on the Poppy, not invulnerable, still has to play it safely as the. โอ้โหเป็นเขาเจอนี้โคตรสวยเลยอะว้าว What the fuck สปอนเชี่ยเลยเนี่ยทำได้ไงอะ Oh my god สปอนแล้วรอดเซก้ามัวแต่แชนตีป้าเลยต้องแฟดพระเจ้าสปอนถ้าเมื่อกี้ตายนี่หนักเลยเพราะว่าชัดดาว400แล้วชัดดาวเหลือ250แล้ว What Nami's coming. He's chilling. There, no egg on that bird. He's fine. Is he floating or flying? Yeah, it's just a philosophical question. สปอนอยู่ไหนไม่มา Kind of unfortunate for him as now the bubble once again gonna hit and Zeus with the rod with the fadeaway gets out and Lehen says all right I'll just take it. Okay. Well, สุดอ่ะ this electrocute late proc situation for Zeus has really been working out. So Taeyeon, you can't flash that one. Just a little bit late on it. Lehens does pick up the kill, but that's not really what he wanted. They want to try to go in on Sponge again. Sponge is like, I'm Poppy. You can't chase me easily. I'm very resistant to your damage. And he is going to get away and be totally fine. Imagine though if By the way, Sponge is down a level on Kanavi. แต่ว่าจริงๆไอ้ตัวชัดดาวนี่แม่งทำให้เรารู้ได้ว่าเราเงินนำประมาณเท่าไหร่ได้เนาะเพราะว่าเรากดแท็บมาปุ๊บไอ้ชัดดาวเราเหลือแค่100กว่าแล้วแสดงว่าเฮ้ยทีมเราเริ่มแบบแปลกๆแล้วจาก400เหลือแบบเนี่ย150แล้วมันน่าจะเบลตี้มันน่าจะบังแบบไม่ให้ฝั่งตัวเองเห็นเนาะ How much does that the lead that Sponge got and the money that he has matter in the grand scheme กินหน่อยเธอค่ะอย่ามัวแต่กินดินเลยมันซองละ7 บาทเองคืออะไรวะ but the fact that his laners were able to end up being in a really nice spot here heading into the mid game and he set that up like it's kind of reminiscent of Peanut in a lot of the past games he's had on Poppy where he's kind of patching holes everywhere he's making some great mechanical plays and suddenly the game feels like okay we're heading exactly He needs to head away from that. That's where he wants to มาม่าใส่ไข่เลยกลายเป็นกินหรูอ่ะ It's a race for first parade. I think he actually win this one. What the fuck Looks likely. Zeus is going to start hitting this turret again. พี่กินช่วยพูดหน่อยฉัน It's กินดิน close, but there's no wave here for Scout anymore. ไม่รู้มันมาจากไหนอ่ะมันก็มาเป็นมีมมาดิ Easy, although eventually Scout แต่มาจากพี่บวงมั้งแบบมาจากช่องพี่บวงแบบกินหรูนะพี่ So that explains that. Another tons of damage going in, and he might just get healed by the Nami. Disengage Nami heal. Yeah, that one actually, you have to think about it and press your abilities. And this is going to be huge. I mean, this is getting a lot of free time กูมาบอกอะไรทำอะไรเพื่อนโอ้ Sponge doesn't really get to do anything. We are heading เซก้าแกเมมจัดมากเลย a late game where both these teams are quite strong, but I think Nongshim need to carry the momentum with the Drake lead they have to get Soul Point, and it's Ocean Soul, unfortunately, right? Like this is one of the questions we had earlier. Could have been Hex Tech, could have been Mountain for this Poppy. Yeah. Instead, we end up with Ocean, so that's not great. But I think they still need to try to leverage the lead that they have, especially on this Azir Corki, with Corki heading towards that 2-item spike in a few minutes. Because if they get to late game,
for example, this Poppy that has a lot of the money, isn't even ahead because of the camp clear, is going to get cut down by the Sivir. It's a fairly similar พี่จะมี situation เล่น what เก we ม had เกี่ยว with กับแก๊ง Amy คอยเย็นไหมครับเมื่อกี้ earlier ถาม on ใน today แชทในกลุ่มแล้วว่าแบบมีใครสนไอ้นี่เปล่า The ไอ้ Sivir becomes a ไอ้ big threat later on, but they also have a lot of consistent damage across 2 other threats. โจรสลัด And Kanavi is a great front line here. So you want to get to the team fights. You want to get a bigger lead with team fights on your 2-item Corki Spike before the Sivir just becomes so difficult to topple. พี่ก็ชอบอะโจรสลัดตอนเด็กชอบเล่นไอ้เกมนั้นมากเลยอะไอ้โจรสลัดที่มันเป็นจริงๆก็มีเล่นตอนนี้ก็มีในสตรีมให้เล่นนะแต่พอมาเล่นตอนยุคนี้แล้วแม่งรู้สึกแบบเล่นจบอีกรอบนะแต่แบบทำไมตอนนั้นมันรู้สึกว่ามันสนุกมากเลยว่าภาพมันสวยมากเลยแต่พอมาเล่นตอนนี้ภาพมันคือกากไอ้ซีฟมาเนี่ยโจรสลัดอะสนุกดีด้วยมีเต้นรำมีอะไรแบบมีจีบแบบลูกสาวเขาอะไรเงี้ยTitanic Hydra's first item, and he's like, all right, now I get to clear the camps in like 2 seconds. And, you know, he's been aggressive at times, but วันศุกร์นี้ครับวันที่24นี้เขานัดกันแล้วครับ Yeah, it's just measured. เอเวอร์วินหรอหายไปเลยเงียบกิ๊บเลยอะหลังจากที่แบบมันเหมือนมันทำอะไรซ้ำๆต้องรอพี่ว่าอาจจะมันก็ทิ้งไว้ค้างคาอย่างนี้ก็ได้เพราะเดี๋ยวมันเปิดตัวเต็มมาจะได้มาเล่นแล้วแบบเฮ้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ดีนะเพราะมันคอนเทนต์มันยังน้อยอยู่มันยังแบบฟาร์มเยอะโดยที่แบบไม่จำเป็นแต่ไม่ได้บิดนะก็ถ้าใครชวนแล้วก็เล่นก็ได้แต่ว่าก็มันก็เข้าใจได้มันเกมมันซ้ำๆมันก็เงียบๆกันไปเข้าใจได้ไม่ได้เล้าหรืออะไรก็ไม่ฝืนอะเกมมันซ้ำจริงIt's not very balanced. See one thing. เมาส์แอนด์เบดเป็นเกมที่เชื่อเป็นเกมที่พี่ถ้าสมมติว่าพี่จะให้เลือกเกมหนึ่งแบบต้องเล่นเมาส์แอนด์เบดเป็นหนึ่งในเกมนั้นแน่นอนโคตรชอบอ่ะโอ้ชุดโคตรสวยเลยแต่อุ้ยชุดแม่งวางน้ำแข็งโคตรดีแต่ว่าพี่ไปเลื่อนผ่านใน TikTok แล้วก็เจอคนไทยเขาเล่นเกมเมาส์แอนด์เบดอยู่อะแล้วถ้าใครกดไลค์เดี๋ยวจะเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยบ้างทำได้ยังไงวะทุกตายแต่ว่ามีพาสซีฟไม่น่าตายกูมาชี้ช่วยแหมช่วยกันดีเหลือเกินนะกูมาชี้ซูดแหมโอ้โหดูซูดดิครับผมพี่ว่าแชมป์ว่ะพี่ว่าพี่ไม่ได้มองถึงว่าได้ไปไอMSIไหมพี่ว่าแชมป์MSIเลยอะไรมันดูฟอร์มดีจัดLife Esports aggressive pressure is so strong with Herald and the stack of minions they have that they're basically like pulling a rubber band. Like it's quite elastic what Nongshim is trying to do. Look at the side lanes. They have the Azir, they have the Gnar on the top side. And Sponge is trying to delay this, right, as best as he can. He's trying to stop Kanavi's engage so they can clear this wave. They end up getting the egg. พี่กิฟน้องเฟย์จากภาคเหนือเขาฝากมาบอกว่าค่าเลี้ยงดูบุตรที่พี่ส่งให้หมดแล้ว Scout decides he's going to TP in here, and he really makes almost no impact in the play. Had he stayed, he might have been able to get some additional plates. King got the whole turret as well top side, so they got a lot of money to the soul laners, but HLE I think got way more in this play, in this exchange. They take a gold lead. เฮ้ยแต่เงินนำแค่1,300เองนะเนี่ยเงินไปอยู่ที่อาเซียอย่าบอกนะว่า one two play กอดมันก็ไม่ได้มีอะไรทำไมเคนเนวีเข้าไปแบบงงๆนะเฮ้ยโซพอยต์เคนเนวีมีให้เหมือนกันวะแล้วได้คิวด้วยครับKanavi perhaps his tendencies getting the better of him on this one. Crescent Guard often makes you feel immortal when you go in like that, especially when you have so much follow-up between the Ziggs. และแชมป์เบอร์พี่ Super Mega Death Bomb and the Sivir is going to do a lot of damage. แต่ปีนี้มันแปลกๆจริงกี่วัน On top of your engage, so like มันดูแบบสตาร์ทไม่ติดสักที Zenka's here doing the damage. Look how much damage they do initially to Lehens and Scout. It's like, oh my god. But Scout's the one who's challenged. He does the damage here, and the rest of the team can do nothing but kind of look on and try to push mid. It's a really good reaction from Scout. Fantastic ultimate. Yeah. It's like, as we all did, he expected Kanavi to go in like that, and he was ready. Lens hit the tidal wave, and immediately the sweep came in, and by the time he was able to press any buttons, he was just dead.
So ปีที่แล้วมันยังพอแบบเฮ้ยมีทรงไง I แบ don't บ know, we're kind of getting the game you แต่ were ปีนี้มัน asking แป for. ลกๆ I ไงไม่ don't รู้ know if it's going 40, a but little bit. Yeah, it's a little bit back and early forth. to พี่เก่งกันเนื้อ declare ที it a เฮด game, ยู but ไม่ at เคยเห็น least it's been close. It's been back and forth, so I do appreciate that. And ทีหนึ่งได้แชมป์ HLE โกนหัวไหมพี่ gonna clear out all this อย่า vision. I was like, are they แต่ really กี้ gonna คิดอยู่ start ในใจ back? แต่แบบไม่กล้าพูด Not at this point. not quite. เพราะว่ามัน They จะ don't เป็นการ have เชียร์ที่แปลกมาก Yeah, they don't have คือ enough ก็อยากให้ damage T1 ได้แชมป์ yet. ใช่ป่ะ Like the Sivir แต่ก็อยากให้ T1 ไม่ได้แชมป์ในตัวแม่งงงไปหมดเลย just too risky. King didn't have TP. But Sivir's gonna have a little bit of a vision fight here. This is where this is Kanavi's home right here, by the Same. way. Like this is where he lives. So of course they're gonna คือถ้า go เกิด over here and try to apply T1 ได้แชมป์ pressure เรา and ต้อง win โกน that หัวก็ visual แบบ war. เฮ้ยอยากได้แชมป์เลยดีก But ว่า they want Nongshim แต่พอแบบ to เฮ้ย T1 commit อยากให้ to a T1 fight ได้ here แชมป์ without ว่ะ Forky. มันก็งงมาก Try to เลย fight with เหมือนอารมณ์แบบ Star. แทงพนันแบบ Guma ตรงข้าม wants แม that นยู too. อ่ะ He really does live here. I mean, he's just ยัง standing จำได้เลยว่า menacingly. ตอนติดพนันนะตอนเล่นติดพนันเราเล่นพนันแบบขำๆแล้วก็แทงแบบสวนแมนยูแล้วแบบ Yeah. เพราะรู้สึกว่าเฮ้ย It แม says น it's แม in น your ยูมันไม่น่า property, ชนะ you know, ทีมนี้ but, ในบ้านแน่นอน it's actually just not ฟูล true. แลม I've จำ been ได้เลย disputing it ฟูลแลม for ในบ้าน years. Yeah, he ripped up the deed. และเพื่อนเดินเข้ามาเพื่อนบอกเฮ้ยมึงทำอย่างนี้กูไม่เชียร์แมนยูกับมึงนะมึงทำไมมึงเป็นคนที่กบฏต่อแมนยูวะ Sometimes a little wacky พี่ถ there. มเลยพี่ถมแมนยูไป Lose companion or อีก what เท่าหนึ่งอะ caused that to happen? เพื่อให้กลับมาเป็นแทงแมนยูแทน Might be เพราะว่า this, มันบอกว่าเชียร์ไม่สนุกพี่เลยว่ะเชียร์ไม่สนุกจริงว่ะปรากฏฟูลแลมแม่งชนะแมนยู I think that's probably the cool culprit. one. I know how Ox feels ไอ้เพื่อน about มันปิด it, ประตู like แล้ว it's กลับห้องตัวเองไป cool scheme, ส่วน but it กู takes away นั่ง from เหงาอยู่คนเดียว party's pick rate, so he's not too happy I've about it. never actually been to a pool party with Ox, if I'm being honest with you about this. I feel like based on his passion for the จำได้เลย it would be rad. It's จิมมี่บูลาด Sponge. แม่งฟรีคิก Okay. เสมอแมนยู We 1-1 should set that up. And that's a Summer's win. coming around the corner. I'm down. แมนยูหน้า make the ต่อ pool ต party อนนั้น happen. จำได้ We did once go to a pool with Ox and Cronny when he was still here. It was great, พี่ว่าซิตี้จะได้แชมป์ไหม but it was Yeah. not officially a party. I would It's say. not quite the Momentum same. man man. It doesn't have the same vibe. As once again they're trying to get on top of Whoa! Kanavi here, who is not going to Crescent Guard. เลือกมา Just สวย gonna สเกล rely on one Delight two to play save him. There's the Crescent Guard, and now Sponge very much isolated อุ๊ย from ตี the team, but ส one ปอนตีสวย disengaged ว่ะ zone against โอ้แต่ the แอนเวีย walls. มาแล้วอ่ะ Done, but no, not โอ้ quite. As Zeka gets in, คิงเงินลำบากแล้ว that's อะ the end of the Nongshim, เฮ้ยใครตีบัสคนมาตรงนี้ Yeah, Tatum just got Oh, popped over yeah. the wall straight into the enemy team, so he had to Valkyrie away. Kind of confusing. Yeah, เลยหันน้องแฟด That would happen. that wall very annoying. Kanavi said, "Get โอ้ out of my สุดแบบ house! เลเวล16แล้วอะ That's where I live." Or I'll make And you. I เห็นฟอร์มแล้ว do อิจฉา not หน่ know อย what ว่ะ Nongshim can realistically try to do here คือ without ดา a บสุดมัน jungler. เล่นได้เยอะด้วยเว้ย They're gonna try to look for a scout player. โด His ราน Flash มัน and Emperor's มี Divide, แต่แบบนา but อะไร he's เงี้ย zoned away. Yeah, aggressive Satchel just discourage him from going in. As Oh, Kingไม่ได้ does อันนี้ not have Meganar either. There's the อุ้ย Baron. แรง And สุดโดนแรงมาก King wants to do เฮ้ยทำไมอยู่เลือด something, ไม่หลดแล้ววะ and he's desperately trying to get Meganar. เฮ้ยมา And มา eventually he got it. Lands อ๋อคิงเอ็น on โอ้ Kanavi. Tons of damage ทำทุกอย่างแล้วคิงเงินนะแบกสุดๆโอ้โหช็อตนี้ Forky just going เซกาจะตาย mad เซกาจะตาย alongside a scout เซกามึงก็ช่วยสุดอยู่นั่นแหละ The Satchel ฟอง desperately trying to help โอ้ out there, but it's not enough. The bubble ได้4ว่ะ helps Taeun เงิน select แบก or ว่ะ collect rather that double kill, and only Zeka survives with the Baron. That Nar play. This is why Kingen was one of the OG Nars back in his era because he's just so good at this kind of stuff. But when you look at Nar going in like that, as this fight looks initially like it's kind of a disaster for Nongshim, right? Sponge gets chunked down super low, and Nongshim kind of just there's just no playing for this. Kingen uses Mega. Or gets his Mega popped early, so doesn't have it, has to recharge it ดู after เงิ this นกลับ TP มาพร้อ back มหลอด in. ขาว But like Kingan's like, I think I can build this. Like he's at 0. He's like, yeah, I ดู can ดิ play this. โยน When you watch this moment, เขา you're แรง like, จัด wow, อันนี้เป็นเซ what ราด is he เด้ง doing? But when you see it actually play out, he's got it calculated. He knows he can pull this off, and he buys so much space for Scout to do ตรง insane นี้ถ้าเกิด damage. เซกา Scout ตายนี่ does so much over the wall, and หนั the ก team เลยนะ follows up. เฮ้ย And เงิน this 1,200 แล้ว Corky is here. ไม่แน่นะ This เกม Corky เนี้ย Taeun is just really having โซ a มังก great รก็ game on it right ตัวเดียว now. ด้วย He absolutely อุ๊ย is. แรงเอาหลบได้ Not gonna hit. Zeka also hopping over the wall. เฮ้ยได้มังกรนะเนี่ย I don't know what they're gonna do about this Ocean Soul. เอาว่าได้ Just โซ gonna give it ว่ะ right นง now. ชิม Just gonna give it away. And honestly, Ocean Soul is pretty crazy into the Ziggs poke. Kingen, gotta be careful. No hop for him. He โอ้ has Mega though. คิงเงิน The Crescent Guard going to be ตีไม่โดน used. ว่ะ Sponge เคนวี also ตายปะ gonna miss. เข้าไปตีไม่ได้ว่ะเฉาแม่งดีตรงนี้ And this is why Kingen is โอ้ one แล้ of วโซน the โคตรสวยเลย OG NAR players of his era here in the LCK. Because he knows he's actually totally safe in this situation. He's not going to get picked. Absorb the pressure and allow his teammates to retreat.
All right, at least Zeka laughed at the joke. เงินยังไม่ยอมเหรอ That makes one of us. The game state is quite difficult to define because now you got IE for อาเซียเลดเกมก็เถื่อน Sivir has แต่ว่า 400 Rocket gold Bell but has that item advantage over the Corki. Corki just now picks up rapid fire cannon. These two items I think are difficult to define in terms of their parity right now, but I like Life's comp for setting up the Sivir for success. But I kind of want to say I like the rapid fire cannon more with the impact that Sponge and crew and Scout have been able to set up for Taeyun to have. Like Lehens is also really having a great game on this Nami. ทีมไหนที่มีแอนิเวียมันน่ารำคาญอ่ะ Ocean Soul, you know, like in a มันมี vacuum กำ on แพงโซน paper. ให้ Caster Buzzwords is like not the best soul. We don't like it that much, but it's kind of okay here. Real prizes are like Elder and the next Baron. These ครับ are มี where ลูก the คนที่ game สอง is พี่จะตั้ง headed. ชื่อว่าอะไรดีครับ Those are the ไอ้ next big จิก things ครับ as คนแรกชื่อจุก the ครับ next small คนที่สอง thing ชื่อ is จิ trying ก to ครับ catch Kingen. I mean, they're using Juk everything Jik. to try to get him, and they got nothing. This is why คน Kingen ที่ is สาม one of the best ชื่อ Yes, of course. ยืดครับคนที่สี่ชื่อยาว As I can tell. ยืดยาวไอ้จุกไอ้จิกไอ้ยืดได้ยาวไอ้จอยแจ๊ะไอ้หยิกไอ้หยอง pressure, you know, pulls them toชื่อ the ทั้งหมด top อะ side. Scout pushing bottom side, and they get the mid wave cleared out from the Sivir. And it's gonna be, you know, นั่น a ลูก little ของ while น้องเฟรย์เชียงราย before we have another team fight. You have to imagine, despite Life Esports trying to pinch, trying to catch King in there. Yeah, มัน probably เป็น just เรื่อง gonna เป็น wait for ราว Baron วะ at this point. You can see everybody just desperately trying to farm up as much gold as possible, get some spikes before then. I do wonder where Zeus is going next, as he has the arm guard. I thought he was going to back and maybe buy something. Not quite the case. Deathcap got to be getting super close here for Scout. You know, once he picks that up, แต่ he's พอ going พอ to พอ do ไป insane พวก damage. ดิสนี He's ย์แล้ว already แบบ done เห็น insane damage this เด็กๆ game, แล้วแบ but บ not as อ much ยาก as มี Taeyun. ลูกเลย What is going on Wait. here? The catch in mid Ow. lane gonna just find Guma by What? himself, and guess who's also here? Zeka เอ้าเฮ้ย with the โอ้ bubble. ดีนะมี And Zeus is like, Mikhail. well, I can try to stop this wave pushing. ช็อตทีเผลอเหรอ กูมายูชิกับเซ If กา the ไป light เลย doesn't have Michaelis, he might actually be dead there. No objective here for Nongshim, unfortunately, Yeah, but still a big win. gotta feel good. Big sack of gold. They want to zone Zeus off of this turret, and I think สปอนอยากโย they นหนึ่งทีวะจะ should เอา be เลือด successful. Yeah. It's going to go down here. It's the Không outer còn and nào. mid. It's taken a long time to Sỏng. take it down, but they get it. รีเลือดอยู่ And surely Scout is poised to back here, maybe after this wave, and pick up อ่า Deathcap. ออกมาตัดคิวจากสกิลของอันนี้ได้เหรอ Guma โคตรแจ่ม takes a big chunk and gets flashed on by Sponge. Really nice ultimate from him. ไม่นะช็อตนี้มันก็แบบ And unfortunately, fade cooldown. Zeka was just kind of a extra casualty there, trying to maybe clear the wave and protect the turret. Yeah, I think it feels kind of similar to what แล้ว Aiming แล้วสิก did. ที่แบบ Different เงิน situation, ประมาณ but นี้ it's ไม่ like ค่อยดีเท่าไหร่ I'm Sivir, I have ult and flash. คือเหมือน I should ตัว be มัน totally ควรจะรวย fine. กว่านี้ And then it's like แล้วเงินมัน you มา find ตามแบบ out very quickly. It's like, oh, มันจะได้ oh, เดดแคปหรอ no, ถ้ามัน they're all there, ถ้า and สเกล they ได้เดด slowed แคปตรง me. นี้ I นี่ guess I'm dead. ต้องรีบทำให้สเกลเสีย So pretty เสีย unfortunate. เสีย I อาร์ม guess การ์ด for them, it's มันจะได้ lucky ขึ้นนา there's ฬิกา no เว้ย objective because if Nongshim get those picks แต่ถ้าเกิด in ส a เกลได้ Baron, เดดแคปอันนี้นี่ we've got a real game on our hands, and they will be ลำบากแน่ handily in the lead from Yeah, there. they'd be like 3-4k up. ถ้าเป็น probably เดด after แคปมัน something มี like อาร์ม that. การ์ดอยู่อะ As Scout's going to buy his Deathcap. He has TP. So มาแล้ว there's ผมเดด that. แคปมาแล้วด้วย That is a huge spike มี for this เดด year แคปกับ that's อาร์มการ์ด already โค had ตร a โหด significant อาร์ซี impact ตอน in เนี้ย this แถม game. ล็อกเก็ตเบล 17 seconds till Baron. And look at where Life Esports are. They are so far away from it. Kingen has TP, can join at a moment's notice. น่าจะออนสปอนเลยป่ะ Life Esports game plan actually very tricky here. Balon Like, อะ what do you do without ปัก vision, ขวาแล้ว without ด้วย full information? You got to leapfrog ต้องรีบ forward เอา this comp. บาลอนว่ะ Can ถ้า do เกิด so อยาก much จะได้ damage if it can close the Elder distance onto Nongshim, but it just has เคน such วีรู้ little ว่า information. รีบ As ไปดัน Navi and crew are just going to try to push the mid wave as a response. There's ไม่ the ได้ไม่ให้เขาดัน TPs. คิงเงินทีพีมา Yeah, I mean, King Yen. likewise, oh, they're just gonna look for โดนยกไป King ก่อน Yen. I mean, King Yen King Yen he's kind of isolated, but he's able to hop away and ด้านหลัง เอ้า he's just สู้ตาย gonna die คิงเงิน unless he goes gold เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้ตัวมัน on the top side as คิงเงิน Zeus มิสเตอร์แลกอยู่ puts up a wall. สู้ตาย Taylor flashed to get him, and King Yen is already dead, as they should be able ส to เก take ล for Zeus at least. มีปักป้อมปะ No flash here. เลแฮนมาแล้วโอ้โหเฮีย what you pay Big time, บิน just มาแบบ out in โอ้ the โห middle of nowhere. ไก่เกา He goes in on a Taeyun and ไทยูน says, "I will take ไม่ไหว for you." ว่ะ Shredded so quickly เชี่ยไก่เกาเจอไก่เกาเข้าไป And Guma was never really โอ้ able to โห join the ไก่ fight. เกา The wave's ของ gonna จริง go down. And Guma's just pulling the wave desperately, trying to keep this game alive. Yeah, he is just going to run into the base here. เมื่อ Try กี้ to ไป grab ดัน this เวฟ wave, ก่อนนะจะได้ไม่ and he แพ้ actually will be able to get most of it, if not โอ้ all of it, which is hilarious แล้ว with that ป้อม Sivir. ดีนายด้วย And actually doesn't even get the kill.
ได้บาลอนกับเอลเดอร์น่าจะได้นะกูมาชีไม่พร้อมด้วยต้องคือได้บาลอนปุ๊บรีเซ็ตแล้วมาเอาเอลเดอร์น่าจะระเบิดว่าเจอเอ็กโซเดียบ้าง because it buys King in so much space, almost like King has Zonia's here, and if they are able to focus him down faster, then I think this is a much easier turn for Hanwha Life Esports. They still get รอบนี้รอบไหนล่ะครับไม่ได้ติดตามมันเป็นกรุ๊ปสเตจอยู่ครับยังไม่ใช่รอบแบบโลทูเอ็มเอสไอครับเหลืออีกประมาณ4 สัปดาห์ได้ครับก็จะเป็นเล่นกันเหมือนพรีเมียร์ลีกแบบเล่นกันไปก่อนกรุ๊ปสเตจ There were a lot of things going wrong here for Hanwha Life Esports, but they just could not get the damage onto Taeyun. And Nongshim are looking super coordinated today. เยอะไม่ใช่จบนู่นอ่ะจบเมษาสิ้นเดือนเมษาไอ้นี่สิ้นเดือนพฤษภาครับไม่ใช่แค่4 สัปดาห์เนาะสิ้นเดือนพฤษภา5 สัปดาห์อ่ะ5 สัปดาห์ 5 ถึง 6 So it might just be a straight up 5v5 with some mid pressure from Nongshim. Yeah, Scout's gonna go over there. แต่ว่ามีตรงกลางดันนะมิดเพชเชอร์ดีเห็นสเกลไปก็ลากครับ50-50แล้วว่าอันเนี้ยนอกจากสเกลจะทำอะไรสักอย่างคิงเงินจะอ้อมจะเข้าเมจิคอลเจอร์นี่เปล่าไม่มีกนาอันตีมาแล้วเลแฮน50-50ตรงนี้50-50เอาเราเคลือบสวยแต่มันรีเซ็ตไอ้เหี้ยรีเซ็ตได้ไงวะล่ะโอ้ my god อุ้ยสเกลจิ้มมังกรน้ำเดี๋ยวไรอัมกาดที่มึงชนะสักเกมนึงโอ้โหแรงจากเซกาแต่ว่าได้แล้วแล้วแฟนข้ามมาเลยสปอนตรงนี้ตุ้มขอโยนสัก1 ทีบายงจบแล้วครับผมเรียบร้อยBut only a matter of moments before he does go down as well. Double kill for Taeyun and Nongshim. Take a huge fight as they look to push mid. For Nongshim, they are looking phenomenal in this one. This has been the most mind-boggling thing for Nongshim this season. Is that they've had these incredibly high highs. And then they'll lose to KRX on an off day. 2-0 by the way. 2-0 by the way. King is on this off angle.The Lehen's ultimate buys some space here, but there is a chance. คิงเงินแบบสวยมากแล้วตรงนี้มันรีเซ็ตเว้ยเคลือบสวยแต่มันรีเซ็ตโคตรแย่เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าไอ้กำแพงแอนิเวียมันไปบังตัวทำดาเมจที่อยู่ข้างนอกหรอคือเหมือนแบบไม่เข้าใจว่ะเหมือนดาเมจคนที่ทำดาเมจใส่เอลเดอร์ได้แกมันอยู่นอกพิษไกลเกินอ่ะมันเลยรีเซ็ตเลยAnd the siege is unreal with this composition at this point. Kingan's in the top lane. He has TP, so he can join at a moment's notice. But he's also prepping that wave. ฮาวาไลแพ้นี่แล้วไปเจอกับKT สัปดาห์หน้าแล้วแพ้ด้วยไม่แน่นะเจนจีอาจจะตามทันนะเนี่ยหรือแม้ก็T1 DK อาจจะขึ้นมาได้นะอ้าวสเกลอัมกาดอีกรอบนาฬิกาลูกบินไก่เกาสุดเอลเดอร์มันจบไปได้ไงวะเอลเดอร์อีก30 วิต้องรีบว่ะเอาท็อป10ว่ะจบไม่ได้ว่ะเพราะว่าไม่มีบาลอนเอาบนคิงเงินคออยู่20 วินะถ้าเกิดแพ้ตรงนี้แล้วคิงเงินยังไงกันแน่ปาแล้วผมไก่เกาแต่ว่าไม่มีนาฬิกาเกาสปอนนี่ว่ะได้ไข่แต่ว่าไข่มันยังไงไข่ระเบิดโอ้โหเหลือ5 วิโซน้ำด้วยต้องพยายามแบบดีเฟนต์จริงๆสปอนชิบหายแล้ววะแปลกโอเคจบแล้วอุ้ยจบแค่แย่แล้วผมนี่แทยูนอุ้ยสเกลรู้ตัวอุ้ยแคทวีตายที่ยืนแบกว่ะไม่ไหวว่ะกูอายุชิวกูสเปลสวยแล้ว
สเปลชิลสวยแล้วแต่ว่ามันไม่ไหวว่ะอุ้ย1-1ว่ะคิงเงินแบกช็อตบาลอนน่ะที่เดินไปตีแล้วแบบสเปซให้แล้วกลายเป็นว่าแทยูนก็เลยได้มีโพซิชันในการยิงอ่ะโคตรแบกอ่ะยังไม่จบครับนี่น้องซูสable to catch some of the aggression, punish some of the aggression, but Scouts is here. You know, he's one of the Azirs right now that I truly do trust. And even though what คืออะไรวะ Facebook แม่พี่ทองเจือไอ้หมื่น กูควรเข้าไปถามเขาว่าเคยเห็นมนุษย์ต่างดาวจริงหรือเปล่าวะ คนไปไหม เชียร์พี่ทองเจือไอ้หมื่น กูควรเข้าไปถามเขาว่าเคยเห็นมนุษย์ต่างดาวจริงหรือเปล่าวะ คนไปไหม which would for KT be fantastic for their chances of holding on to first place here at the end of round one, regardless of what happens in their series against Hanwha next week. Absolutely, making this a very interesting series. My first game. พี่เคยเจอพี่ท้องเจือแล้วที่แบบขึ้นลิฟต์ที่พารากอนนี่แหละไปดูหนังอะไรแต่ว่าคือมึงว่ามันการเดินเข้าไปถามพี่สวัสดีครับพี่ท้องเจือครับเคยเจอมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าครับอย่างเงี้ยมันใช่เหรอวะเขาจะตอบมึงกลับยังไงดีอะ last game and still popped off on the corky. Yeah, I mentioned it during the cast. I was kind of surprised to see him get Corky Nami after that many bans. Was a little bit confusing, and we saw just how much he was able to do on the Corky. But that was game 2, and now it's time to move into game number 3. Vi going to be taken away makes from sense. Navi. Makes a lot of sense, especially with the strong mid picks that Zeka has that he can pair well with it. Oriana's gone and Rumble's gone. The Pantheon is obviously still fearlessly banned. There's a tricky one here in this final spot. Yeah. I wonder what they're most concerned about. Okay, Annie feels like a great ban because she just works with so many things so well, even from behind, as BDD showcased earlier today. First pick, what is it going to be here? Hanwha Life Esports went for counter pick. You know, Sion, I don't think is what you want to grab here blind. The Ezreal is open. Taeyun's going to smile and swap over to the Yunara. So how can Hanwha Life Esports deny the Lulu pick, right? Like that's the thing you might want to try to grab here. Ambessa jungle. Probably not the best idea with I think Ambessa, Garen right? is a good choice, yeah. Maybe, you know, I mean, look, Nocturne's available. Nocturne Lulu's been a pretty strong combo. สุดโคตรปั่นทำหน้าการเล่นไม่เยอะ If you're thinking about the Lulu, they are picking the Lulu. They're just not sure what they're picking it with. Yeah. The Lulu. Lulu. The Fury Lulu has been recently proven to be another thing that was top lane performance, and Kanavis as well. Considering it. This is so funny to watch. Like, well, Let's go. We're literally just finding something that works with Lulu because the Lulu main thing is Nocturne they can't have Lulu. มหาซีซี The Nocturne is the one that พุ่งเข้าไปปุ๊บแล้วก็บึ้มแล้วก็เฟียร์ต่อ season, and I think is the most common one. It used to be Ambessa before this, but what's the answer now? Wukong, probably. อันนี้เสียงเคเลียไฟติ้งเหรอ What support does Lehens play alongside this Yunara now in the bottom lane? Tearless wise, Nico's still available. Yeah. Could be something you consider. And yeah, I think you. เชี่ยตอนนี้คือทำไมอยู่ๆแบบคอมที่มันล็อกเอาทุกอย่างออกหมดเลยวะ You could still pick it, but they do go for Wukong. ตรงในดิสคอร์ดมีดิสคอร์ดปะเดี๋ยวขออีกรอบในดิสคอร์ดธรรมดาใช่ปะ The only other option would be like แบบ Blitzcrank, ห้องพูด right? คุยปะ Is the one that comes into my mind. Like Yunara Thresh hasn't really been a thing. That hasn't taken off. Tom Kench, not really in a spot to where we see something like that anymore. And would be a horrible lane into whatever we're playing with this Lulu. วูคองมิลิโอ Milio เฮ้ย is really not เตะ on my น้องเคิล bingo ก็ card, ไม่ nor is on แย่ the นะ official อุ้ย skipping ไม่เอา card. อ่ะเอาเป็นนิโก้ Nico. Guma, he can play a lot of different things here. He honestly could even play Aphelios if he wanted to, if they can back up the front line. He's saying Zion. เสียดายวารัสนะเขาแบนแบบแอชวารัสเลยกูมาชี้แบบ what the fuck
I think แต่ว่า not มันมีเวนนี่ great ว่ะ into Wukong though, as we've กูชอบ discussed เว many นด้วย times here. Yeah, Xayah Lulu. คือถ้าเกิด definitely เนี่ยถ้า has เกิด ถ้าแบน a ลีซินตรงเนี้ย Guma kind of feel to it. Certainly not your most standard lane, but you have Lulu Nocturne, and then Guma gets to play whatever he's comfortable on. So we'll see how it works all together. Okay, so now ไม่ in เออ terms ลี of ซินมัน bans, ไม่ได้ we อยู่แล้วนะ have ลีซินมันบู the คองด้ว bottom ย and jungle locked up for both teams. We're looking at the mid lane, I think, right now. เฮ้ยแบนเรือ Scout บองด้วย versus ว่ะ Zeka. ถ้าแบนทวิตเตอร์เฟ Interesting ส to see the ไม่ได้ lock นะท ban วิตเตอร์เฟส with the Azir that it's been the counter pick for ตรงกลาง already Twitter fearlessly Fed เหรอครับ banned. And Kanavi's jungle is already locked in. Ban some safe blind top picks is what I thought we'd see from Hanwha Life Esports, but counter pick is going to come into a big play here. It's going to be Nongshim Red Force who have to go for that blind pick. Well, Bane gets banned. I think they want to play a frontlining something that is melee. Like Renekton, which is going to be ban in response. Yeah. It doesn't like Vayne. But there are a lot of other ones left. Now, Zion, you mentioned ถ้าเป็น Cassandra. ลูลูท็อ counter ป pick อะ goes to Zeus. แล้วราคามา So อ่ะ that's นี่ why แบบ they're banning some of the strong แจ่ม counter เลยนะเว้ย picks here, but are you going to ban Cannon? Is that what your game plan is here? Not sure if that's one that I'm super on board with. It's a really tough call. Like there is no เฮ้ยลูลูท็อป actual เมคเซนนะ best choice here. They pivot to the Mel. And with อันนี้ the ก็ nerf เลื to อก the ก Q ลาง on this patch. So what's going to be the blind pick? What's going to be the counter pick? แม่แต่ว่า Ari Nocturne with Lulu. I think it has legs. I think it works. Yeah, you take it away from Scout as well. Yeah. Nice little Ari Wukong combo. ทำไมพี่รู้สึกเหมือนสโมเดอร์ท็อปไงไม่รู้ Slams ว่า the Sandra. คือเอเมซ่า That'd ว่ะ be crazy. Wouldn't be that crazy. I think with Ambessa, you know, ก็ดีนะเอเมซ่าตรงนี้น่าจะเป็น Bessa สา in the เหตุ top มั้ย lane with the Wukong pressure there. some extra engage, Ooh. some CC. I like Lulu this top ไม่น่าเวิร์ก less, ละ but it is very good into both the Lulu and the Xayah, because Xayah can avoid some of the damage, but the Akali is very sticky, very difficult to get away from. All right, what's the answer going to be here? He always has a smirk. What's it going to be this time, Zeus? GP? He's probably just going to play Cassante and be unhappy. Oh, Rek'Sai. Rek'Sai. Forgot about Rek'Sai. It was hovered earlier. He's not smiling anymore. Sad. Not exactly the most fun pick, but it can tank. ถือว่าเลือกดีนะน้องชิม เพราะว่าทำให้แบบ There is no สุดได้เคาน์เตอร์ point แต่มัน and ไม่ได้ click แบบแจ่ม CC. มาก There is no simple way to kill Taeyun in this game. I think that is what this game is going to come down to for me, is whether or not Taeyun can, because there are a lot of ways to kill him. There are a lot of threats. You got to deal with Polymorph. You got to deal with Feathers getting pulled back. Charm. Nocturne's up on top of you all the time. You got to watch out for that Rek'Sai knockup. You got to watch out for that Rek'Sai ult. But if you can position well, and you're the last one cleaning up the fight every time, or if Lahend is able to set up the team fights where you can get an advantage early, and the Wukong helps both engage for you and peel for you, you can make it work. But I think this game is going to be more about that than it is going to be about whether or not Guma pressed R at the right time against the engaged opportunities from Nongshim. And after that last game, I want to say I could trust. I want to say I could believe that Taeyun can pull it off, that he can play this well. Got to watch that wild growth. The Nocturne is so scary here. This is going to be a banger. I really think this is the most interesting draft we've had of the series as well. Yeah, you get to game 3 of Fearless. You begin to see some interesting combos come together. And Guma just goes back to comfort with the Xayah. And he has been fantastic on that. We'll see if it works out for him as we're getting ready for game number 3 between these two teams. Alrighty, game number 3. My first cast of a game 3, and it only took until match 32 to get here. Congrats, man. Yeah, it's weird. What is it like to cast a game 3? It's been so long for me. Well, the momentum is definitely a little bit less clear
than after casting a game 2. You know, because yes, there is still some momentum for Nongshim, but they also lost game 1 in a pretty decisive fashion. So yeah, that's something you have to keep in mind when you're trying to set the stakes. Also know that players are not necessarily going to be playing their best picks since in Fearless 20 champions will be banned. Wow. And also that there is a little element of fatigue. Now that can change based on whether it's a 5-game day or a 6-game day, because in this case it'll be the 5th game on the day, but it could have been the 6th. So that second, third game with the teams showing up early just in case it was a 2-0, because that's regulation, could actually be different. And honestly, Valdez, that's about the long and short of it. Yeah. All right, so those are the things you have to keep in mind. That's what it's like when you cast the best of 3. Also, there is this game 3. Also, there's no tension about there being an additional game after this game based on the result because it is the final. Because it's decided right after this one. Yeah, that makes sense. So now I think you could do it. I think you can handle it based on that explanation. All right. Well, I'll do my best. I think I have a pretty good sense after your fantastic explanation of what happens in a game 3. But we'll have to wait and see. Level 3 for the Akali in a matchup like this, Electrocute on Ignite on the other side is she goes home. But you already had a sense of that. You've already experienced it. Yeah, I have cast an Akali before. Not in a game 3 in LCK though, so that's new to me. So maybe it has a slightly different feel. Yeah. I mean, some of these Akalis that we're seeing really pop off and do quite a lot. But it doesn't feel like it wins. I don't like it. You know what I mean? Yeah, I don't like it because, and I've said this before, and you know what I'm going to say, it doesn't have CC, and it needs to be accelerated early, and if it doesn't offer anything. Annie from behind from BDD, for example, you know, that kind of pick, does a lot even from behind. Even an Azir can save the game at like 0-3. Ari, same thing. You hit that charm on the right target, almost every meta pick has some game warping features. Taeyun? We're just going in here. The slow is big. Taeyun waiting until the last moment just to flash and just dies instead. My trust meter, a little bit dropping. But that was a phenomenal play from Guma, man. That's why he's like, pick me the Xayah Lulu lane. It's me. This is what I do. That was one of the flashiest plays we've seen from Guma all year. And it is in a high-stakes game 3, where he ends up making a huge impact, and he pulls up a 400 gold lead on this back. Watch the feather flash timing here on the pullback. And it's the picks that does him in, rather. Extra damage coming through. He was extremely confident with it. Yeah, I feel like Taeyun, a lot of the times, he is very much a play-on-the-edge player, and sometimes that gets him in a lot of trouble. Like, even in this one, I feel like after he flashes on you, the second you can flash, you just got to get out of there, you know? But he waits and tries to flash, like, perfectly, and that gets him in trouble. He actually dies instead. Yeah. Really hard to outplay the flash there from Guma, but yeah, after that, certainly could have had a little bit more, you know, could have played a little bit less greedy. A lot of damage coming through from Taeyun off after this back. Picks up a refillable versus the Caulfields for Guma. But Taeyun will be a huge threat later on in this game. Probably. I mean, that's Yunara will be if it gets delayed, is what I mean to say. Not promising anything. A little bit of poke coming through from Lehens. That's kind of how you have to play these types of lanes in the Lulu. Just get as much done as you can, and Taeyun trade as well as he can when his Q is up. He does not have barriers, so can't push this any further. Sakali, you know, we were talking about it before that, but if it gets ahead in the right hands, you know, we've seen what it can do. Scout on the receiving end of it himself a few worlds ago against Faker's Akali. There is so much that the Akali offers you in a draft like this too, because it's sticky onto the Xayah. But we're gonna have a bit of a Kanavi gank here, pre-6. Now, Sponge is here too, so both of these level 6 junglers are like, we're gonna live in the bot lane because I can't farm anything at the moment. And it's Kanavi, so Sponge has to be here.
But at the end of the day, it looks like for Scuttler, กูมาชิมีชัดดาว5 โก Kanavi probably going to hit level 6 off of that. There it is. And that's really what the big fight was all for. Yeah, it does go over. Scout. I mean, the Nocturne's right here. He has to know that. And the fear going to be ulted away from is now Sponge kind of in an awkward spot. And at the end of the day, I mean, that's going to be a route. Now Scout โอ้เลแฮนมาจังหวะดีมากเลยว่ะ in a bunch of trouble, has to flash at the very end. โอ้เลแฮนจังหวะดีมากเลยอ่ะ Finishes the job as Lehen's once โอ้เลแฮน more. He's not going to get it, but at least he gets the flash out of Zeka. Yeah, and now Delight จังหวะดี here is จัด like trying to catch this wave. The camp's getting taken by Sponge, the Raptor camp there. ยังไม่ได้ใช้ฮิวด้วย And Zeka's staying? I mean, Sponge doesn't have Zeka flash, ต้องอยู่ so กับเว I ฟ guess he's fine. Fine is difficult to define. They're trying to kill him. The heal came through, and the charm is not going to land, so. ไม่ได้ออกตัดฮิวอะคิงเงิน tightrope walking แปล from กมาก Zeka นะ there, but ปกติต้องมีตัดฮิวอะเนาะ at the end of the day, แต่เลนคงแย่เทรดไม่ค่อยดีอะไรอย่างงี้ป่ะก็เลยแบบไม่ซื้อแม่งละ Lehen's down flash is pretty painful though. ไม่ That's นะ one of his best จะรีบ ways ลัช to เอาอีคลิปอะ step his engages. So before he has rocket belt, it's going to be painful that did not ใช่ secure the kill. We'll go back to this scrap. Initially, it looks like Scouts made a huge overstep here, especially because Kanavi has 6 and Wukong does not, right? His jungler actually cannot impact this play. He's very close to 6. If Sponge has 6 here, this is a fantastic setup and a bait. Kanavi 6 around too long. Lehen's actually is the MVP of this one, forces him to flash. Sponge goes in and takes the kill. And then Lehen's flashes here, but a little bit of a miscalculation on the damage. Still, enough to get the Ahri flash at the end of the day. Yeah. Saw his auto was like just about to charge up, but for Zeka's sake, he was able to flash away. So pretty good response from Zeka, but now he's down his flash. Not going to matter as much as Ahri, but still got to play safe, especially because Sponge is now level 6. And the Akali all of a sudden has an assist under her belt. No first item, though. I think Akali before first item is kind of just like, you know, I can take trades against you, but the chances of me actually killing you are basically zero unless you mess up. You need help, generally. I mean, Daystar's had some fancy moments, but that's my boy. I don't know how much I really want to watch this top lane right now, but the observers are into it. You know, who am I to stop them? There's going to be King and trading aggressively. The lane is basically dead even. We've watched this matchup a ton. Rek'Sai was not considered a counter, but neutralizer in this matchup for a while. Kanavi's going to look to take this first dragon. We do have a sneaky Lehen's, although it's pretty transparent that that's him, coming over here, but it's too slow. Guma has flash and ult, so there's nowhere they can go with this to try to catch or punish. Like everyone relevant in this fight has flash. Kanavi doesn't, but he wasn't going to be the target. Scout looking for a potential angle. Yeah, just traded damage. ถ้าเขาเหมือนฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ saw him run across เทียบ mid กับ to try to แรกๆ get อะ to เนาะ the เหมือนแบบ dragon, กลับ and มา now จาก he's จีน running ก็ back across mid มาเจอ to แบบ get to the ตึง Scuttle ๆเกาหลี Crab. ตลอด So แรกๆก็ it's ดู not แบบ gonna จืดๆแต่ตอนนี้รู้สึกว่าตึงมาก Grubs' pocket. Not yet, at least. No. So that's a bit delayed. แต่ว่ามันเป็นลูลูอะดิ Teleport coming through from คือเลือก Scout. อากาลิมาเจอลูลูมัน Nothing to fight for right now. มันแย่อย่างหนึ่งคือลูลูมัน ถ้ามันได้ Kanavi อี could have tried to ใส่ ult in here or something. มันเห็น Yeah, มันเห็น because ในหมอกเว้ย Defensive ult. Yeah, it's gonna get the feather แล้ว storm and Guma's flash ล่าสุด for นี้ that. จำไม่ได้ว่าทีมไหน ก็เล่นอากาลีแล้วเจอลูลูนี่แหละ แม่งกดทีเดียวแพ้เลย Engage cone. He's ready to party. And Taylor had no idea. มาแล้วผม He's เซกา just จัดการให้ผม land เล่น after the โคตรดี polymorph. เซกา But guess what? They might win on ก็ both แจม sides of the map as we have the public execution to come down. คือบอก And ยอมก็ได้วะ that's a โดน kill on the ขนาด King นี้ as well. Disaster here for Nongshim. And all of a sudden, จำได้แล้วโชวี่เจอกับฮาวาไลเนี่ยแหละ เล่นอากาลีเข้าไป แล้วเจอท่าอีของลูลูตายคาหมอก I gotta ult here to keep Taeyun healthy. Taeyun also drops his ult, doesn't have it anymore. Has flash and barrier, but he's like, I guess we'll live to fight another day. And I guess it wasn't communicated to him that Zeka was roaming down. Like, I can't otherwise understand why you would think it was okay to back there if you don't know, because Ahri can, you know, get over walls and blast cone in. Then here, maybe he wasn't aware that that was happening bottom side without Kanavi. ก็ทำเหมือนเกม 2 ก็คือเน้นซุดก่อน เกม 1 was caught because Kanavi was not bottom lane. Hard to know. เอาเกม 1
I think a bit of a flop here in this early game for Nongshim that's going to cost them big. Yeah, and it's really เพราะ great กู to มา see ชี้แบบ Guma มีฟอร์จูน and มันรวย Delight เกิ really น putting on the pressure here. You know, a lot of times แล้วตานี้ค they'll just ล้ายๆกัน sit ด้วยนะ back. You know, they can กูมาชี้มีเอ trade เซน and ละ get leads in lane, of course, but like ตั looking ว for กาลีนี่ kills, being aggressive, trying to like โดน get ลู some แน่เลย others ว่ะ out of ความ them, รู้สึก really push the envelope as much as possible, especially on Xayah Lulu. I mean, that's not it's no Jin Bard, but still able to คือมัน really ไม่ต้องใช้ pound the E lane กับ so ADC far. อะ This is ใช้ E definitely แบบ a big จัด departure การ from how Hanwha Life Esports have been playing the last few ส่อง matches with just the, you know, Xinjiao Jarvan every game, but น็อกเทิร์นเอาไง it's working really well. Kanavi ไล่ gonna get ไล่ collapsed ไล่ on here. Gets ดู rooted. ล็อกขาโดน Gets rooted as well, and there's the เฮ้ย cyclone into กลายเป็นเรื่องเป็นราวว่ะ เฮ้ย all of them, and now Guma has to go to the Featherstorm. เฮ้ย He แท still ยุน wants to fight, หวด but even with the wild growth and a เป็นเรื่องเลยมึง เคนาวีไอ้เฮียแล้ว โอ้โหเฮียแล้วมึง cleans up house. So now we got a TP behind. In ถูกต้องมาว่ะ มันมาเหมือนกันตรงนี้ คิงเงินมาว่ะเซกาได้ไปแล้วหนึ่ง ถ้าได้อีกตัว ไม่ได้ว่ะไม่ได้สแต็กว่ะแต่สปอนน่าจะตาย เคนวีเกือบพาเรื่องเป็นเรื่องอะเนี่ยแต่ว่าก็เป็นเรื่องอยู่นะเพราะว่าได้คิวไป3แล้วเนาะเขาไม่ได้มาตามว่ะ Initially in this fight, it looks like Kanavi's made a big error, and you're like, okay, this is a disaster, right? ไม่ได้แฟดไม่ได้ Cyclone. อะไรอย่างนั้นนะก็โดนเต็มๆเคนวีทุกอย่างมือ And ชี้มัน Guma's เนื้อ able to escape it, so Guma plays this really well, has the wild growth, but still gets flashed on. But now Spun is super deep. Zeka shows up, and now you're trapped in this scrappy fight with an Ahri แล้ว that's ซุ going ด to ที get พี resets. ไง And Taeyun does not have summoners. ถ้าซุดไม่ทีพีช็อตเนี้ย There's a great charm ชิวเลย from Zeka. If that ที misses, พี I แล้วมัน think เป็น there's หวาด definitely แฟง a ด้วย little bit of wiggle room at least here for Nongshim. And Sponge just has to do what he can here to hopefully take Zeka out, but he just does not have the damage. And all the while, the Akali didn't show up. So, you know, if Akali's coming down that whole time with full health in that scrap, then totally different story. But Scout did not opt in. Yeah, and that's, you know, that can feel pretty frustrating, rather, because Zeka, you know, he's got Ignite. He does not have TP. He just simply walked on down and was there ahead of time. And Scout, of course, didn't have his TP, มีคา but เคนละ he definitely could have showed up a little bit late. But again, if you don't make แต่ the จน move กว่ากูมาชี้ initially, เยอะอยู่ you're not going to โอ้ make it later. A Scout maybe เฮ้ย looking for this as the Q lands, but he's not able to finish เฮ้ on ย Zeka. คิวไม่ได้ Sponge should be แต่มาแล้วสปอต Yeah. As, yeah, โอ้โห that'll be the เรื่อง end ที่ of ชามโดน that. นี่มัน Sponge picks up a lot มี of เรื่อง gold. And Zeka has been roaming so much. Look at กูหอก Scout's รวย farm อะแต่ว่า lead. This is kind of เจอ similar ปวกอะตรงนี้ to what happened last game where he was given a ปว ton ก of สุด time alone in sides. And maybe this is kind of how Nongshim been playing. Because remember, we talked about this earlier on this week in the Bro series where we were like, Scout's just AFK farming, but it seems to be something they've been working on here. And he's ข้าง picked บ up น a นี้ lot of money ป้อมเอา because ระ of เบิด it. เลยเหรอ And so ระเบิด this ว่ะ time when he เฮ้ย looks at the ปั้นว่ะ aggression, he has the ปั้น back ส foot เกาวะเนี่ย getting the 2 ดัก kill, ซิล and แล้วด้วย likely ปล่อยมังกรนะป้อมบนว่ะเอาเงินให้สเกาวครับผม on the top side. So they get first brick as well. It's covered by the portraits. I didn't see the ปัญหาคือลูลูเนี่ย notification. แหละถ้า This is all started off here by Scout pushing forward คิว on แรกไม่โดน Zeka, doing นั้ a น ton จ of บไปแล้ว damage. Zeka gets the charm, but now ขนาด he คิว has แร the กไม่โดนเลยเนี่ย flash, and it's a great คือ flash, but Kanavi's nowhere nearby, right? He อาริจะ cannot ตาย paranoia and he cannot bail him out. Turret's ramping, but Sponge plays this clean. Yeah, first it was going to be pretty disappointing if he, you know, didn't get the kill and just traded flashes and he's super low himself. But the fact that Sponge gets up there and picks up a lot of gold, I mean, this is again another game where Sponge is just giga-fed. I mean, he is not playing Poppy now either. You know, he's ไม่มี actually ไม่มี got แต่ some คิว real threat เทรด on a pick like เหนื่อยไงไม่รู้ Wukong. Yeah, he's went Especially when there Triforce. are 4 threats on the side of Nongshim. Now he's got his เพราะ Summon มันรีเจ Sky. นเป็น Like เปอร์เซ็นต์ he's เลือดไงมันก็แบบซื้อเลือด really สแต็ก quite ready to แล้วสเต็ก brawl มันได้ตัว with the ไท enemy ทานิกด้วย team. เนี่ยมันปวกกิน Zayas บ้านไป trying to เรื่อย push this turret down. Actually, nearly ซื้อ does ฮอ it. เบเกอร์ยังได้เลย Boy, ชิ้น but 2 it's practically dead. อุ้ยสุดแม่งแบบน่ารำคาญทุกเกมเลยอ่ะ In fact, he does get it with the last bit of those minions. The real scary part about this situation for Hanwha Life to me is they're 500 gold ahead now. They have a 2 Drake lead. But how do they keep Guma alive, and can they kill Taeyun, right? Like, this is what we talked about in the draft. Taeyun is, even with just a Kraken Slayer, big, scrappy skirmish fighter on this Yunara as here comes the engage. And he's going to find the Lulu here. And Oh. look, over the wall, they all ตอน go เดินไอ้ down กดตีตัวเอง as they had so many angles to collapse on a Hamalife Esports. There's no TP from Zayas, obviously. He's อาจจะ in the bottom ช่วยไม่ได้ lane. แล้วจริงๆ Cannot อะไรอย่าง join งี้ the ป่ะ fight.
And Zeka just wasn't able to get there either. He doesn't have TP. He didn't even take the summoner. And they're still kind of hanging out in the area. And it's Delight who's the victim. กูมาเงินไม่ได้นำเยอะด้วยแปลกๆแล้วว่ะฮาวาไลท์ And this Akali doesn't have any kills, but it's 700 gold up. And Taeyun is ready to fight. You know, this is suddenly becoming quite a scary game for Hanwha Life Esports. Yeah. I mean, especially because, like, Zeus playing tank Rek'Sai, even though he's very far ahead, it doesn't really matter all too much. You can see the big wraparound here as the engage clone once again. ไม่ไหวแล้วไปดีกว่า Delight has to wild growth himself to try to stay safe, but he does Kanavi dirty that way. I don't think he would have saved Kanavi, but my point is, fight was split. They weren't really in a position to actually hold that Herald aggro. And Zeka, the fact that he took the Ignite, you know, gave him a lot of power in lane, but he lost a ton of farm. He's 60 CS down now. And now it's hard for him to side lane because every time he does, he might just get outpaced on the map by King and Scout. Yeah. Because he's not a top laner. He doesn't get teleport for free. And this is also really going to cost them because Kanavi can rotate, but he cannot. That's mid-tier 1 already. 17 minutes to get it off the Rift Heralds. And that's, you know, Scout not joining the bottom lane fight, able to do a punch to the mid-tier 1 that allows that to happen. So already a nice amount of map control as we got a public execution here onto Zeus. Kingen just going to try to run him down, and Zeus might feel like, okay, I might be safe, but when Sponge shows up, that's going to be ดักสวยมากเลยว่ะสปอนเฮ้ยไอเชี่ยแปลกๆแล้วฮาวาไลท์ He was ready to if he needed to, but he does not have to. So he actually gets to keep his ult for this upcoming team fight. Well, any upcoming team fight. เหมือนห่วงเพจเกินไปเมื่อกี้สุด The objectives aren't spawning for a little while here, but my แต่คิงเงินแบบ read is that อันตีเปิดเลย now the silent pressure is kind of unanswerable, right? If Zeus doesn't TP ไม่ต้องดิ plates, maybe even the whole thing, but if he does TP, he commits to being down TP while his other mid laner doesn't have ถ้าอีกป้อมหนึ่ง TP ไม่ไหว at all. นะ This is a great macro call from เฮ้ย Notion. วูคอง Yeah, he doesn't even get here in time. อินฟินิตี้กับ And so they get the turret. โอ้วูคองแม่งอยู่ทุกป้อมระเบิดทุกเขตเลย For Zeka, his cross map just isn't backed up by any jungle attention or anything else, so they send Kanavi topside, but he cannot save the turret. The good news is, like you said, didn't use TP, couldn't use TP. That's what you said. แล้ววูคองมันออกไอ้นี่เพิ่งออกแบบเคเบิลออกเป็นแบบ GA เลยอะ Also, we're at Chemtech Soul. The Notion have no dragons. There's a little bit of ability for Hanwha Life Esports to say, I'm not interested if the fight doesn't look good. That's what those two dragons, the double dragon, does afford them. Yeah. I just wonder what this game looks like as we go later and later. แต่ว่าเงินนำแค่ You know, like the Wukong, the Ambessa, even the Akali gonna be like relatively tanky. So even if you're going all in with Ahri and Nocturne, I don't know if that's enough damage by themselves. Like obviously Guma's playing the Xayah, but ถ้าเกมนี้จะแบบฮาวาไลท์จะชนะต้องมาจากเซกาเลยเซกาต้องแบบจัดการให้ Everybody else is a carry essentially. I think it's gonna be very difficult for HLE. หรือไม่ก็ต้องเป็นแบบสเกลพลาดอะไรอย่างงี้ว้าวซูสวยมากเฮ้ยมาแล้วสเกลมาสเกลมาสเกลชามโดนไหมเห็นนั่นยังไงกูบอกแล้วว่าลูเคาน์เตอร์ไอ้เหี้ยเดลไลมันเตรียมมาอยู่แล้วลูแม่งโดนกด E รออ่ะคือไม่ว่ามึงจะอยู่ไหนกด E รอเลยในหมอกก็คือคาหมอกคุณผู้ชมเมื่อกี้จัดการแบบโชวี่มาแล้วจะนับภาษาอะไรกับสเกล And the attempt from Scout was so late that even though the health bars were low, just gets CC'd. A little bit unfortunate for him because I think he might have been able to get more. We're gonna have a fight here for Dragon still. ยังไงปะฟาดได้ว่ะคิงเงินแย่งโอ้โห Kanavi wasn't there, so it's a smiteless Dragon attempt. 4 วิ just อ่ะ goes completely มัน awry. ยากมาก Look at Zayas here on this flank. Doesn't even need the blast. เดี๋ยวดูช็อตสเกลนะพุ่งเข้ามาเดลไลแม่งกด E รอเลย And frankly, his positioning was pretty suspect in general because Delight was also there, like Guma was there. If there's anybody anywhere near him over the wall, สเกลดีนะ he's gonna have a problem. ปึ้มมีมาร์กอยู่เลยอ่ะ Charm straight into it.
Oh, they're just doing Baron. Yeah, and I think this พูด is แย่ตายคาหมอก warranted, as in live. เอ้า And Best เสีย is บอลลอน dead. อ๋อเพราะว่าคิงเงินตายเพราะว่าไปแย่ง Let's take the objective, I guess. And there's just no answer in live, as we saw the steal happen there. On Life Esports end up with a massive opportunity now to push this lead back into their favor. Like, in terms of gold right now, it's dead even. I like their position because I expect, as I think we all do, this composition will be able to get a little bit of Baron value. But it's not the strongest. You know, 1-3-1 has a teleportless Ahri. And Zeus has already used his teleport, so Nongshim have a lot of cards here they can play with. Got to be Taeyun though, as Scout. This is some long-range engage from Zeus. Has this tank Rek'Sai really getting some value. Like, Rek'Sai, he seems like on his player cam, he never wants to play it, but he's fooling me with that, or trying to fool me with that, because I'm watching him play it, and he's having a lot of fun. And I don't think this is really an overextension here for the side of Life Esports. Sponge has flash and ult, but there's no great target as IE is picked up here for Guma. Some of this Baron timer getting whittled away at by this defensive play here from Nongshim. But going back to Taeyun, like, he's on 2 items. If he can get to 3, he's a whole item down right now, but if he can get to 3, it's going to do a lot of consistent damage. They have a lot of tools. But, you know, the bigger problem is Guma. If he's บอลลอนตอนไหนก็ตอนที่คิงเงินตายตอนแย่งมังกรโซพอยต์ I mean, Guma's whole item ahead, and no one can ก็ kill เดินไปเอา him. บอลลอนเล No ย one can match him in damage. Yeah. Especially like right now. It just feels like HLE have a lot of power. I like that they're just third item. Not to interrupt, but like Taeyun is just sitting over here in the bottom lane trying to get money. He's like, I need money. Just buy time. I'm getting money. I'm gonna get the whole turret. Give me any money I can get because he needs it so desperately right now, and he's gonna get a bunch of plate gold right now. Yeah, HLE trying to take down 2 lanes at the same time to try to get value for essentially the split pushing Unara. So another charm's going to land there on the scout, and there's the Shuriken trying to go in on the Zeka. ขนาดอีโดนแล้วนะ The assassination he flashes the fat เป็นไร wall. แม่งน่ารำคาญว่ะ Now หุ้ย we got Kanavi going super deep. เคนาวีกับซุด As well. Reminding us of another ปัน game. As now Guma's over the wall. And nobody's really able to แล้วยูนาร่าตีป้อมอยู่ Holy shit Taeyun is still not here, by the way. Yeah, if they could somehow defend this inhibitor, I feel like it could kind of be okay. I mean, it's not great, ยูนาร่า but ได้ it's เงินเยอะ the ว่ะ best they could have hoped for in this really horrible situation. They get the inhibitor turret, and Zeus so close to this, and they actually defend. ป๊อปไอ้รถ Aggro resets. Okay. อ๋อไม่ได้ยินทีว่า Taeyun they just picked up. He picks up a BF sword. Now he's not 4 สู้ 5 ได้ตรงนี้ He's farmed up a storm. As that was ดู crazy. สเกลมันมีมาร์กอยู่ตลอดเวลาเลยอะ And then here's Zeus and Kanavi go a little bit too deep. Like that Ambessa is got a lot of dashes, and then the ult ทั้ง comes น็อก through เทิล from ทั้ง ends. You could argue with this re-engage here and the knockup, the wild growth knockup, that Life Esports could have maybe tried to push this advantage further with all the tools that were used, but they played แต่ว่าช็อตเมื่อ safer. กี้ยูนาร่า But as a result, both ได้เงิน inhibitors มาเยอะอยู่แต่ว่า survive. ก็ I ยัง still think ตามอยู่ Hanwha are in an 2,100 amazing position in this game. The ultimate for Kanavi is on such a low cooldown; it comes back super fast here. โซพอยต์ต้องเอาให้ They ได้ also have the 2 Drake lead. They could go for this Chemtech soul point. But Taeyun is getting bigger, and if you're a Nongshim fan, you just have to pray that that is สเกล going to ต้อง be รีบ enough. มี And also that Scout will hit amazing shurikens and เพราะว่าโดนแน่นอนยังไงเดลไลท์ก็กด Yeah. ใส่แน่นอนท่าอีอะ Still do think eventually Nongshim definitely do have a lot of power, but this is really where HLE are very strong. They're trying to push the envelope here as เคนวี they go. แต่ว่าน่าจะได้ว่าช็อตนี้ไฟต์สวยมาก Just press all their buttons. ชนะเลยปะเนี่ยชนะเลย And they totally wipe Nongshim. สเกลแบบ what posturing so aggressively for just the โดนปิดไฟ Chemtech แล้วมาไม่ได้ And they're ที gonna พี pay ไม่ได้ the price for that one. Price may be the Nexus. This inhibitor is naked. There's 2 waves of minions here. One of them a cannon โอ้ wave. จบเลย This inhibitor is already very wounded GG from the แม่งก็ previous 2 ยีอะ push. Scout alone. กับ I mean, โซ he has พอยต์ได้หมด flash. ทุกอย่าง He's got a rocket belt and a dream of defending this. We'll see what he can get done here. 15 seconds on Taeyun. Sponge will โดน not มัน have ult โดน on แบบ respawn. พาวไลท์แพ็คแบบแพ็ค Playing this a เล่น little ก่อน timid, get the second inhibitor and then back away. Perhaps learning from their previous overextension. Feels like a good call. Didn't have enough of a wave. So this play here, I mean, it's แล้วเขาก็หา on the angle. There's a หา ton of แบบ damage. จัง And หวะ then the follow-up ที here พี from มาสู้ไม่ Kanavi ได้ is ด้วย unreal. At the wild growth.
And Taeyun, he has to live for Nongshim to win fights, and he keeps dying first. They are making it work. They're answering the question we had. And he's so far behind as well. On Life Esports will get Soul Point here. 4 minutes plus on 2 sets of inhibitors. 1 minute until Baron. You know, Honda Life Esports have all of the very easy and basic steps. If, you know, it's macro ทุกอย่าง ABC มัน 1 ปลู 2 3 ทาง for ให้ them สเกลแบ to กตาเนี้ยแต่แม่งมาเจอเดย์ไลท์ลู deny camps, reset, get items, take จบเลย Baron, use Baron plus super minions to close โดน out ทั้ง the game. And or at ซีซีแล้วเผย least ตำ get แหน่ง the third inhibitor, and that, I mean, จริง from ๆ that หมอก point มันไม่ on, ควรจะเห็น have ป่ะ full map control ลู for ลูท่า Soul อีอะ and a potential elder fight if it comes to it, which is looking less and less likely. มันสกิลหากินอากาลิเลยนะเว้ย Gotta check, but it's still very early. We got 20 seconds until the Baron even spawns. But Lehen's trying to do his best to just get in there alongside a sponge. Yeah, this TP is แล้วสุดทีพีสวย going ด้วย pretty deep both ways. ช็อต Now ที่ they're แบ trying บ to find Zeka. ลงชิมได้ไป3แล้ว And I mean, this is Ari, but a lot of okay, he's just gonna go straight to the อยู่ด้วยกันละ team. Got the paranoia ได้ out. พารานอยกับอันติ อารีถ้าเกิดรอดมาได้นี่สวยนะแต่ว่ามันไม่ให้รอดเลยดิสเกลจะเข้าเดย์ไลท์แบบเดินถอยเข้ามาในพุ่มปัก So many clones คอนโทรล whoop ปัก on here. โอ้โหที่อะไรไล่สเกลเล่นไม่ได้อ่ะ มาดิอากาลิเก่งนะเหรอมาดิเข้ามาดิแล้วบ้านระเบิดแล้วงี้กลับบ้านไปแล้วเอเมซ่าโผล่นี่สู้แน่นอนเอเมซ่ามีทีพีแต่ว่ามันยังไงอะทีพียังไงดีอะ There's a real angle for them to มัน win ต้อง this พยายาม fight, get Baron and get back to this game. King has to clear this top wave as ต้อง fast เคลียร์ as ต้องเคลียร์ possible. ปักหวานหรือหวานสุดท้ายหวานมีอีกอันปักเผื่อเลยปักเผื่อเยอะมากพับวับมาแล้วเปิดแล้วเลแฮนตายก่อนแน่นอนเลแฮนเคนวีตายแต่ว่ามันไม่ไหวปะสเกลจัดการอยู่สเกลเซกาเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเลแฮนไม่ตายด้วย To clean ace, it looks like. Yes, it is. If Zeus dies, เทยุน which มีอะไรปะ burning down. เทยุนบอก Taeyun กูอยาก really มี wants it, but again, I think just take the เดินกลับมาทำไมวะเมื่อกี้ clear the waves because you got a lot of work to do. แต่ว่าบ้านจะระเบิดต้องรีบเอาบาลอน Of many, มองไม่ทันว่ะมองเลแฮนปุ๊บผ่านไปทีสเกลเข้าไปลำแล้วไม่โดนขัดแล้วรอบนี้ The spike. like this is ดูอีกรอบส this เกลโดน fight สุด here ไล่ for Nongshim, the way they set this up, how สเกล patient หนี they ออกมา play, the fact they put แล้ว it แฟ in ด the เปิด top เลย lane, ตรงนี้ speed of play now. เดนไลท์พยายามแล้วแต่ว่าไม่ทันสเกลหลบในหมอกทันเหมือนอีสใส่ให้กูมายูชิบ้างเลยไม่มีเว้ยพอไม่เห็นสเกลได้เล่นปุ๊บ จัดให้ Get the secondary knock up there. Scout does so much burst damage if you are locked down. And it's fairly simple to clean up from there. Now, a minute and a half, approximately a piece, but average between these two inhibitors going down. Those will respawn, but they have the Baron buff to make sure that there's really no คือ opportunity ตอนนี้ for เหมือนเป็น backdoor or anything การ like ต่อ that. สู้ระหว่าง There's เดย์ไลท์กับ diligence ส right เก now. ล You อะ can see คือถ้าเกิดเดย์ไลท์ได้ partially ซี to ซี make ใส่ sure ส there's เกล no, ก็ you จ know, ริงๆ TP อ่ะ angle ถ้า or เล anything แฮน like that มี at the base, but มิคาเอล Zeus' คือ TP น่าจะ is จบ big เลยปะ enough for มัน really ล้าง long ได้ time ใช่ปะ here. มิคาเอลอ่ะ And มัน Nongshim เค้น are ได้ปะ probably going to have to use this ไอ้ Baron รีเวลลิ่ง to เนี่ย get มัน Prio เค้น to ได้ไหม look for setting up traps to get the next Baron if they're going to win this game. Like if Nongshim win this game, we are not close to the ending. Yeah. But if they lose even one team fight handily, ไม่ On Life ล้าง Esports ไม่ได้ just เหรอ go straight down mid and end it themselves. So they have to play งง aggressively through this มัน Baron, มั but น also บอกว่า not เป็น too ดีบัฟอะ aggressively. Yeah, it's a good point because you know you get ถ้า Baron, ดีบัฟ but เคนน่าจะ Taeyun is like up in the lane and just dies. Like อ๋อล้างไม่ได้ cares ไม่ถู what กนำเป็น buffs ซี you ซี have really unless it's Elder and you have a lot of you know other options here. Zeus a little bit deep. Zeka baiting. Yeah, nice little charm. But we're already getting to that point where you know Scout even a little bit tanky, Sponge a little bit tanky. They're trying to Kenavi get on top of โดน here as there is the root. แต่ว่าเลแฮน Everything's เปิด gonna แต่มัน miss ได้ here แค่ครึ่ง from หลอด Zeka. They get the paranoia. เฮ้ย Now the กูไม่ turn ชิ to Kubo. เฮ้ย As the wild growth is เก้า huge and he ตายห่าแล้วสเกล Kubo ไม่น่ารอดแน่นอน everything. โอ้ my god จีจีเชียเดย์ไลท์ไม่บอกแล้วเป็นการต่อสู้ระหว่างอากาลิกับลูลู And Kingen can't get it done all by his lonesome. As maybe he survives, but no, it's not going to happen. He sticks in there. It's an ace for the side of HLE, a clean one this time for them. So close to the potential comeback. You could almost taste the Shinramen from here, Valdez, but it is not going to be the case here in your first game 3 of the season. Crazy. Lehens drops everything into the spell shielding Nocturne.
And the fight ensues in such a poor way. The wild growth denial of Scout's follow-up was such a game changer there. And even though Guma had some struggles in the late game, his back was had by Delight in that final moment. And I think Nongshim cannot be too upset with how this series went. They pushed Hanwha Life Esports where no team has very recently pushed them at all with a recent 2-0 streak. They're pushed to 3. They ultimately take the win and the momentum back in their favor before that pivotal match against KT next week. Yeah, I feel like Nongshim definitely doing a good job of showing some of the weaknesses of HLE, proving that it is possible to, you know, even with some of the drafts that HLE had, even in that game 2, you know, it felt like they had a lot of good options, but they were not able to play their game. And so HLE showing some mortality. ไอ้สปอนมึงควรออกอันนี้ก่อนเลยรองเท้าเมิร์กเทดแม่งรองเท้านันยางจนเกือบจบเกมป่ะ ฟิว That's what Guma says. Definitely not the easiest game. มันคือเจออาลีเจอลูลูด้วยคนเป็นเมิร์กเทดไว้ Is that Thresh? Yeah. What did Delight mean by that? Yeah, I don't think that was Lulu. Yeah. Maybe Nautilus, because his Nautilus game was really good. That was probably it. He was my POM เอางี้นะ and I think he will probably be the one we are interviewing. อย่าเลือกอากาลิมาเจอลูลูของเดย์ไลท์จริงๆอย่าเลือกอากาลิมาเจอลูลูของเดย์ไลท์ ever never ever thank you that's it of the day